characteristics because I think that we've seen so many good things about BBL that this for me is out of tone. Like it doesn't. This is like something Foot would have done, you know? Okay, so you're a no on triple initiator. How do you feel about it, Mike? I mean, it's a no. Okay, but again, it comes down to something. We've seen teams historically toy with it, but certainly not to this extent. The execution just wasn't there. It wasn't there, so we're looking for both of these teams to maybe reinvent themselves a little bit heading into today's match, as there is a lot on the line. Koi being down currently 0-2 as they're taking to the stage. We hope to see some different looks from them, and also looking, of course, at BBL there. We hope they make some changes. What are your expectations from either of those teams for today? I'm very excited to see where this map veto is going to go because we've seen Koi obviously having some references for some maps, but the results have not been good. If we think about how their matches have gone, we see the first map is an absolute blowout. You know, it's like a very, very defeat sense. Doesn't matter if it's their pick or not. It is the second one that they kind of like. Both of them in this 2 weeks have gone to that overtime. They have not been able to close any of them out. So a map win will be enough for me. And weirdly enough for me, for BBL, even though we're kind of, I don't want to say criticizing the Ascent comp, but you know, week 1 we saw the Ascent comp come out. Then we see obviously BBL week 2. What do we see this week? We see something else that's potentially something BBL kept as a pocket pick, so to say, or a trump card almost to pull out and show us something special once, or potentially special. Yeah, I mean, they've been cooking, we've been eating. แข่งของไทยเขา Was it รั่ว a เหรอ good meal? จบไปแล้ว I นี่ mean, จะเป็นแค่แท้ food เลยค was รับ had, Mike. Food was ทีเดียว had บันดี that ขอบ day. คุณครับ I am very excited to see where those two เรียน teams จุด are จบ taking การ us เรียนไปเป็นที่เรียบ map-wise. ร้อยแล้ววันนี้วันสุด Yeah, ท้ายแล้ว as I'm แชท saying, I think that it เหลือแค่รับปริญ depends ญา a แล้ว lot ว่า where ไง they want to go. For Koi, having less time, they have to be more specific. BBL, they repeat on that Lotus, and Movistar Koi is going to go back to that Haven. No surprise to me, BBL chooses a map that they've been not only successful in, but that Koi looked absolutely terrible against Foot. There is a lot that needs to be said about that Yes, Pearl sir. and the way that Foot Congrats, played it. So there's a lot of that footage that I think BBL are going to take into consideration. BBL Mike, you were mentioning the icebox. Yeah. And I think it's also the pick that everybody expected Movistar Koi for. I promised Pau I wouldn't mention certain things that we discussed about the Arsenal comp, ได้เลยครับ well, it was to counter. Okay, if we see it again, maybe I'll talk about it. But it was actually a Way to tease us. hard Thanks. counter. So I'm not sure if we will see it again this week. Sorry, was it too hard to what they thought Casey was going to run on Icebox? Yeah. In terms of a play style, I mean, there was also some other things they wanted to buy some time in you know, potentially slowing down the retakes and opening up some possibilities in the post one. But I don't think we actually got to see how they wanted to play it. I'm fine, but right now I feel a little We bit know they had a very slow start. อ้าวเป็นไรครับ That was more concerning than the comp itself in my eyes. I don't think really that was. ให้พี่เจจ้าสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับซุปเปอร์ลิงสวัสดีครับแล้วตอนนี้ได้2อีก4ปีคิดว่าอิมได้แบบโอ้ยไม่ต้อง4ปีคนเราปีเดียว2-3 เดือนขึ้นได้ We see Shados on camera. Is he going to go back on that chamber because he like struggle is a small word for what he had to deal with when he was on the defense. He literally could Hello post any value and they didn't even ในมาร์เก็ตมาเมื่อไหร่ครับพี่จูดน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับในมาร์เก็ต นะครับผม ended up with a map where they got 2 rifle wins and that was about it. I mean, obviously a team effort to lose like that. So น่าจะมาพรุ่งนี้นะแต่ว่าไม่ได้รอบนี้ไม่ได้เปิดนะแชทนะผมพรุ่งนี้ผม Yeah, we're gonna see him on that Sova this time around. He's going on the Wow. มีสัมภาษณ์ going to be going งาน on the Vice. No changes for the side. แล้วไม่น่าว่างว่ะ This is again one of the role mismatches I was talking about was actually Solcast, and again it's a tale as old as time, right? Not finding the consistency in some of the. ไม่ใช่สัมภาษณ์งานอย่างนั้นแต่ว่าหมายถึงว่าสัมภาษณ์เป็นแบบ to see podcast flex on the KO and maybe give แบบ Flyer ต่องานอะ some space to kind of stretch his legs a little bit could be a positive. I'm so ยังไม่คิดจะสมัครงาน interested because I feel like in Movistar คิดอยู่สมัคร Koi, ดี there ไหม is a แต่ point ก็ where you have to play the Vice. เราไม่อยาก I think ทำงาน that นะ this สิ is going to be Flyer's first time and I want to see How's how your he's presentation? developing It on that was agent. Seems so it was good. I hope should be an easy A, brother. I like this I'm here mix for and it, match. yeah. I did pretty and well I this hope time. that Shados So finds more comfort and we see with this double drone. I Yeah. want to see how they มาดีโอพี่เบนนะโห the timing is hard, they can get the most value out of all of the tools that they have because yes เรายังไม่รู้นะสิ devastating พี่ชาย defeat, but those are the ones that you learn the most from. พี่ไปหรอ True. Losing is learned.
learning, as the saying goes. No more uni, especially right? No in more. esports. Hopefully. Next stop, I mean, graduation, it's bro. now or never, right? Koi again. เอาแชร์ไม่ได้ขอบคุณท่าสตรีมครับขอบคุณครับไม้ขอบคุณครับผม Yeah. รู้สึกเสียงจัดเบาตอนนี้โอเคยังเดี๋ยวพี่จ้าพี่ครับยังโปรเดี๋ยวครับผมมาประมาณกี่โมงนะมา10 โมงเช้านะนี่กับรุ่นน้องขำกันในข้างสนามแทบหัวทิ่มเลยเหรอหัวที่ไหนได้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกยังไม่ชัวร์ The same thing that we were saying about Sokas, about Shados, does not apply to Sociable. He's been extremely successful with วันแรกในรอบเดือนนี้ครับเล่นปวดท้องไอ้หยาก็อย่าลืมเอาน้ำแบบถุงร้อนนะครับมาประคบด้วยนะแค่ว่าทีมนี้ใครชนะจะออกล่าไม่ออกล่าเราเด็กดีเราบอกแล้วเราเด็กดีเราไม่ออกล่าอะไรทั้งสิ้นเราเด็กดีแบบล็อกมง Thank you very much, Zoe. Yes, we're standing by to kick off this game. Losing is learning. กำลังจะมานอนพี่มาไม่นอนแล้วนี่ดูหน่อยมาวันนี้น่าดูนะวันนี้คู่นี้ On the server up against BBL, they came in hot, but there was a little bit of a stumble last week. Yeah, it seems to be the case quite often. นาวีใจเอ็กโอ้โหอันนี้คู่นี้เดือดคู่แรกนะวอร์มสนามว่ะแล้วก็ตรงนี้เชดอสฟลายาโซลแคทเจอเพื่อนเก่ายัมปี้โอ้โหอันนี้น่าดูเลยนาวีเนี่ย potential favorites even for this group, maybe slightly below foot and maybe Liquid now that they lost to them. On the other side, ไปก็หายปวดชั่วคราวแล้วเขาจะดูแลตัวเองด้วยดูหน้าว่าสัมโบโปรเฟกโหดเหรอเอาดีแต่ดูดีว่าโหดกว่ากูหรือเปล่าคำถามอะเดี๋ยวไปดูสเตย์อะไรสวัสดีครับนายมากี่โมงนะ10 โมงนะครับ10 โมงคัปเปิลดีครับ Hello my gay how you do how do you feel how good bro how are you bro come into today knowing that is the case. BBL will start on the attack side here on Pearl. We'll talk a little bit about the map pool as we get deeper into the game. ตั้งแต่พี่ไอติมแมกนัมเหรอเอาแมกนัมไม่ไหวจริงนะเฮียตัวหลุดเลยเฮียนะ Taking a bit of initiative แต่ช่วยได้ไปไข้หวัดเอาไปหาหมอยัง but they see nobody there and so it's back to the drawing board. They don't get their initial fight and they don't take deep space knowing that there'll be a vice wall covering BBL's back. Player does get sectioned off that wall, maybe not lasting quite as แต่ long ดู as คู่ไหมนะ before, 2 คู่เลยครับ it will be quickly back สอบเป็นไงมาจ้าชิลลองกรีดออกแล้วเนี่ยบางคนเพื่อนออกแล้วเดี๋ยวของจันจะไม่ออกเลยแม้มาเก็บสกินไหนน่าสนมันก็มีนะแต่ว่าดวงว่าเราจะได้หรือเปล่าครับน้องปั้นมาดิครับอุ้ยมึงใครเนี่ยไอ้เนี่ยโหดไอ้นี่กูรู้เลยโหดไอ้ลูเอ็นเนี่ย And the last man standing for BBL, he won't be standing for long by the looks of things. The defuse tapped and the shot dart in to finish him off. แค่ลืมพอยแทงนะแต่กินข้าวยังเรียบร้อย And a good start on this match. อยากได้300 เวทมนต์มันไม่เข้าป่ะ300 เวทมนต์เฮ้ยเสื้อมันเป็นปาวานเหรอกูเพิ่งสังเกตมันน่ารักมากเลยคัปเปอร์is okay boys EMEA bro I think it was mentioned on the desk again about the comfort within the agents. They attempted something that was กูรู้ว่าลูน่าฮอกกี้แมนอีซี่แมนโอเคแมนลูน่าฮอกกี้ bro Shados back on the initiator flyer filling that role a little bit more and Sokas เฮ้ยทำไมมันเหมือนอะไรอ่ะมันเหมือนโลโก้เพย์บอล back to like times where he was playing that KO or even a Sky at times and I think he can อ๋อมันคือปลาครับ I want to อ๋ see อ how โทษที this กู one นึกว่ามัน works เหมือน out for him ปลาวานเลย interestingly เดี๋ยวพี่จ้าผมพาน้องไปเข้าร้านที่คอมกราฟิกม.4 มาเหรอแล้วเป็นยังไงน้องชอบไหมใกล้อาของดี They're going for the buy. They've got Levin on a rifle, but their opponents have also invested. ไอ้นี่โหดดูเลยเหรอเอาเฮีย อ๋อโดน140ขอเกลือพวกนี้เชลไม่มีใครแทงสวนได้หรอ As you said, there's a decent amount of investment. There's a rifle on Levin, but one player down, and it being Astra as well, it makes it much more difficult. Yumpy tries to sneak his way through the water to grab himself a pick, but instead he goes down. Low HP on Shados is one thing, but they need picks, and that rifle still really missing the opportunity to get its teeth into this play, and it looks like they're going to revert back to guess towards a late A play. Spike is in the hands of Magnum though, so luckily I was going to say like yeah. คัปเปอร์ตะกี้โบส่วนให้20 บอลนี่กะรวยเผื่อชนะนะไม่รู้นะแบบได้หมดเลยนะ
They are now in a problematic territory, a position where they คนรวยนั่น invested. They took a bit of a ดีไอ้ risk. จัดดีพี่ไม้โอ้ Need โห to try and find something from this now. What I will mention is this A site. ถ้าเราวันไหนขอบถ้าเราวันจันทร์ครับวันจันทร์ Only Soulcast here, but I assume the only ครับ attempt จันทร์นะครับ coming out คิด from ว่าดีค him รับ will be to try and use those salvos. วันจันทร์ถ้าร้อนวันจันทร์เป็นปลาเล็กก็น่าจะวันจันทร์นะถ้าจะเอ้ยหรือวันอาทิตย์วะ Flash connecting as well. They might have crunched in. Luckily, they have it in Magnum, although he'll take a couple hits for his trouble. Gets the spike down. กูวันนี้เทอมนี้กูลงไปทั้งหมด Versus 5. 18 หน่วยกิจกูว่า A หมด 4 ตัว ชิวๆ but it was tough to connect anything so far. แม่ง Magnum's จ็อบโบจ็อบ flank up ดิฟจ็อบ hasn't quite. Oh, it has been spotted. In fact, Rubinho got around the สวัสดีพี่ corner ชาย in สวัส time. ดีครับ A ผม decent fight on the site. It's City given Rush Levin a Your Moss ส chance. วัสดีครับผม Again, though, a sliver เอที of เจอเลยหวังว่า HP and just that one shot needed. ไอ้เฮียกู Gotta ขาด commend Shados as well. As the second man to 0.05 take เอ้ย contact there on 0.03 such low เกียรตินิยม HP. อันดับหนึ่ง He กู was เราจะร้องไห้ 24 ว่ะแชท earlier fight with Yumpy. นินจูดิครับ Staying alive and coming out with a 3-piece that may just save the round for the squad. Now the question is, ถ้า A หมดเดี๋ยวให้หอมแก้มเลยเหรอเอาดี do they invest มัน again? ไม่ต้อง A หมดละเพราะใครแชมป์สเตจวัน EMEA ครับฟนาติกเทียร์ฟุตฟนาติกวะ Fnatic มีทรงจาน By the looks of it on the scoreboard at the moment, it is going to be a singular rifle invested into Sociable. Of course, นี่ลงไป if 7 he ไม่หวัง can't X สัก find ตัว the เลยเหรอ next, he can always invest นี่หวัง just อันนี้ into แบบ those เรียนก็อยากได้ A bullets นะ again, the headhunter. that could กินอะไรยังเรียบร้อย potentially ครับ do เปิด some กิน damage, ยัง but at the same time, it will be an น้ opportunity ำ 3,000 ซื้อรหัสหรือเติมเอง อันไหนดีกว่า พี่จะแนะนำว่าเติมเองยังไงก็ดีกว่าครับ คือมันอาจจะได้สกินน้อย แต่ว่าอย่างน้อยเราก็รับประกันว่ามันเป็นของเราเว้ย For the next Sociable ถ้าเราซื้อ with an ID มานะน้อง opportunity. 3,000 ใช่ไหม Let me tell you, he has had แล้วเราโดน his ดึงขึ้น rounds. อ่ะ Really? 3,000 คือหายเลยนะ Was that ace is still fresh เนี่ยจ in บ my จริงๆแล้ว mind. ใช่ปะ And จบแบบ will be จบแล้วรอบ probably นี้ for the rest of the year. It's bought him a lot of นอกจากว่ามหาลัยเรียกกลับไปแบบ smoke down ไป deep. ทำอะไร Is ต่อแต่ push ขอไม่ใช่ Rubinho เรียน back. ไอ้ He's เหี้ย gonna let ก็ them get คิดอยู่ really จะลอง close. ทักไปถาม With มหา so ลัย many ว่ามีแบบ pistols in play, ต่อ that's โทร exactly what you want. Yes, Magnum goes down. He's trying to watch that A ชุด push โหด up ที and ที่เหลือหลอนอันนี้ใช่ครับ they walk ฟุต into มัน him. He's โหดอยู่ gonna คน be เดียว classic. Definitely not the For man the to C expect is to win profit the for real fights, that's but crazy push on A, they decide to take Actually this to though the B site. And Rubinho C just more than about C plus sidestepped those shots in perfect time. He's got support. เฮ้ยเอาไม่ยิงอ่ะ Fly a stud here, outlaw in hand, and this is a problem. Everybody is vulnerable to just one shot of that rifle taking them down, but เฮ้ยจานช่วยด้วย managed to close the distance. They find out about the rifle, deal with it หลัง well. หลัง Okay. Not bad from BBL to start with. Yumpy making it a bit more โอ้ไอ้ costly, ยัม but พี่ in บอก the กูพยายาม end, แล้วนะ it still ไม่ falls มีใคร into ช่วยกูเลย Movistar Core's pocket. Yeah, they've made all of these rounds costly, but the problem is เห็นข่าวลือมาว่าฟนาติ basically กซู fight ไปมาเหรอ yourself ใครสักกัน twice in terms ว่า of ถ้า the ฟนาติกซู bonuses. นี้ So นะ I don't think ตั้งแต่ if you คัมแบ็ก said ใส่ to เดอร์เกอร์ Movistar, นะ okay, กู your แบบ economy will be decent and you'll have a 3-0 start. I think they would Ui, have taken หี้ยอะไร that นะ all day long. And now is where we almost need to มัน see เห็นภาพแบบ a ฟนาติกกับ response สมัยไอ้บ็อก11-3เนี่ย BBL, but again, แล้วมัน after ตื่น they ดึงอะไรเนี่ย attempted to คีย์บอร์ด force in เหรอ that second round, โทษนะคีย์บอร์ดไฟหลวม any วะ damage they could do in round เกรดผม number ออกแล้ว three ผมติดรอตัวหนึ่งมสครับพี่ติดรอวิชาลือ already กับติดหมด having that สิทธิรักษ์โอ้โห dimensional drift, the chance for aggression. You're seeing the หมดสิทธิ consistency รัก of ษ์ those salvos to garner him extra control. He's just going to hold on to it for now. เขาบอกว่าถ้าจะรักต่อไปก็รักได้นะเว้ยแต่เขาแค่ไม่รักกับโอ้โห Sent in by Yumpy. And this is the spot they pushed up in last round, so you're expecting that same aggression. ไม่กลับมาเราจะจุดว่าโหดแล้วกลับมาละ The smoke down just a moment มีสิทธิ์ ago. มีสิทธิ์กลับมาละอุ้ย Tempted. อุ้ย He didn't know if he เฮ้ยมึง knew ค that. มไหวโย It's รุ the drone coming back in the other direction. จะมาแบบ It's จัด very ปะ smart by Shados. พี่เห็นสกิน If you look ดี at ๆ the 5 ทีใหม่ยังครับ ของ Yeah, 2G didn't สวยมากเหรอ know he was there พี่ยังไม่เห็นเลย because มันเข้า the เกม drone ยัง was shot by his teammate prior, so ตอบ it's สาว set them จังก็ up ว่า nicely. The vice wall in position. เขาไม่รัก If they are ผม gonna เลย go through ไป it รัก together, เธอ they need กลับ to get ผม that ทำถูกไหม timing right. And Flyers already just waiting แต่ถ้า for it to รัก be ซับนี่รวยนะน้อง doesn't น้อง win ว่า the ไง battle. An important opener for Levin. วิชาได้มีเคซี่มากทั้งวิชาเสรีวิทยาไมโครไบโอโลจีโอ้โหแค่ชื่อวิชาก็ไม่ไหวแล้ววะ BBL have Don't- to dodge that Oh, Hunter's I've had one. Fury. It's coming in hot, and it's landing. Way. Sociable down, and Solkas with a massive punish. Now again, they have to pick ไหน up นี่ตัวโหด the เหรอไหนดูดิ pieces. The เหมือนไซ spike ตามะ down เลยอะ at least. Time, not necessarily on their ไม่ side. เหมือน There's still อว quite a ตาร bit มาก for กว่าดูดิ Movistar Koi to work with, and they're not in Last a hurry. Airbender Spotting Magnum โอ้ย on the top rope. Shados might have sealed the fate of another round. Great shock dart. ไม่ไหว The push around, not ที่ gonna หาเรา work ออกไป out เรียน for ประมงเหรอ Profit ไป this ทำ time. ไป A ทำ big นง round ทำนา from นี่ Shados. He's really coming alive at the start of this map, much to the chagrin of BBL. มันมาในคอลเลคชันแล้ว Their icebox might not look เด็ก like ไม่ the ขาย best chance to pull this บอย back, เขาฟนาติกคื especially อกำลัง not after the result ใช่ไหม against ว่าเขา KC. มันก็โอเค I think อะ they won มันดูการเข้ากันมากเลย 3 out of the first 4 rounds.
Remember the ที่ score ไปรักกับผมที่ไม่รวยก็ซวยเหรอ Yes. เราเชื่อว่าช่วงสงกรานต์คนไม่อยู่บ้านมันช่วงเวลาดีในการแบบ
รักษา Not the best after those first four. I think the biggest ตำรวจ thing ถ้า is just the ถ้า way they're ใคร playing. ตำรวจดูอยู่หรือ Shados พ่อตำรวจ currently จะไปฟ้องไอ้เหี้ย 7-0. We've always spoken about this guy that peak Shados is impossible to play against. And peak Shados นี่ is ยอด on มัน an ไปใจเย็นดิใจ initiative. เย็นดิเกม Like, เพิ่ง it's เริ่ม where he has found you go back to those Gambit days, which okay, มันเหมือน it's a ปาวาน lifetime ดูดิ ago at this stage. ไม่ But มันเหมือน he กบอะ picks up this role and has always looked incredibly comfortable. We ถ้า saw it ผล towards งาน the คน end จะ of ได้ the season จำ last เรา year ได้ where he was โลก on จะ the ได้รู้ว่าเราเป็นใคร Sentinel even putting up these sort of numbers. So you get him having a good day. BBL ไม่น่าไหว It's จริง a rough spot, and I think at the moment, at least for BBL, the way they're playing on these starts of rounds, they're getting caught by some of these trap plays. They're losing a lot of map control over on the A side because of how aggressive you can be with this Teho, and I want to see what their response is going to be now. You can see there, Pal and Yumpy having a bit of a back and forth about where this one's going to go. We said Movistar Koi, they've clearly learned a lot, Tom, and well, it's being put into work here on the server, but Shados having a 7-0 start definitely can't be understated. I mean, a lot of the time that initiator is going to have assists, but he's been finishing his dinner and then his teammates after. นะไม่นับทีมเฮียนะสกินวิธี BBL สวยสุดหรอ If you're looking for the recovery สำหรับ for พี่ this ยังไงก็คาร์ลอน organization, ด้วยน้อง this is very much at least ไม่นับ what ทีม you'd วิเฮีย expect ไม่ to อ see วย at เลยด้วย the ไม่ start. แบบ And โนหนึ่งอ่ะทีมที่โหดที่สุด without ด้วยอ่ะ having their watch party here, we had Uli, Sergio, พี่ก็ให้ and คาร์ลอน Pedro น้องคิดว่าไง going crazy over นี่ in ไม่ the อวย booth นะ for ไม่ them พูด the ความ other จริงอ่ะ day, and I bet they're doing the same at home right now. I think that's just a daily thing for Uli. Just He two comes things. in- Those three especially, He man, comes they're in at loud. 100% volume, and then somehow ups the ทองคู่ 200%. พิมโมเดียมทองได้ Levin BBL is เลยเหรอ gonna be taking the charge though. Immediate space ฝาก garnered. ฟ้อง A ตำรวจ passive ด้วย hold นะครับ from ว่าเจแจ๊อิน Koi เดีย this ปาก time. เตรียมว่าวางแผน It ไม่ seems มี like ไม่ they've มี had the เฮ้ย expectation instead. They're gonna try เอา and เว้ย set เอา the อะไรอ่ะ idea ทำอะไรอ่ะ Hunter's Fury, and it's an easy double pickup. A great start after the pause. And now it's a tough round to break back from. I also want to note as well that the way BBL have been playing in their post plants is super aggressive. They're not sitting back playing the time. They are wanting to get in their face of their opponents consistently, not allowing for any โปร form ไฟ of ล์มีแต่ set. คนชอบนกนังกัน Especially, you take a look at the wall that you have ชี here. นายอยากโชว์ There's เหรอ no need to อยาก even ออก commit ซี่ many มันเริ่ม players ข้าง to กว่าเดิม watching แล้ว your รู้สึก back when you อยาก have ดูเมกา that. พูด The จริงนะ possibility for Movistar Koi to come in behind is, well, without it ให้ being แบนได้ทีมนึงซัดยังเลยครับ incredibly low. Maybe Filu could be a คุณพี่ problem. แบนหลุดโลกไป Facing แล้ว him right off rip at the start of the round. Not so much. I think Movistar Koi as well, though. They lose two players. They see that A site fall. They know they don't have พี่ flank จัด and เจอ even ดู the วอโน illusion of เจอ a ทีม flank เก่าแม้ because เอ็ of นอา the ร์จี device อะ on the นะ other team. And so the call's made immediately to save. They avoid Ito going yung down to NRG lo. Profek. And also get a bit of a read on what he's doing, because it's pretty consistent now that they're going for these late round flanks, trying to come up behind, down through the water. It might be or at in war this NRG. case, realizing that the save was going on. And NRG they go หา down ล to ง the สัตว์ site, but I วัน think ไหนครับ Profek's วันไหน going to be กิ a นไม่ little แบ่งหรอ limited in how much he gets away with in that regard, Quality- because quality- it's got to be fresh เป็นเค้ก in Movistar Koi's mind. They've seen it a few times. เค้กอะไรก็ไม่ He รู้ว่าจะ gets อร่อย away มากเล with ย it a little bit later on. For now, 4-1. A punchy start in that previous round from BBL, but it relied on a Yoru BBL ยังแบบ and big a back Sova ultimate that they now don't have. So แล้วน้อง let's see what their solution is in a more grounded round. BBL ตัวนั้นตัว L นะ Once again, เค้กฉลองจบเราไม่รู้อะ same เดี๋ยวมันอ use ร่อย of มากเลย that Teho utility. To get them แต่ aggressive, จบแล้วไม่ได้ฉลองเลยฉลองมันต้องฉลองเลยดิวะ Instead, though, the challenge Timmy. has been elsewhere. It feels like control that they're happy to give up, but again, the Vice War is in position to make sure they can't go too aggressively. Grabinho, I think, has done incredibly well at slowing this squad 13-9. so far, but BBL now they come look back. to run towards that B side เค้ก once แข่ง again, ป่วย where only Flyer is แบน waiting เรา for เข้า the จิน that one จี though ส comes เตจ from สอง Drake. แล้วมาตบทันหลอนเรา Yeah, ดี that's a little bit of a risky play from Magnum. You expect maybe someone to be swinging with him, but the timing's slightly off. He ends up going down for free. Movistar Koi มึง contend ว่า that. วันอาทิตย์นี้ Certainly วันอาทิตย์ play เดี๋ยว that ทันเรา retake, จะไหว which กับ they เซ might ต้า have ไม่ been ใช่ forced into anyways. But at this point, they'll be keen to deploy การ exactly what JJaz you're ปาร์ตี้เหรอ highlighting, โอ้ Tom. โห In fact, my god Filu's away ahead of you, already going in with the dimensional Chill. drift and Soulcast, Wait. hoping that he can find himself a target. They've seen one up close. Levin won't Wait. be getting away with that. And of course, it's Shados to connect again. Yeah, เฮ้ย another คุ้น goal ๆแผนนี้ really คุ้น to go, ๆ almost แผนนี้ got โอ้ it. เฮ้ย But มัน the คอมทารอนดี Having to play that deep post plant, BBL did realize that this double ult combination was there in potential, but playing this deep with only 2 players remaining, that was a superb retake coming out of the side of Coin. And I'll be honest with you, so far, they แต่ have คอมเต looked โฮ like อ่ะ a พี่ much ทีมลอยมา better เลย squad just in terms of being very happy to play that retake, allowing BBL the space that they desire. All they're really hoping for is a single opener, and they play the numbers. This is not
a side of Movistar Koi I've seen so far พี่ this จ้าผมจำได้ tournament. ใบดาบูวินดีใจด้วยครับผม Oh, absolutely. And I mean, the big สตรีมทุกวัน conversation around this ที่ squad, มึงพูดไม่มีอยู่จริง especially like เมื่อวาน keeping เรา in ตั้งแต่ mind, เที่ยง they คืน said they ไม่ใช่ lose บอกว่า this รอ series แบบหลัง chances of อาทิตย์นี้ไง very low. เนี่ยวันนี้ตัวสุดท้ายเนี่ยวันนี้ไปจบมา The season isn't over yet. They need to make this. เนี่ยวันนี้ไปจบมาทอลลิ่งเหรอเนี่ยไปแบบพรีเซนต์สุดท้ายมา Yeah, the big แต่พรุ่งนี้ต้องออกงาน Movistar Koi, as I've been trying to say. เนี่ยก็หลังอาทิตย์นี้แล้วมันก็ยาวๆเลยเนี่ยสงกรานต์ก็ลุย หรือเปล่าสงกรานต์อะต้องดูปามาก่อน good season or at least a contentious one and they haven't gotten that so far. ไม่แน่นะไม่เอฟแน่โอ้ยไม่เอฟ 14-12 on each of their สาธุ second maps here in stage 1. เพิ่งหัดเรียกว่าโลเหรอขอคำแนะนำหน่อยครับ A phenomenal start with 5-1 เด็ดมาดีครับ and it's at 11-0 for Shados. โดนนะน่ะ His coach now puts pressure on Fly and the flash was ทำอะไรวะ perfect. Magnum doing well. Putting Fly Only in bottom the baby dust oil. and they move to the B side. Yeah, That's crazy. They popped the steel gun? No, I think they DD, held it, the maybe ambassador of realizing baby that oil, bro. They can clear that space with ด่าเรียกมาแต่บุ๋มไม่ไหวนะนี่ก็งง utilize นะ that ultimate. Flyer also lost his on the other side, and one thing I want to note: last time out when we watched Sociable, he was fantastic when it came to ไม่ that แล้วมึงไม่ attack อันติ side ดีนายว่าเชดอ operator. First time we've had that in play. I think for the defense now, okay, you got some extra credits, but the amount of time that's been bought by the Steel Garden seems like this one's done, but they are still challenging for this. Still pushing forward. BBL อะไรใส่เพื่อนหรอ to greet this party as they find themselves at 3v1 time well and truly ticking away and Shados swinging into heavy traffic giving พี่เคลียร์งานหมดแล้วใช่ไหม the ใช่ครับเซ็น three-piece, and I believe พี่หมด the แล้ว first death for Shados. It was. Finally we see that he is มา mortal 7 โมง and ไม่ that's ก็10 7 โมงเช้าอ่ะ rounds into the พี่จะ map. รับไม่ได้อ่ะ Yeah, he didn't accidentally walk into the server with God mode active, but yeah, there's something I always enjoyed with Social นี่ครับ is สอง the นี่ครับ calmness วันแมงนัม style. ดู He ทิ้งทีม plays the operator. We've seen พี่ him do รู้ป่ะ crazy แมงนัมหมาก aggressive เกม moves อะไร with ว่ามัน him มี on เกมนึงมันยิงไม่ได้ It's ยิงไม่ได้ almost เลย just held on that sort of rotation. ต้องบัฟหน่อย Frustrating. ให้เส้นทางรวยเหรอเธอบอกเราด้วยดิ That didn't sound great from the แล้ว side เคลียร์ of ใจผมได้ไหม Flyer. Obviously the มึง IGL มาต่อย for กับ the กูไหม squad. เซ็นมา I mean I'd probably feel the same though if I got hit by a nasty little flash ลีโอ from จะกลับมาเล่น Magnum ฟนา like ติก that. ไหมไม่น่านะตอนนี้นะไม่น่าเร็วๆเนี่ย See if this is some sort of Oh, timing man, point. Still a couple of ultimates online. หรือว่ามีแบบ could run the double อะไรที่จะทำให้รวย operator ได้ if he wanted to, although if he pops it this round, I'm gonna be incredibly worried. And Filu has brought out an op of his own, trying to get a little bit more aggressive around mid. That's all he was looking for, that opening pick. The second Movistar Koi have found that. That's normally แต่ been enough มือ for ร the อบนี้ผม round. รอเขาแข่งนะครับเติมรอซื้อปืน150แล้วแต่รอบนี้ผมว่าผมน่าจะทำไม่ได้นะรอบนี้เพราะว่าผมพรุ่งนี้ผมต้องออกงานเหรอแชท Even right now, they're giving up ถ้า streak. กลับมาทันกลับมาเร็วก็เดี๋ยวทำโอเคปะ Control of this whole ต้องดูว่าผม area ทันไหม with the little drone. Woo. And this is because they've got these passive positions in play where they don't want to fight you in those spots. They want to fight you coming out of them. ลีโอป่วยเหรอครับใช่ป่วยนานมากครับน้องเหมือนป่วยหนัก The A site is where they will challenge. We've said this before. Soulcast's goal is just to delay. Slow them down as much as Ooh, possible. slow But the wow. reswing doesn't find much. A Hunter's Fury, they've been investing orbs, and also Shados has been eliminating everybody, but this time it doesn't do the damage they were hoping for. An incredibly open plant as well, allowing for positioning. ไม่รับแล้วก็รับงานก็ได้นะที่ปิดที่เปิดไฟทำไมหลายตัวครับพี่ก็แค่เปิดไฟตัวเดียวแล้วเอาหน้าผากไปคือมึงจะบอกว่ากูคือแสงสว่างในตัวใช่ไหมเอ้ยโอ้โหกูดันตีโอเค Fires off one with great success. Shados down. เซฟเลย And they're turning tail. They're running the other way, but Yumpy's got him boxed in. He's gonna make this beyond costly for Movistar Koi. And on your way back into the series, after being decimated to start this out. This is exactly what you want to see if you're a BBL fan. ถ้าแต่มันได้เหรอวะมึงกดอันตีเลยเหรอมึงบ้าเปล่า But that's 5-3 and BBL พรุ่งนี้ไม่เน็ตกันไปใช่ไหมครับไหวชิวครับEMEA มันเริ่มเลยว่าปกติมันมีวันหนึ่งอะที่มันเริ่ม5 ทุ่มมันเป็นจันงงเลยแต่เริ่ม4 ทุ่มถือว่าได้อยู่ Well, we can steal the weapons away, except for that one, the one that we have to run past, and that's where you see them just look to exit. There's no value แต่ตีมัง in that ultimate, at least ยิง from ค the มกว่าออ side ม of นะแต่ Sociable. ใช่ไหมจันรู้สึกออฟเชมเบอร์ยิงคมกว่าออฟปกติเว้ย BBL, it really does feel like the second that operator came online, they were back. Oh yeah.
ที่ บาสปอเศษ3/5รับน้องฟ้าปอเศษ1/2จัสอย่ามาแย่งนะขอโทษครับพี่บาสน้องจันไม่ยุ่งนะครับก็ระวังนะพี่บาสนะครับมันไหวบ่ไหวเฮียกูไม่อยากติดคุกไอ้สัตว์ซับโบยวันนี้พี่มาซับโบมาดูคู่เนี่ยเพราะมันมาพอดีก็เลยลุยเลยมาแมงน้ำเขาไม่เป็นอาตีมแล้วเหรอละลายหมดแล้วครับดูทรงน้ำตอนนี้นะHave the pistol stack the bounceware is a bit of a trap. It's something we'll see quite a lot. A lot of talking coming out of Gorilla as well. I think someone that in these sort of moments incredibly analytically minded, and someone you want if it's coming out with a strat or an idea to maybe change that tide a little bit because yeah, it is you sort of said. แต่ตัว BBL กันโหดไหมขึ้นอยู่ว่า Chamber อะ First Contact ให้ได้ป่ะ You need a gimmick. You need an idea. You need a plan around that operator, and they have the players. Like I think Filu's had a pretty decent start to this game. They've just got to try and put him into position here. ใช่มันกระไทยด้วยเอ็มถ้ามัน First Contact เราไม่ได้ก็ยากอยู่ครับมันต้องอะไรเงี้ยเราเอาได้อะ Not quite there. And that's the op given away. They know where it is, but they also know that his gate crashed out most likely. And with the reveal, that confirms it. So now you have to reset. Worried about where that op could be. With Levin having the orb, that's going to make it a lot easier to punch through one of these sites and confirm that, well, there's not an op holding it, waiting to take your teammates down. Looks like they'll reset and just push into the A site. Also, the rotation, though, is already there. Like, the defensive rotation is making its way back to the A site. So this dimensional drift is going to be sent down middle. It will clear the way for the spike, which will get them quite a bit of extra control. They know there's no players close. I don't think it's going to get close enough. ใช่แท็บมันคือไทมิ่งเลยครับแท็บมันคือแบบอินโฟชั่วขณะบวกกับไทมิ่ง I actually think they know that he didn't leave. He stuck around. It's not going to be the picks going the way. And Solkas actually come out with 2 here. Well, they didn't know how many numbers were here, right? They saw one player maybe suspected a second, but nice shock dart from Yumpy. Leveled the playing field, or even put it more in their favor, tipped the scales. พี่ทันเราเอาปืนฉีดน้ำเข้าสนามแข่งได้ไหมเนาะจะแข่งเนาะหน้าที่อยู่ไม่วอลแบงหรอ A rifle and an operator still to work with, but they haven't been able to deal with Sociable just yet. And he has been the difference maker with that big gun in hand. Misses the shot though. Doesn't miss the second. Clean connection. Solkas needs the ace with 2 more to find. He'll go for the reload. He'll go for the round, but put to bed by Yumpy. BBL 1 away. This was a very slow start to Pearl. มา5 ทุ่มใช่ครับตอนนี้4 ทุ่มแล้วตอนนี้ถือว่าโอเคแล้ว Yeah, I will say the rendezvous put down there from Sociable was not good. Like you could see the constant peaks from Solkas going. He's going to go up there eventually. I know I can see it, and he's already killed us from there once before. But nice play. What the fuck? แต่ว่าข้อดีคือมันเป็นโยรูแชมเบอร์ฮะทั้ง2ไซส์เล่น aggressive ได้ครับเหลือทั้ง2ไซส์ก็เล่นเซฟได้เหมือนกันมันก็เลยแต่ต้องดูว่าห้ามพลาดอะถ้าเล่น aggressive อะแต่พอมาเป็นสำหรับก้อยเนี่ยมาเล่นกันเนี่ยมันได้แค่ตัวเดียวแต่คอมโบรีเทคเยอะครับเป็นโซวาBBO have slowly started to work out this. แต่เล็กก็โอเคสิที่คอร์เตอร์แรกมันยิง3 แต้มเป็น15 ลูกป่ะ Then they're not going in that direction. They're just trying to play now with what Koi are running. And when you haven't adapted massively throughout the rounds, it becomes quite a bit easier for them to make a read. And the push up this time by Filu. We've seen him in this position before. There was a bait drone, but he's holding that part of the map by himself. แล้วอยู่ชาแล้วก็คุยเตะนะแต่โคตรชอบเลยค่ะเท่าที่กินมารู้สึกชอบคุยเตะที่สุดตอนแชทคือแบรนด์อะไรธนูนุ่นตอนแรกชื่อก้อยเฉยๆแล้วก็มาเป็นเอ็มก้อยเพราะว่าเหมือนเป็นสปอนเซอร์ครับ
มาสเตอร์สปอยเหลืออะไรสักอย่างพี่เจแจ๊สครับทายร้อนแข่งวันไหนครับวันอาทิตย์ครับน้องเป็นเอเจนซี่อะไรอย่างงี้ใช่ใช่โอ้คุณว่าตันโดนThe arsenal of BBL taken อย่าเบียดมึงดิ้งกูคนเดียวโอ้ยแต่กูแพนบอมไปแล้วนะ just about and the ult comes down a shot needed เฮ้ย and it's clean โยนไอ้เหี้ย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 โยน the up comes back to finish it off a Red Bull clutch for Sociable and a 5th round for BBL. He just pulls out the spiciest rounds on this map. I feel like he's so comfortable. As well. Like, you look at that moment, that is Yumpy within the site, planting, just sticking it, just taking the risk, immediately removes one with a shorty. But it's that split-second decision to teleport out. Because in your mind, there's always going to be the moment where you go, okay, well, if my teammate falls here while planting, that's round over. I'm already screwed. So he had to try and almost just stick around, go back, and then play back. เหี้ยเป็นคนแหกปากอ่ะเฮ้ยโฟกินรถทหารเหรอจริงๆด้วยอันนี้คือเสร็จหมดแล้วป่ะมันคือแบบทีเดียวจบเลยป่ะแล้วเอ็นเจแจนได้ไหมครับผมเป็นสปอนให้พี่ไม่ได้แต่คู่ให้พี่ได้โอ้โหพี่แจนเหมือนเดิมเลยน้องเชมเบอร์ของโซเชียลโหดกว่าพรามเยอีกเหรอThe B site that led them to get aggressive on A main and what should have been the opponent of Violio Chamber nicely into but Sociable recovering on all the disadvantages that may have been thrown their way. Again, that wall will be baited out, but when it goes down, look who's sitting here waiting. มันรู้สึกแล้วอะมันฟีลลิ่งอีกแต่ตอนนี้ดูดิมันวัดแบบมั่นใจจัดแบบกูคัดมาแล้วน้องๆ Look at the rest of the T-bar as well. Like you're talking about a squad that's on the other side of the map, pushing into the spawn, and he is on the site. Sociable is taking absolute liberties. They're going to sell the idea. He comes in with the shorty. This guy's playing ranked. He's playing ranked. He's sold a fake, just trying to do that. But the spike was actually going back in his direction. So now with 25 seconds left, they're walking into an A site that still has 2 players within it. That's a misread. โอ้แฟนไม่บอกเพื่อนเลยฮัลโหล Yeah, of course, the big rotation hadn't come off the B site. There were still 3 players close, and now 12 seconds. Spike needs to go on the site. There's no time to stop. Just run forward, and they'll win. ไอ้นี่ชอบโดนแฟนน้องเชดอสอะ No way! They've managed to recover this with a plant going down. It's not even needed. They beat the clock. They beat the plant down with just dominant duels, and the lead is now in the hands of BBL. I did not think they were going to recover on that round. They looked lost, but I guess they found their ผม way ต้อ in ง the การ end. 500 True Wallet เพื่อที่จะให้ผมไปซื้ออาหารสูตรใหม่มาเลี้ยงม้าลายของผมเพราะเกมที่แล้วมันเล่นไม่เป่าให้กูเลยสักลูกไอ้เนี่ย มันกูถามจริงไอ้เหี้ยคือโอเคทีเขาจ่ายมึงไม่พอหรอฮะคือ10-15 ดอลนี้คือเขาไม่มีหรอ What happened to the previous ones? เล่นออฟฟังบุคคลไอ้เกมทีมทำได้ไงวะแค่ถือออฟดันผมก็กลัวขี้แตกแล้วมันเล่นชิมเบอร์ดิชิมเบอร์มันวาร์ปได้ไงแต่บางทีเล่นออฟบุกคือมันเปลี่ยนเกมได้เลยนะเว้ยนั่นไงสัตว์ไม่มันไม่ถึงสโมกกลับว่ะ He's had so many high impact rounds, but they got sick of him on B. Pushed up, took him out, and now we see what the rest of the squad can do without that huge play. 11, good for 1, but Filu's matching a 3-piece. And Levin's only got 2, but the plant, well, that might give them a chance with Levin creeping up inside the smokes. He wants to take the fight to them, and he has matched the performance on the other side. Gotten his ult as a result, but Obviously, Koi also have the info. Can they deal with Levin? No flashes to work with, but just waits for his teammate. Wonderful stuff, leaving Grabinho alone. This is not the gun you want in this moment. And there you go, a rifle found at least. At least smoke things off and try and just stick this under their noses. He's going for it. Halfway done, tries to bait the remaining players in, but has already left the smoke. First shot lands. A little bit of extra damage. All he needs, but it will be the shorty. เขาไม่เน้นไซเฟอร์กันแล้วหรอครับเพราะว่าไซเฟอร์เป็นตัวที่ว่าของโดนทำลายได้แบบไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงครับ A gap of 2 rounds. Well, if you pause this at round 6, I wouldn't be guessing BBL would leave with the lead, but they have done that.
Let's see if they can make the ร้าน comeback ตีดีเท all ค the ไว้ way โห to ด a มากแบบนี้ 1-0 start after the มัน break. คุมพื้นที่ครบอะเตโฮแบบเตโฮโซว่าอย่างเงี้ยแบบนี้มันโดนทำลายแท็บแบบไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงอะแต่ถ้ามันไว้คืออย่างน้อยมึงต้องโดดมึงต้องแบบไปทำอะไรสักอย่างใช่ไหมไวส์มันเลยโหดกว่าพี่โบนยังเล่นวาโลอยู่ไหมหรอไม่น่านะไม่เห็นออนเลยไม่เห็นออนเลยบูฟี่ over 22 months bro how you doing man thank you bro ใช่ไวส์มันต้องตัวแรกเข้านิดหนึ่งใช่มีคนส่งสกินให้ดูด้วยเหรอเฮ้ยนี่ไงไหนดูดิเฮ้ย 2G สวยนะไอ้นี่ก็สวยนะเอพิกอะเหมือนเลสเลยอะเนี้ยสตรีมเมอร์อันดับ1ในใจผมให้เลยครับ10,000น้องขาด0หลายตัวอยู่นะน้องนะ 7 rounds on the board for BBL, a shaky ขาด0หลายตัว start, นะน้อง but นะ now it looks like it'll be a shaky finish for Koi. They were what, 5-1 in the lead, but it's been a streak of rounds for BBL to bring them back into it and back into the lead, as we said. Now, for the pistol, well, Movistar Koi may need 2. The คลาส back-to-back สิกน้องคิม pistols จะน่าจะเป็น just ข to องทาร level อน it เหรอ up. โอ้โห I think as well, like the อันไหนบูมอันนี้บูม really hot start that came out of Shados. 11-0. I think he was 12-0. And he got his first death when he was on 12. Yeah. And since then he's cooled down. Now you can't expect the guy to just go like 20. อันนี้คือทารอนโอ้ยอะทารอนโอ้อันนี้เฮี้ยมากไหน figured out by BBL. ไม่ใช่นี้มันมีอันนึงเฮี้ยมากกูขออนุญาตเปิดให้ดู It seemed like they were in the driver's seat. Some huge clutches needed, some magic being thrown out. Well, Levin. See, I want to say in danger. กูไม่ได้เป็นไอ้เหี้ย AI จัดน้อง He's like, I can still take. ใช้ AI อะไรอย่างงี้ระวังพี่ฟ้องนะน้องนะ A little ambitious. They went walking forward. They're looking to try to get rid of that wall on B, but the wall isn't on B, is it? It's being positioned over towards the double doors, giving them a nice bit of info if their flank is being pushed on, and limiting the amount of angles that can realistically be beneficial for Movistar Koi to push on mid. ระวังนะ They are going ระวัง towards the other one, ผ but ม again, you there'll know be information I go there. They're being seen that they've pushed up on art. report you to the Rotation comes police อะ around. ทูตำรวจ Now อะ we're going to see เห็นดราม่า AI ส่งรอบอ๋อเอาดิ AI จะส่งรอบพอเหรอ I think it's the จะเห็นนะ wall will now give it away. That's the great thing about it is you have the trap if they go one way and the wall if they go the other, but they're all going to step over it at once. Good timing from the side of Movistar Koi, but it will allow for the rotation to come back in. An aggressive potential spot from Levin, but he will be overwhelmed. What happened to Koi? I don't know, bro. They know he's It's here too. choking, bro. Just looking to push ผมไม่ได้ together, ตัวห jumping ล่อ through the smoke as 3. They will Yampy easily ช่องด่า deal ได้ with อยู่นะ Perfect. Movistar Koi, they had a great start. 5-1 in the previous map and looking to repeat that here with another pistol. Shock darts go through, time quite low, and the plant needed right now. No time. If that plant is stopped, then Yumpy at least has it boxed. Oh! Yumpy! A 3-piece from Yumpy. So good. No doubt taking his time to celebrate down on the stage before the defuse. That is reckon we're gonna have a replay of him screaming? I'm, you know, I'm sensing it. I'm sensing that there might be a replay after the red. If he's actually calm now, I will be. Yeah, he's just sitting there like surprised. That was a delectable clutch, lads. Splendid play, gentlemen. He's been listening too much to Pal. Understandable. I do that all the time. Yes! I show Yumpy เหรอ What was that? All right, well, Yumpy's feeling it. He's fired up. I show Spino I show Go Yumpy on, yes Pal, bro do the same.
Oh, no barks out of Pal. คือแล้วคือเดี๋ยวนะคือเขายื่น AI ไปแล้วคือเขาติดด้วยเหรอ It's weird because like off cam he's always barking. That's where Yumpy actually gets it from. It's called the Pal bark. Well, see you later. Sociable. That's not the start that they were looking for. No. They may not have had the bark in the last round, but Movistar Koi certainly come into this one with a bite. Already picking off one, and you know, for a second I thought it was an outlaw they got. ติด2ที่แล้วโคตรตึงเลยเฮีย It's not so great. No, I've realized. What's that? So we are joking about Pal. ได้ดูคลิป Pacific ยังเลยคลิปไหน He's going to be stood here. And I will request that he barks or imitates Yumpy as best he can. Yeah, but he's also well, he's got more muscle than both of us combined. I'm starting to question if this is a good idea. Yes, I am curious if he can lift both of us at the same time, one arm each. We'll see. We'll see what we can get done. Hey, the BBL fans will enjoy that. I'd enjoy that. Anyways, round 14. And a lot of pistols in play. คือมิสควอตเป็นตะแก๊งเหรอเดี๋ยวเรามาดูหน่อย Not a lot anymore. As ไม่ Levin ใช่ is just AI shredding เจน through เกียร them. ติ The บัตร recovered Marshall อุ้ยไหน on เดี๋ยวขอดูหน่อย the นะ floor. A flash, well placed and well timed. Oh no, Filu's had a bit of a whiff. เฮ้ยโดนซ้ำด้วยเฮีย It's a classic. Classic Some is that- mean. That's what it is. Like it's where the fate of the classic is chosen by the gods. Maybe อันนี้คือโลโก้อะไรใครได้บอกกูหน่อยที and get ที่ two มันเป็น people แบบ in you know one burst. อะไรอ่ะ Or เหมื you อน do that. Well, that's the thing. You gotta pray to Leo before you go for that swing, and he didn't do it here. Didn't get the ritual right. Maybe they will next time. An opening pick from the side of Movistar Koi, but an immediate response from BBL. Damage control, and off to a fantastic start in this half, a 2-0. And indeed, this puts them up to what, 8 rounds in a row? Movistar Koi ไอ้คน 5-1. 2 คนที่นั่งกัน And นะ they've นะ been left in the dust. It's time to pick up the pieces, try to reassemble what was that good start. They have to win this round as well. Like it is almost as much of a bonus as you're going to see nowadays. You got two bulldogs, some specters, and then obviously the headhunter. It's not a particularly pretty buy, so I look at this one from the attack side and go, okay, if you're getting back on the horse, if you're going to challenge in this map at least, I มี want ประ to เด็น see คือ this. เจมประกวดสมุดโรงเรียน The same old wall, you would think, but this time it's a little bit. ไม่แล้วคือเขาแบบไม่ถามโคดงเครดิตเลยหรอ Allowing them to push up through this archway, and they're going to take advantage of that potentially. No, they're not. But the wall split them in two. Levin has a real chance. If he was full HP, อะไรอ่ะ I'd be มัน confident ได้ he หรอ connected instead. Ends up baiting out some of those razor vines, taking the TP เครดิต back ไงนะ towards แบบว่า spawn. แบบว่าเรา Passive ทำมายังไง from อะไร BBL. ยังไงไหน It ขอ might ดู just หน่อยซิ be ล้างอ that อกอะไร they're เงี้ย forced to play the retake. I see them step forward, revealed. One player on the back of the site, and they both swing into โอ้ยมึงเล่นเหลือ 1ไม่ใช่หรอ Levin from up top, even with low HP, he's giving them a chance. Yeah, it makes me nervous when I see that Sociable is still alive because I think this guy's โรงเรียน BS สามทีมเรียบร้อย that's crazy is เลย off the charts. Chance มัน for คือปลาดุกมันคือคน be retrieved. Anchor's wall coming in, but that will be that gun picked up. Sociable already getting maybe a little bit further, but eventually แม่มีทีมไปยัง Solcas in ครับ position. And now the question is just Profect does hold onto the gun. I think, yeah, walking back into 3 players doesn't really have the same amount of value as just holding on to that additional rifle, and that'll be at least something from their bonus round for BBL. But for Okay, Movistar not bad, Koi, bonus. they managed to get past the majority of the trap plays, and I think they're คือ going เพ to ชรปลาดุ learn ก from ไม้ this สุด round. ท้าย Okay, เลยอ่ะ that wall is going to be particularly placed to basically just confuse us, because that was ใช้ placed AI เจมปกหนังสือทุกวันที่ผมใช้ผมก็ใช้เรียนเธอไม่คือจัดมัน เฮ้ยแต่จัดอยากรู้ว่าประเด็นมันมีเดี๋ยวนี้เขามีประเด็นอะไรนะเลิกขอร้องเลิกใช้ AI เจนภาพอะไรเงี้ยฉันคิดยังไง I วะ think you have to look at how Profect plays on BBL's own attack side to sort of realize what they're trying to bait them into there. Often it's going to be that one player coming through double ตั้งแต่ doors, อะไร at least ที่ from แบบคนไป BBL's ไป playbook. ไป And if เจ that's น the แบบ case, ภาพ well, you have a choice. คิวบีอะ Trip แบ the บนี้ wall and give away where you are, or maybe they've given you a gap. Maybe you can catch the timing, and that's when. But when the round before they didn't give you the gap, you know that Exactly. that's You're an like, why is there a intentional gap now? Look at this aggressive push. AI is coming not up from art the หรอ defense. 3 players making their way through arc, looking to try and challenge. พี่เห็นคนแก่ใน Already a Facebook bit of ข่า extra ว information, เขาแยกลูก AI passive ออกไหม start อะ from this attack. My เขาใช่ main เขาแยกไม่ออก worry is where the spike is. It's currently left เอามาเจนแบบไม่ completely ถู on ก its ต้องแต่แรก lonesome. เหรอ Shados seemingly aware of the potential, but he's got to be careful because if he goes down, that's not worth it. ไม่ควรนะ OpenAI มันเอาลิขสิทธิ์ของคนอื่นมาใช้แต่พอตัวเอง majority of players ทำ heading ไมเดี๋ยวไม่ towards อ that นุ A ญาต side พิมพ์ไม่หมดปะ now has to stop and go ใน back ดีเฟก and อยู่ใน clear จัดกู every รู้ single เอ้าเฮียรู้ได้ angle. ไงกูสมรอยเป็นจัดอยู่
the rotations that they พี่ can ยืน play เต็ม here. ตัวได้ไหมน้องจะเอากูไปทำ AI ใช่ไหมสัตว์เหี้ย Three on A side. This is Not because of for the wall business and ก็ how โอเค it's ใช่ไหม changed up. Now it's not even on B conventionally, where usually you would see it as a little bit more of like a line here. Instead, it's put even deeper to get you that มาใช่ early ของคน info, ห and ลาย then ๆ you คน can มารวมกันเป็นรู immediately ปหนึ่ง activate those vines to stop them getting to side. So huge delay there. That's why they're stacked up on A. And Movistar Koi about to learn a lesson about the setup that's in play, about the numbers they'll run into. They take out Levin, that will spur them forward, but Tom, still 3 players โอเค here. Filu already gone. The stuns are nice. แต่พอยังโดน Even ดีซี still, ปล่อย Social โม will เดล play ก็หัว ahead ร้อน of them อ้าง and ใช้ข้อมูล escape ตัวเอง without too many issues. The gap wasn't seen though, and actually they've managed to trade this back. Make it look doable for Grabinho. Someone who's always been solid in these sort of scenarios, has found the space, but still doesn't know where Yumpy's coming from. Don't Had a hate me. decent idea, but the timing couldn't be any worse. And you put this man in the clutch situations, he'll take them home for you, it seems. He's hyped up about that as well. ด้ว The ยความคิด timing จัดนะ though. Grabinho had an idea. He was looking the right การ way, and เจ if น he just ภาพ waited, AI of course, how could he know if he waited? Maybe เคย he คลิป came หนึ่งที่ behind มัน him. คุยโทรศัพท์กับ He เพื่อน had ว่า to make a move, เจอ AI ท but he made the wrong one. รูปได้ unbeknownst to him. ำอันเดรสรูปได้แล้วมันก็ไปถ่ายรูปผู้ชายโต๊ะข้างๆโอ้โหเทีย And I think they're using the pulse out from Astra. ในความมีจัดนะแต่ว่า with, การใช้ I AI believe เจ it น was ภาพ the thorns thrown in as well, or the vines, and then having those salvos. เป็น So it's เรื่อง like if ป you're ก stood ติ on that ถ้า backside, you are dead, and so they had to ถ้า push forward. ถ้า That's a really nice little bit that was เอ thrown in ตัว by AI Movistar ที่เรา Koi. ใช้ Unfortunately, ได้ it doesn't ข้อ get them มูล the มา round. แบบถูกวิธี แบบว่าไม่ได้แบบไปแบบว่า Change up coming into play. สมมุติเราไปขอ The wall, we've ลิขสิท seen ธิ์จาก it กิล absolutely บีมา everywhere แล้ว at ไป this ขอลิข point. สิทธิ์ It's จาก right นู่น under จากนี่ screen. มา They'll use the decoy อะไร again เงี้ย to เรามา make ยัด that เข้าใน out. โมเดล So ของ no AI เรา information to be held เพราะ early by AI ก็คือ BBL, การ but เรียน what รู้ they จาก claimed ข้อมูลที่เรายัดเข้าไปให้มัน themselves. ใช่ไหม Boots แล้ว on มั the นก็ไปพั ground, ฒนา pushed up B long, and an คุณมู early คำสั่ง fight สั่ง leaves จิตเด็ดครับ Grabinho clinging on for dear life. But this is the tough แต่ว่า part, because แม้ว่า most จะ rounds, ขอ as you said, ลิขสิทธิ์ beat มา is แล้วก็ not ช่าง giving up, แต่ห้าม be it เจน a เพื่อ stack or a มุก wall. ที่ขีดล่างลิตเติ้ลทวี การทำธุรกิจหรือค้าขายคือเจนก็แบบเจนเพื่อตัวเอง On อะไร the เงี้ other ย side of things, ไม่ได้ they've เอาไป now แบบ gone ว่า aggressive on that side of the ขาย map. ต่อ Social หรือ still เอา in ไปบอกว่า position. เป็นผลงานตัวเอง Drone coming his way, but you know that he's going to be tempted to stick around, and they don't even wait for the เจ้าของ drone มันนะ to อ้าง actually มั clear น off profit this อะดิ angle. He's been able ก็ to ก็นั่นแหละ hold แต่ on, อันนั้น gets ก็เฮีย two แบ for บ his ว่ามัน money. ไม่ควรอ่ะ And well, the drone คือมึง attempted ไป to ใช้ finish ลาย it, เส้น but เขาอ่ะ still มัน won เป็นของ them. เขาอ่ะ At ก็ least ก็มันไม่ bringing things back คือมัน into non profit ก็โอเค แต่มึงก็ because he ควร killed off Sociable จ่ายตังค่าความรู้ของเขานะ on mid. หนูยังไม่ซ่อมไฟเบอร์หนูยังเลยหนูเพิ่งเรียนเพิ่งจบมหาลัยวันนี้แบบ 100% เป๊ะครับ เดี๋ยวไปซ่อม นั่งทำพรีเซนต์นั่งไปพรีเซนต์มาวันนี้อะไรทำไมแฟงได้อะ And he's going to walk right into play with 12 seconds left. There's เฮ้ย no เดี๋ยวไปจิง time. โจ้เลยเพื่อน They need to get on that site, and there's too many players จบแล้ว in their way. Movistar Koi, 5-1 start. Now sit 11-6 behind. ทดสอบ with ความ a เป็นไทยโดยการบอก massive ชื่อเต็ม comeback แบงคอก needed. มา We were worried about the pearl from BBL after พี่ those จัด first นี่ 6 อาเบด rounds. เป็นไอ But ดอลฉันเอารู้ได้ไง this is อะ more of what we expected to see today. Well, yeah, โตขึ้นอีก went หนึ่ง back ระดับ to แต่ไม่อยากโตกว่านี้แล้วได้ไหม UK พอได้ไหม weekend, but this is definitely the most ไม่อยาก crumble โตเลย I've seen in ก the ลัว last few days. เดต้าเซตเก็บเองไม่น่ามีใครทำแหละ I see. มันแบบว่าเก็บมาเองแต่มึงก็ไม่รู้อะมันก็คนแบบเนาะไม่ Proud ได้ of อะ yourself for that one, Tom. Very. They almost สวยเสียดายแต่มี10แต้มจบกัน even though this ไม่ fight จ is บ a มา little ไว bit จังครับ stinky, 4 ปีพอดีเป๊ะครับ you can have the dimensional drift for space. แล้วถ้าเขามาดูสตอรี่เรานี่แปลว่าเขาชอบเราหรือ AI ทำให้สตอรี่เราขึ้นหน้าฟีดของเขาเฉยๆน้องถ้าเขาฟอลเรามันก็แปลว่าเขาดูสตอรี่เราได้เว้ยการที่เขาดูไม่ได้แปลว่าการที่เขาชอบนะอันนี้มึงคิดไปเองละอุ๊ย It's not going to get much easier for them. นะ Okay, ult goes in. สู้ๆนะเว้ยเป็นกำลังใจให้เอาแล้วมันไม่เช็ค They only just เขามีเน็ตเขามีโทรศัพท์ใช่ครับ Waiting for that ult to come into completion so they can take down Filu. And that's the rifle ไม่ก็ from คิดเสีย Movistar Koi. There's one to be retrieved, and it will be picked up by Solkas. Post-planned ultimates, Shados and Solkas can do a lot, but Magnum's coming in. And he's managed the to find fuck? Solkas, somehow leaving เกิด Grabinho เหี้ยขึ้น alive, but not for long. He's got a stinger. The Fly has got it all to do. ผมว่ามนุษย์ติดสบายเกินไปทำงานหลายอย่างผมเด็ก2009ผมกล้าพูดว่าเป็นเด็ก His opponents got there เป็นยุค first. เปลี่ยนผ่านพอดีเพราะพวกผมมาขึ้นม.1 ตอนโควิดโทรศัพท์เริ่มมาเป็น The ออยที่ judge next, I 33 suppose. Oh, ปกติครับ 12-6, มันเป็นการเปลี่ยน 6 in แปล a งที่ row มันต้องเกิด needed, ขึ้น and แล้ว it's been a struggle to even find one for Koi. แค่คำถามว่า Yeah. It's มัน not เปลี่ยนแปลงแล้วมันช่วยเรา I think this They the might have it. idea in this round actually didn't go too bad. Obviously, Profek helped them out quite a bit, but the retake still อ้วน looks เลยโต solid. ขึ้น The แต่ gun จะ being บึก lost บึก didn't ขึ้นไม่ help. อ้วนแต่บึกบึกแบบ I
อุ้ย what the fuck ยัมปี He's now intimidating. เขาอาจจะเผลอกดหน้าสตอรี่ค้างไว้แล้วไปทำอย่างอื่นแล้วมันไหลมาถึงสตอรี่เราก็เป็นไปได้จะเป็นนะเว้ยอันนี้จะก็เป็นเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีนะเราแบบนั่งดูสตอรี่อยู่ฮะแล้วเราก็ปิดแล้วเราก็แบบต้องไปทำอย่างอื่นแล้วเราก็เปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นin tune with a chance of winning. Like I always find these sort of pauses, unless of course you're mini back at lock-in, as rough ones to make work because you're basically looking at your squad after they've now won one round. คู่สองน่าดูเป็นคู่สองแต่ว่าน่าดูกว่า It's not great, and you've got to try and come up พี่ with สวัสดีครับสบายดีไหมพี่จะไม่กิจกรรมไหนมาเก็บไหมครับรอบนี้พี่จะไม่มีนะครับเพราะพรุ่งนี้พี่จะมีสัมภาษณ์งานแบบไม่ใช่หมายถึงว่ามีพอดแคสต์ต้องไปทำนะก็เลยไม่มีครับเราไม่ขอโทษนะ Why don't you join Valorant All Star Charity Show I don't even talk about it bro ถ้าพอดแคสต์ไม่ใช่มันเป็นแบบว่าของแบบคล้ายๆมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดอย่างเงี้ยจะจูงสบายดีไหมFrom the first half ถ้าโตขึ้นพี่น่าจะเหมือนปู่เอฟเฟรนมากขึ้นไหมครับครับจีจะจบยังฮะจบเรียบร้อยครับซันๆสวัสดีครับผม We got 3 teams qualified for playoff. T1, Boom, and there are 4 players currently sat within. I don't remember one more. Long position. This is a hard read coming out from BBL. They stacked up. ปิดเทอมแล้วด้วยแล้วสอบเสิร์ฟเป็นยังไงทุกอย่างโอเคไหมลุ้นเกรดเทอมนี้อยู่น่าจะตอบไอ้ห่าไม่เป็นไรเทอมหน้าเอาไม่เจนจีคำถามจะทำคลิปไหนมาเปิดไหนมาเก็บไหมรอบนี้ไม่น่าได้ทำนะครับจินจีดีไอ้วะน่าดีไม่รู้ว่าน่าดีไอ้นะพวกนี้ผมไม่ว่างว่ะแชทขอโทษว่ะ And he's left down to a shorty, but if they try to pounce on him from here, Levin be more than capable of providing that bit of support. They're sent out by the salvos. The gate crash used to keep him alive. But Movistar Koi เทอมแรกเราทำไว้ซะดีเลยใช่ไหมไม่เป็นไรก็แค่เต็มที่ทุกเทอมก็พอนะแล้วผลเป็นยังไงก็ว่ากัน And they try to fight for it, but Magnum stands in their way. A bastion of defense for this squad and an ace under his belt to lock in the 13-6. พี่จัดครับรบกวนช่วยเหลือชายคนนี้ด้วยครับเขาดูต้องการความช่วยเหลือมากๆเลยเขาดูเหมือนจะขาดใจจนต้องเอาใจช่วยเขาเลยครับ https://youtube.be/t35jf1blue t เท่ากับ1 ชั่วโมง 49 นาที 48 วินาทีต้อง48 วินาทีเลยเหรอไม่ได้น้องอย่างนี้พี่กลัวนะเปิดที่ไหนนะผีมาแล้วงั้นผีเหม็นในภาษาควยหายผีในภาษาไทยผีในภาษาเวียดนามควยหายกูเลยจะเชื่อว่ะเฮียเอ้ยเปิดให้กูเปิดอะไรก็ไม่รู้เอาลีดามาป่ะเอาลืมสอบไป3ตัวถ้าสอบหน้าประมาณ 3.7 อยู่ไม่เป็นไรเทอมหน้าแต่ละคนเรามันลืมสอบได้ไงวะไหนดูสินี่ AI เจนเหรอวะแชร์พอร์ตบวกหาเพื่อนร่วมโลกครับติดทุนตัวจริง SPU ทุน 100% ภาพยนตร์สื่อดิจิตอลติดมสสื่อนะอ่านไม่เป็นอ่ะไม่ติดมขศิลปกรรมศาสตร์แบบนิเทศโอเคแป๊บนึงไม่อยากเห็นนะว่าดราม่ามันเป็นไงอันนี้โหใจมันดูตึงมากเลยนะส่วนตัวเกณฑ์หน่อยค่ะเลยเน้นเก็บผลงานสัมภาษณ์ทุน 100% จะอาจารย์ใจดีค่ะไม่ตึงไม่กดดันอาจารย์อาจารย์มีถามเรื่องเกรดแต่บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้มีผลขนาดนั้นอาจารย์โฟกัสที่งานเราเองก็พรีเซนต์ผลงานตัวเองมากๆทั้งงานกิจกรรมโรงเรียนงานส่วนตัวที่ทำฟรีแลนซ์2 นาทีก่อนหมดเวลาอาจารย์ขอแชะถ่ายรูปด้วยทีนึงแล้วชมว่านี่ขึ้นกล้องนะทำอะไรเพิ่มเติมสามารถทำได้นะคะจะต่อให้หมดเลยสุดท้ายนี่ยังหน่อยให้มขอไข่อยู่ค่ะที่ไม่รักหนูอันนี้คือที่ไหนวะมขคือที่ไหนอ่ะกับมสอ่ะมีใครรู้ไหมขอนแก่น
กับอะไรอะฟิวซับโบมหาสารคามโอเคไหนดูสิเอ้ยผมแต่มันก็เขาโพสสาธารณะมันก็น่าจะเปิดได้เนาะทุนตัวจริง100%เฮ้ยกูเดี๋ยวนะกูไม่ได้ดูอะไรแปลกๆนะเว้ยโอเคปะนะก่อนที่เคยเอาไปทำเฮียอะไรอะแป๊บนึงกูบอกไว้ก่อนกูแค่กันไว้ก่อนเลยเฮียคือน้ำอะไรคือเขาเหมือนบอกว่ายื่นพอร์ตแบบ AI เจนอะยื่นคณะแบบพวกเฮ้ยทำสวยมากเดี๋ยวนะที่ AI เหรอดูดิเย้เย้คติประจำใจทำเต็มที่เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายน่าฮะคือเดี๋ยวนะอันนี้ก็ AI เหรอคือไงวะกูไม่เข้าใจวะปลาเป็นปลาตายการใช้ ChatGPT ช่วยมาดูจอนี้มีคู่ยุโรปครับ AI เหรอวะรูปนี้อาจจะดูอันนี้ผลงานน่าจะจริงไม่ AI หรอกโอ้โหถ้าไอ้เชี่ยถ้า AI มันทำรูปอย่างนี้ได้แล้วกูยอมใจว่ะไอ้สัตว์มันคือเส้นอะไรวะเป็นผลงานแบบรวมอ่ะไม่ใช่เปรมรังสิตไอ้เปรมเอาไอ้เปรมเพื่อนรักนะกูจับได้เลยไอ้เปรมไอ้ที่นี่กูรู้จักไอ้เปรมเพื่อนรักผมเองครับเนี่ยไปต้อสาวเลยดูดิสวัสดีครับหน้ามอจริงๆไอ้เปรมกูว่าแล้วเจอทุกที่เลย โตมากับแบล็กตาซอยเลยเหรออ๋อกิจกรรมตาทิพย์น่าจะแค่ปกคลิปปะไอ้ปกปกป้าที่เหลือมันดูไม่ AI นะที่เหลือมันก็ normal นะอ๋อแค่ปกเฮ้ยเดี๋ยวนะโอเคส่วนหอฟเฮ้ยแต่เขาตึงเอ้ยนี่อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจแบบผลงานการออกแบบกราฟิก
เหมือนใช้ AI เจนรูปแล้วได้รางวัลปะครับ แบบว่าได้ทุนครับผม อันนี้มันม็อกอัพแล้วทำได้อยู่แล้วผมแค่เผื่อลองซูมดูม็อกอัพมันทำได้ครับอันเนี้ยได้คือบางทีเราไปโหลดพวกม็อกอัพในอีวันโตมาหรือว่าถ้าเราเก่งจริงๆก็เบลนเดอร์ครับเบลนเดอร์มันก็ทำได้เหมือนกันเนี่ยชิวๆเลยเบลนเดอร์อันเนี้ยอันนี้ไม่ยากเลยก็มันก็ทำได้แหละนะแต่อันนี้ไม่น่า AI นะอันเนี้ยไม่ดูไม่ AI อ่ะเวทมีข้างล่างด้วยเหรอวะไฟเอ็มที่มีข้อพิพาทอยู่ก็มาใส่พอร์ตได้หรอจะว่าได้นะถ้าเป็นเชิงของว่านเราทำดีไซนิ่งอะคุณคือน้องแบบกราฟิกดีไซน์มากกว่าอะไรเงี้ยแบบมาให้เดานะแบบว่าเราทำดีไซน์นะครับอะไรอย่างงี้โอเคWait this looks สมุดโรงเรียนเหรอเดี๋ยวมีสมุดโรงเรียนด้วยเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวเปิดดูอันนั้นด้วยไม่บางทีเราอยากอวดผลงานอะดิมันก็เข้าใจได้ไอ้เหี้ยผลงานเรามันดีเยอะมันก็อยากจะโอ้โหเยอะจริงเยอะแม่ โหเยอะจริงครับผลงานเยอะจริงครับคนนี้แต่ผมว่าผลงานเขาเยอะอะเก่งอันนี้เหรอโอเคเวทก็คือเขาเจนภาพปกเหรอเฮีย2,000 แชร์ that's crazy ไหนดูคอมเมนต์หน่อยดิงานนี้เจน AI ไหมครับไม่ก็ถ้าปกก็แบ็กกราวอ่ะนะแบ็กกราวน่าจะ AI อยู่แล้วอะแบ็กกราวที่เหลือคนไอ้100%อันนี้ก็น่าจะเองนะอ๋อคือคนนี้เอาเดี๋ยวนะคนนี้ปะคะอ๋อคือจริงๆดราม่าคนนี้คือใช้ AI อ๋ออันนี้เหรออ๋อคือดราม่ามันเริ่มจากตรงนี้คือดราม่าพอร์ตโฟลิโอของเขามันเริ่มจากตรงนั้นใช่ไหมมันคือการใช้ AI ครับเช็ค Discord มันมีรูปเจน AI สมุดอีกอันเหรอโอเค brother what the fuck what the fuck is this bro what the fuck is this เห็นพอร์ตก่อนแล้วเห็นสมุดเหรอขายหน้ามากกว่าหรือเปล่าสมุดก่อนแล้วค่อยลามไปพอร์ตเพราะว่าพอร์ตเอาจริงๆนะเอาจริงๆในความคิดผมนะไม่รู้ผิดหรือเปล่าแต่ถ้าเขาเจนแบ็กกราวมาแล้วที่เหลือเขาทำเองอ่ะอันนี้ผมก็โอเคนะแบบนี้ที่เหลือแบบเขาทำเองอ่ะ
พี่จัสพี่มาเปิดเฟซคนอื่นแล้วมาวิจารณ์ระวังโดนเรื่องกล่าวหาทางเสียหายนะ PDPA เล่น 5M และใช้ AI แล้วได้แชมป์ดุเลยถือว่าเต็มระบบจัสสนับสนุน AI ในอาร์ตไม่ตอบไม่คือไอ้เหี้ยคืออันนี้คือมึงจะให้กูโดนหรือไม่โดน ไอ้สัตว์มึงจะให้กูโดนหรือไม่โดนคำถามเฮ้ยมันเริ่มแล้วเริ่มแล้วที่ม้ามึงเชียร์โกลเด้นครับใช่ครับอันนี้จะว่าจะก็โอเคนะในความคิดจันนะการใช้ AI ผสมกับการใช้งานของคนเพื่อทำผลงานของตัวเองนะไม่ได้เอาไปขายไม่ได้เอาไปเหมือนแบบสมุดที่แบบต้องเอาไปจำหน่ายอะไรเงี้ยหรือมีรางวัลอะไรเงี้ยก็โอเคนะคือการเราเจนแบ็กกราวมาแต่ที่เหลือเราทำเองอะไรเงี้ยโอเคแต่การที่มึงเจนมาทั้งดุ้นเลยแล้วก็ไปรับรางวัลนะแล้วเอาไปขายต่อไอ้นี่มึงก็เหลี่ยมเหมือนกันนี่หว่าโรงเรียนกูว่าไม่ได้เหมือนดูคลิปแปซิฟิกไม่ได้เดี๋ยวดูหลังอันนี้ For now, yeah, I think real potential for people to have more star performances on that agent, but I don't think. แค่เพราะจะรู้สึกว่าเนี่ยคือไหนมันก็มี AI ในโลกแล้วอะมันเราไม่ควร No, that's not exactly his limitation. ไม่ใช่ไม่ควรเราควรใช้มันเกิดประโยชน์มากกว่าการที่เราจะไป BBL look to try to upset them and outlaw that's going to throw a lot of damage into the mix. And still, two rifles to work with. Profek and Sociable, the ones bringing those through. Sociable had a phenomenal map, but we'll often look to him as the operator player. คือ AI มามันก็ทำให้ชีวิตคือใช่ว่า AI มันมาทำให้ชีวิตคนง่ายขึ้นแต่มันก็ได้ทำให้ชีวิตคนบางคนหรือบางกลุ่มตกงานด้วยเหมือนกันแต่กลับกันคนเรามันก็พัฒนาเพราะอะไรอย่างนี้แหละเหมือนกันเว้ยแต่แค่ตอนนี้เราจะใช้มันถูกวิธีหรือเปล่าไม่ใช่เกิน50%ของงานแล้วก็มันก็ควรมีแบบว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแบบว่าแบบว่า80%ก็เป็นงานเรา20%เองอะไรเงี้ยได้รับได้อะไรเงี้ยหรือแบบ50แต่ว่า50อย่างเดียวแล้ว80 20 70 30อ่ะ He's done more now. Taking Solkas down and Magnum Spectre is doing work. That's a devastating loss for Movistar Koi, not just in the context of the round, Tom, but 4 players alive for BBL. ไอ้เหี้ยปุ่มหนังสือไม่ไหวจริงมาเป็นคนอนิเมะเลยสัตว์มิซิลครับเว้ยโฟสวัสดีครับสบายดีไหมครับผมพี่ตาผมเขียนพอร์ตว่าที่ผมลงสาขานี้เพราะผมอยากเรียนเป็นนักวิชาทำวิจัยเขาจะรับเลยป้านี้พูดจากความอยากจริงๆเหรอต้องเก็บแพชชั่นไหมคือผมลงคณะนี้เพราะว่าผมชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วแบบผมทำแอคทิวิตี้อะไรเงี้ยเท่าที่กูเข้าใจนะไอ้มันเกิดขึ้นไม่ช่วยเหลือมนุษย์ไม่แทนมนุษย์ใช่ครับผมใช้ได้ในความวิจารณ์ก็ใช้ได้มันมีจำเป็นคนที่ไม่อคติกับ AI นะเว้ยใครที่บอกว่าใช้ AI ใช้ AI พวกแบบเอ้าไอ้เหี้ยมีก็ใช้ดิสัตว์แต่คือมึงต้องใช้มันเลยแบบทางที่แบบมึงเจนภาพขึ้นมาเพื่อเป็นแนวเพื่อเป็นไอเดียได้อุ้ยshredding them around yellow มึงเจนภาพขึ้นมาเพื่อ and that puts us into a 3 versus 3 a good chance for Movistar Koi โยนหน่อยสัตว์เดนตี for a fumble in round 3 and it looks เบรนสตอร์มได้มึงเจนภาพมาเพื่อผสมกับสิ่งที่มึงจะทำได้มึงเอามาทั้งรุ่นเลยก็ไม่น่าไหวรุ่นพี่ไม่มีพอร์ตแล้วมีแต่ว่าคณะพี่ไม่ได้ใช้เลยโอ้โหมึงใจถึงวะไอ้มันรู้สร้างมาเพื่อช่วยเราทำนู่นนี่ยุคนี้กำลังเข้าสู่ยุค AI แล้วยังไม่เริ่มไบแอดจานกูสอนใช้ตอนสอบให้ใช้ AI ได้อีกเพราะว่าดีออกใช่ไหม We know what this guy could do in clutch situations. A sniper, normally his weapon of choice, but just gonna look to try and bait them into the plant at this stage. It looks like the deal is already done, not knowing where those remaining players are gonna be standing from. A nice shot up to Flyer, but surely at this stage, the time is way too far gone. And while Shados
It may not เฮ้ย add เล่นดี the ว่ะ kill to the tally. It will win a round. I was scared for a second Shados was going to let that get to half, but he didn't. He I'm got just involved AI in the for pace JJaz. safeguard Hell sprint. no, Is bro. Movistar Koi's reward. It was close, but in a round like that, where you've got those weaknesses to work with, a victory by ทีม any หมอยจะสู้ means ได้มันจะไม่ is น่า one ได้ that you're ว่ะ going to be happy to go home with. One enemy remaining. To build พี่ from เบียร์มันโห here, ดกว่าเลยเห็น to คิม look มี่ to เอฟเนเนี่ย repeat เดี๋ยว the เปิดดูนะ success that เราจบเกมนี้กัน KC นะ had against BBL is a แบบนี้ it is a big challenge, but that's the first อย่าง step นี้ใช้ in the AI right ช่วยเล็งละ direction for Movistar Koi. Rifles up for their opponent though. This is where ถ้ามึงเห็นคนไทยเล่น NBA ได้ไหมเอาดีใคร Play as well. ใช้ GPT บางทีเป็นเพื่อนแท้กว่าเพื่อนจริงๆอีกอย่างน้อยมันไม่เคยด่า Back into this one and เอามาเจนเอามาถูกไหมมากกว่าส่วนใหญ่ที่อยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้เอามาจากการยินยอมของเจ้าของอะถึงเอามาทำต่อถ้าลูกเอามาเจนของใครอันนี้ก็อย่างหนึงใช่ป่ะ scenario. ไอ้บริษัทแบบแบบที่เรา AI ที่เราเอามาเจนรูปได้อะตามหลักแล้วก็ไม่ได้ขอลิขสิทธิ์หรือขอลายเส้นของ A lot of control over on that A side, but an immediate rotation บริษัท coming out from Sociable. And เช่น bear in mind with that Armageddon จิวบี online, they have a ล่า lot สุด of คน AI potential จิว delay. บีเป็นภาพจิวบีเยอะเลยเป็นอนิเมะแต่ว่าเหมือน oh เหมื not อ a นเขา successful ไม่ได้ขอ ultimate from Filu. ลาย That เส้น was ขออาร์ตส sidestepped ไตล์มาจากจิว by บี Profec. ถ้า Still ไม่ going ชั to วร์ be นะ alive, ready แต่ว่า to slow มันก็ that push. ไม่ได้เหมือนกัน Wall in play causes problems, but they've already got a man ahead of it. Late play towards the B site. The flank on its way from Grabinho as we speak. They're going back. And so they're content to play it slow and back off, but Magnum's filled in that space. He grabs one, slows their retreat. 35 seconds left. But as he goes back to this ไม่งั้น B คือ site, ถ้า they have to ถ้า be มึงจะ so ทำอ่ะมึงก็เจนมาแล้วมึง aware ก็ of ใช้ this ส่วนตัว potential ก็ยัง flank โอเค play. แต่อย่าไปเชิงพาณิชย์อ่ะ Oh, Magnum's got another. They are very much slowed down, but now here's the opportunity for Grabinho to maybe even guarantee this round. It's a ห้ามเชิงพาณิช 3v4. ย์ He needs to find value here. Problem is that ในความคิดจันคืออะไรที่ AI เจนล้วนนะไม่ควรได้ otherwise there goes the ultimate. It's going to ค่า drag ใน him from กะ behind. Needs to stick it over the line. เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมดศรัทธาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผู้เรียนวิศวะ AI มาพวก AI ที่ในเกมมาก็เอา Data มาจากนักวาดข้างนอกอยู่ดีอาร์ตเวิร์กทุกรูปมี copyright นะสุดท้ายพวกเทรน AI ก็ไม่ได้ใช้รูปวาดตัวเองก็เอารูปที่นักวาดข้างนอกมาเทรนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบน AI มีเชิงพาณิชย์และหากินทุกกรณีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าตื่น AI You have to think from Movistar Koi. You knew that was online. I think that's why they อยากได้ rotated. รูปพี่ And จั you สแบบ walked เต็ม into ตัว it ครับ anyway. อยากลองให้ AI เจนดูจะเอาไว้ใช้ส่วนตัว The ครับ chance is there for Grabinho. They even started to คืออะไร rotate กูยืนให้มึง Social's แคปเหรอ respawn. He was the one coming down the ramp at the back of A, and they decided instead to route it through ฮะ middle. Thank มึงจะไปทำอะไร God they did, because if ทำ Grabinho ทำไม gets ก่อน that คำถาม kill, อ่ะ a huge chance for Movistar Koi. Instead, 4-1. The lead for BBL extended on. And Movistar Koi, well, they're not the team that had this big boost to their economy early on. BBL lost one. Able to AI buy undress Movistar Koi. JJaz. Oh, They're in hell that no, same bro. boat. But if they lose here, their economy is in the bin, and BBL can เอา run ภาพ away จาก with ไป this เจนอนิ half. เมะได้ไหมครับพอดีจะแปะไว้ที่ห้องน้ำโรงเรียน Still decided อย่าไอ้เหี้ยไม่เอานะ to ไอ้สัตว์ commit towards B. Drone being sent คู่นี้ through สวนไหม will เอา clear ก็ out ไม่สวน yellow. วะ It's เหี้ย only this passive spot from เอ็ม Profec. ดิฟ for real เบอ Not a พี่จะลงใครครับพี่จะว่า BBL ครับ Just looking for some taps through. He got caught for this in the last map, but well, Filu's the one to bite the brand. That's two. That's two just on spams. Oh, no, he's got one that they're in the open. One more. Profec วอลลุ่ม putting ขอ up โทษ the ครับ numbers, So leaving Flyer and Shados all alone. The spike at least planted. The alarm bot. สวัสดีครับลิโก้สวัสดีครับสวัสดีไหม He'll try to creep his way past it. He's gotten through, but they heard him. Okay. And Fly is in there for his ใน third ไทย kill of the เดี๋ยวนะ round. ไอ้ The ที่โย spike หล่อ still BBL taking what looked to be a โยหล่อ lost เพื่อนเอา cause. ไอ้แทบ That's been pulled back into Movistar Koi's favor. Flyer with a huge round. And what a time ใน to ไทยมี step ลีกบาส up ไหม่หรอ right when they needed him. มันมี I ปะ was going to say ที่ at เขา the แข่งกัน beginning of the ที่ map, อะไรนะ putting him on the Sova was one of his Mono better อะ performances. Like individually, I think he's พูด definitely ต่อไป been เลยครับนาวี struggling. ครับ I ไอ้ think เหี้ย you อ can ว tell ตาร there's a lot of micromanagement within this team, a lot of moments where he almost needs to not focus on his own individual ability. But in that game อาจารย์น้อง versus ก็ KC, คำถาม 21 สวัสดี and ครับผม 16 was a top fragger on his คู่นี้ใคร side. ตึงกับ BBL ตึงตานิโยนะคืออย่างไอ้ทารอนเจอบูมกับพี่ทำไมช่วงนี้บูมลั่นจัดโอ้ยงั้นก็อย่าเจอเลยดีกว่าไหมถ้าบูมมันลั่น ขอเราขอแบบพักผ่อนเข้าเพย์ออฟแบบสบายๆได้ไหม Slight overextensions from the BBL squad. ถ้ามันลั่นกันแล้วก็ให้มันลั่นไปนะกับคนอื่นพอ Yeah, you can't blame Profec for it. He already picked up 3. Why not keep on going? But
Well, the ball stopped rolling pretty quickly. Look at this aggressive position taken by Levin. Catching Shados off guard. Won't be tough, but he's got the cover. In fact, no, he doesn't back up. He sticks around despite losing players. Solkas takes it for free. And a 3 versus 3 ults on line for Movistar as well. They can get the plant down. They've got Flyer and Solkas to deny. This will be a very difficult round for BBL to recover if they're in a post plant. มันเยอะอะมันจะไม่ One of the most powerful post-plant combos you can have. Yumpy being alive would have been nice. As he has the ideal denial, but I like this from Movistar. ลิควิดเจอฟูดไว้ให้ที่จะให้ติดโอ้โหนี่เวอร์อยู่นะ Very aggressive position. I don't know if he'll be สอง expected. And he's just so clean มึง with it. มึงแม่นจังว่ะเพื่อน Back of this Vandal. Well, yeah, you'd think maybe he's not just Polish, he's half Turkish, because that has been utter filth. He's been learning from the best, it seems. And now the rest of the squad is sitting passively, looking to try and fight things together. Well, it's not quite as clean as Solkas would have liked. BBL immediately respond again. I like the idea from Solkas, though, to get aggressive there, try to catch ถ้า them ประเทศ off ที่ just เขา a แชม few ป์เปี้ยน missed คน shots. ฝรั่งเศส They ต่อย don't เลยพี่ land. Could have been something. Levin's early aggression. ไม่คือทีมฝรั่งเศสไม่ได้ไปแชมเปี้ยนอะ And that makes a lot of sense because I saw ถ้า him ซีโกมีซิมเปิล activate ซี the ทู dash. มีดองว่า I เรา was มีใคร very ติดใจหรือ confused เห็น to ติด see ใจ him ครับ still up close. But yeah, a little bit unfortunate for him. In the end, though, ถือว่าแต่งก่อนได้หรอใกล้ละ convert 5-2. Profex. I go back, I go white, but no black. What the heck? What the fuck? Like it genuinely is absurd how clean he has looked when anybody walks into his crosshair. This map. Last map was a little shakier, but it finished. ผมคาดหวังว่ากลางปีฟอร์จะพูดไทยได้คล่องนะใช่ไหม The rounds that you won were. ขอสักแบบหนึ่งประโยคหนึ่งท่อน Who's top of the board, Mitch, in that game? ถ้าเราไม่สกินเสื้อเจ๊หรอเขากลัวว่าถ้ามีแล้วขายออกเร็วเกินครับผม For the rounds that they were winning. That's true also. แค่นั้นเลยเขาก็เลยไม่ได้ทำนะครับ Well, he's playing Astra. On the previous map, not now. I haven't lost my mind completely. And in the last map, so he's going to be a little bit more involved in the back lines of the team. This time, while he's on Viper, his utility allows him, enables him to take some of those fights. In fact, it's essential for him to be holding the opposite side of his walls or whatever it may be. And ไอ้ apparently คือ for มึ him งจะสอน to คำไม่ shoot players คำแบบ through it as well. ไม่ดีๆให้ฟอสทำไมถ้าไม่เรียกว่าจัดสุดหล่อเหมือนเดิมก็โอเคแล้ว Oh no, is he not playing B? No, he's not playing B. Oh, he's on mid. I thought he was going to do the mid strat. Yeah, I thought maybe I'd. Assistant coach ทีมก้อยเป็นผู้หญิงเหรอครับใช่ครับ But I think his senses, his better senses are still with him. He listens to you as much as he listens to Cairo. That's understandable. That's the biggest insight I can give. Yeah. That's tough. I don't think I'll recover from that. Filu, well, he's not going to recover his HP down to 6 health. ถ้าจะทารอนดัดจริงผมซื้อไปใช้ห้องน้ำน่ะ Maybe that's going to end up in ไม่ someone ต้อง else's อาจารย์ hands ดู as ต่อด้วย demons ละ on วันนี้พี่ Shados. จะพันนี้ครับพี่นะคุณเนนะครับผม Entry where he gets a shield, but every time his opponent's getting a couple of เขา bullets จะเป็น off ตอรอนโต้ไหมครับ before ขอ he แบบ can ไม่ react. อวยได้ไป He's ครับ  1-7 right now. I said at the beginning, I'm not a fan of the ISO on this map, especially not as a solo duelist. I think you need more alongside. คือไปใช้ในห้องน้ำแบบว่าไปใส่ลองดูหน้ากระจกแอคแบบหล่อๆฮะใส่แล้วหล่ออะไรเงี้ย But on its own, I feel like it's limited as hell, and I think we're วันนั้น witnessing เซ็น that เล่น right คุณแล้ว now. คุณไม่มาโอ้ Still, a long way to go in ช่วง this ที่ผ่าน map. มามันสอบเยอะเกินเลยดิคุณแต่ตอนจุดว่างเลย To 2. There's never been a Right, death sentence. We saw it in the ช่วง last. สอบพยายามแล้วนะจะสตรีม Shados' นะ lurk forward has eventually been caught, and the space on A completely ไม่ given up. ไม่ได้ There's จริง only ว่ะ one man standing in their way right now, but you also have to bear in mind the อุ้ย weaponry. There is next to nothing in the hands of this Movistar Koi squad. Levin's being smart about it as well. Knows that a gap คุณ could ว่า have เซ็น been แข่ง found. คู่สองจริงอันนั้นก็ He's จริง now เหมือน just กันไอ้ waiting เหี้ for ย that support, or at least it looked ไม่แต่ว่า like หลัง it จาก is. นี้ถ้าคู่ He's สองก็ now ดู going forward. มันนอนดึกนอนได้หมดแล้วว่าตอนนี้มาเถอะไอ้เหี้ยมาเถอะ มันต้องตื่นเช้าไปเรียนแล้วครับไม่มีการบ้านให้ส่งแล้วครับ ถ้าเสื้อทารอนเจแจ๊มาผมจะซื้อเอาให้แม่เลยครับเป็นของขวัญให้แกบอกไม่มีผ้าคีริ้ว 6-2 in the lead, and it looks like not a lot has changed since we finished out that last map. The ไม่คือ momentum บอก still มาเถอะว่า very มันโหด much เกินไป with อ่ะนะ BBL. ในทารอนเจแจ๊อะ Again, this round you can't really have too much ตื่น blame เช้ามาดู being แข่งแทน placed over on แล้ว Movistar ติด Core. They งาน have ดู nothing คน to งาน play ดิ with. โอ้ยสาธุ This สา guy ธุสาธุ seems สาธุ to be สาธุ having a field ล่า day สุด when ก็ you เพิ่ง look โด at นบิดไป Sociable 10-2 Profec 9-4 like
It was mentioned on the desk as well that, oh yeah, we've talked a lot about Yumpy and Magnum, but I feel like these three individually, if they're online, it's GG. Like, I don't know if anyone on Movistar Koi can stand up to that, at least right now. But, Mitch, they got a hell of a lot of ults. เราไม่ได้นะสิ True. BBL have everything to work with in that ไม่ regard. มาตีกันนะ An outlaw โอ้ in มัน the เอา match มิด of สุด Yumpy เลย this หรอ time to the B site, which leaves ทุกคนดู Profit 7 วันเลยไหมสตรีม understandably ทั้งวันเหรอ playing with เดี๋ยว the กล้า fans. ทำอยู่นะแบบสตรีมมาราธอนนะอาจจะมีเหมือนกัน This ult and the ult is safe. He's nice and high up. ตอนนี้ไม่กินของตามอิโมจิเหรอครับวันนี้สั่งมาแล้วครับแต่ยังไม่ได้ของนะครับ If they don't get back แพม in the จะ pit on จด time, ชื่อ it ไว้เหร looks อ like just about getting there. Filu grabs one, but อุ้ย there he is, diving down. Levin falls, but Profet converts. And the problem is, they've got to stick ของการจะ inside that ไม่ได้ออ have one ก of their own down at least, so those players will start to ผมไม่ decay. ออก Look how deep the เยอะอะ positioning as well from Grabinho. Like clearing him out is almost going to be สงกรานต์ impossible. แชทสรุป He's มี just แผน not กันยัง facing ขอไอเดียหน่อย any ขอ of จิ๊ก these ไอเดียหน่อยดิ angles. This post ขอแบบ part ใน is กรุงเทพเถ nasty. อะนะ The knife has been ขอจิ๊กไอเดียหน่อย neutralized. ใคร I มีอะไร believe ไหม will have connected onto him, but I think that's อ๋อแล้วมียิง irrelevant วะ at this อ๋อ stage. ดูบอม Profit อยู่ just trying to bait someone in, but well, with how close Shados is sitting, it's all too easy. Soulcast with that final elimination and a เอาวันที่ wonderful ไม่แข่งทุก post โซนแล้ว from 24 ชั่วโมงเลยเหรอ Movistar โอ้โห Koi. ดูแต่แข่ง Yeah, ก็ I ไม่ mean, น่าไหว that's the นะ downside, right? When you play Ôi, on the bạn. defense, that heaven ผ่านไปนาน ultimate เกิน from ไม่รู้ว่า Viper, สมัย you're กระ gonna โป cut ง off a lot of the รู้ site, ไม่ but รู้ว่า there's that จำสมัย small กระโปง gap ได้ with ไหม them มา having 2 their ปี own แล้ว pit to อ่ะ play around. ตอนนี้ Shados มึง is ก็ able กระ to โปงไอเซ look น at the spike. He waits. Oh, they're just หยอกเล่ tapping น it, นะ no problem. If they're sticking it, it counts to 2 and then คือ shoots. ไม่ใช่ไม่ Guys ไป on เพราะ 1 คน HP. นี้หรอกเพราะอย่าง One อื่น shot, มากกว่า gonna finish him off. So ไม่ใช่ there was no moment there where they're really feeling like they're in danger. And just a great counter pick coming in. All right, great counter pick ตอน coming ก in ระเป๋า from อยู่บ้านเหรอไม่ Grabinho ทันด้วยเหรอ that gets them that round. Now BBL immediately call a timeout, seeing ultimates สมัยนี้ committed, but not ใช้ the ชื่อ round ประมาณนี้ conversion. แหละ And with Movistar สมัยพี่ Koi บุ๋ยเวีย still จี ended ซ่า up having a กู deep ทายเบรอ arsenal of ultimates to fall back onto. ตอนพูด It's อย่ายิง definitely the ครับ right time to take stock of where ก็ we're รอ at. 6-3, plenty of time for Movistar Koi to climb back into this. And that's exactly Where what is he BBL are now calling with this Jesus timeout right to now avoid. doing work bro Already seen like it real before, time but job now bro นอกจากจะเป็นเด็กดีแบบล็อกมง their อ่ะคุณมุก opponents จริง from KC, they had some struggles on the attack. Now it's a completely different composition. ก็พอ and a สูสีกับทีม completely ไหนใน different แปซิฟิก style ครับ of play, เอาจริง so ว่าไม่มีเลย I don't แป think ซิ we ฟิก can โหด take กว่า too เยอะ much stock in how that went, but you still ไทย want to วิก make ติม sure สง you กรารเฟสติวัลครับจิ capitalize จั on ด your advantage. ที่ไหนอันเนี้ย That's where BBR คือ are at right now, of course, for the ลง opposing อ่างไหม side. กิน Got ตาม things อีโม over the จิ line นี้นะครับ with, I'd say one of the most classic combinations of ultimates ever. You get the lockdown to get you into sight, you get the Viper's Pit to keep you in the sight. So I think that ถ้าใครอยู่ไหนครับ obviously ณวัน that อาทิต worked ย์ครับ out for them. I think Central Filu World as well, waking up a little bit. Those คน two น่าจะ kills at บึ้ the ม back บึ้ of ม sight made it much more คือนี่ disruptive. อันนี้ที่คิดอยู่นะ Can they now build off the back of that? And by the looks of things, S2O พอมีเพื่อนไปแล้วเพื่อนชวน further pressure X put forward. Now, Festival this is a spot Levin's already พอ played. มีเพื่อนไปแล้วเพื่อนชวน He has. Grabinho only getting his weapon out now. I was worried he was แล้ว coming ก็นอน around อยู่ that บ้าน corner with น่า a จะ knife. ดีสุด He's in the drone. Up goes the drone, and an opportunity Levin will not let slip. ลงอ่าง Taking down Flyer, but he loses his life in the พี่อยาก process. ทำตัวหล่อแล้วว่า Movistar ผม Koi. เขินเหรอหมาที่ This บ้าน could be หมา ideal. ที่ Yes, บ้าน Obvious ผม Fury เขิน combo, but Filu having the ult น้อง online. พี่ไอดอลนี่ If กลุ่ they ม can หมา pick one player out, the advantage is theirs to play ไปไหน around. มากินยังไงไม่เกือบ The man with the ต้องมือเทพ operator, แบบ and พี่ he's น้อง pulled into the ใครไง ult. คน The เออ classic needed to break shield. ไม่แล้ว And he's เพื่อนมัน not แบบ gonna find จะ the ไป kill. ไปคนเลยเชี่ยเป็นคุยกันอ่ะนอนอยู่บ้านเถ Ultimate อะ used, and Movistar Koi with the advantage as a result. Careful. We've seen Profect popping off. Sociable down. อู้โดนเหลี่ยม Eventually on the edge of that Viper screen, Shados should have put this one to bed. We've already had a huge round ไม่ or ข่าว two จริง from มั้ย Magnum ใจ in the หนึ่ง last นะ map, ไม่ but ได้มาตรงที่ตอนไปหรือว่าคนเยอะประมาณนะ economy low. Yeah, I was gonna say, is it ไม่ worth ชอบ just ตอนกลับ holding บ้าน onto the gun? ไอ้เหี้ยเรียกรถไม่ได้ Another solid round from the side of Movistar Koi, and a lot of it coming off the back of Filu. We've seen แม่ง the คน Sova เยอะเกิน Yoru combo where the Yoru says, just shoot me, shoot กู me. ไม่อยากเดินกลับบ้าน Bait me was the call from Sova this time. He pops out the drone and Yeah, oh, they end definitely. up with the early We're trade. gonna cut to that voice com right now. Bait me. ได้มาก See, กี่หมัด I'm พรุ่งนี้ not ตอน sure who said 7 โมง that, เช้าครับ but it definitely happened. Damn, the one เขา time คุ we ยกับ didn't ผ have ม any ทุก video. วันกดใจผมทุกสตอรี่บอกฝันดีก่อนนอนแล้ว But เขา no, ทักมาบอก I think ว่า as well, คน though, คุย Filu ก่อน popping the ultimate, taking down the player with the op first of all, and then Sociable, what does he do? Well, after a great map with the op, he
He goes, oh, and up on the floor. ไม่เขาหมายถึงเราเปล่าเราเป็นคนคุยเขาไงว่าอุ้ยเธองอนเราหล่ออะไรอย่างเงี้ย กินตามอีโมจิเชื่อมึงอยากให้กูไปกินงูเหรอ Home equal heaven on holiday Those ults remain. but sometimes wanna go out too นะ Done well. Attempted denial. เฮ้ยมันไม่เห็นเหรอโดน Salvos, and more importantly, the Blade Storm available for Levin. มีอะไรพี่สวัสดีครับสวัสดีไหม Vulnerabilities in terms of the weapons, but this
deadly Turkish อันย duo. องอาซิโอ It's not just looking to hold down the B site. มิน They're looking มิว to กี้สวัสดี take ครับ further ground. They've pushed all the way up, and with weaker weapons, เบนสวัสดีครับโบ this kind of a risk. Sociable picking off Flya, and I don't think he's going to take that drone out for the rest of the half. Only one round left. Lockdown comes into play. BBL send. Movistar Koi scrambling backwards in the Blade Storm. Eagerly awaiting a double pickup. And then Sociable swings in to สวัส finish ดี the ครับ job. จัดพูดตาม Pay ผมนะ safeguard หมอกกำลังมา for หมอก BBL. กำลังมา And ให้ way ค่ะ to หมอก make กำลั the งมา best of a ไซ bad มีรีเควส situation. จ้า This is sort of where we talk about What the different fuck? types of economy. The economy in terms of money was low. Economy in terms Hello, of no, ultimates was no, very King high. JJaz, And okay, that's bro? what this round was. You had the aggressive push down. Again, I think Flyer being completely alone using a drone. I understand the concept. 2-0 ไม่อยากดูนาวีแล้วอะ It's just such an easy pickoff. And Against then, the Nico, too. because of that, Sociable ends up getting his ult. That's the Armageddon that traps them in at the back of the end. The lockdown which forced them forward. Perfectly telegraphed round from BBL, but I think Movistar Koi will be frustrated they fell for everything there. I think a lot of the time you'll see those weaker buys ตอนกลับ centered คือ around ม the หั A ตภัย site จริง with ไม่ไหว an อ่ะ anchor on B, มัน the เคยไป utility, ปีนึง and แล้ว that's แบบ what he's hoping, right? You're going to see the รอ drone as ร a ถ solo ชั่ว player โมง call like, กว่า I'm underway, I need และ help. ทุกคันคือแบบ And then those rotations come out, your team takes A แบบ easily. But what a disaster for Flya. 2 rounds in a row. This อย่า time ง he นี้เลย uses it his 800 drone from way 900 back. Doesn't clear fully around the corner, but พี่ got plenty to do that. Looking for the close player that เป็น is actually EMEA there for Movistar Koi. เขาบอก A lot มา of this F8 round หรือว่าอยู่ใน is คอน going เสิ to ร์ต be down to the แต่จริง freeze play. They take space, they wait, แต่ว่าจะชอบ hope to ชอบของ find either a A8 rotation มาก on กว่า mid นะ or มันสวย let อะ walk up with their orb underneath and split the B site. So a lot of pressure either way put onto Magnum. Okay, yeah, they're going to try and force him out with the Armageddon. I think a bit of an unorthodox position, though. You're not normally going to try and clear that ground a little bit early. Will get caught out and take quite a bit of damage. And now saving that Hunter's Fury for the post. ไม่ไป Very, ดี very นาย good แพนหน่อยเหรอ spot วะ here, มึงเนี่ย Movistar Koi. Yeah, it's a double flank on mid. Even if Shados goes down, expecting Fabinho to be there is unlikely, and he's covering his back the whole time, so they've got extra security. But BBL have retaken this all through spawn. They're here as 5. Sending one out, Magnum, to look for that lurk through middle. They know that it's a possibility, if not a probability, and Magnum's got his timing. But he's not landed the shots to fight towards the alleyway. Good to start with. Profek doubling up on his duels. And a little more needed, but Solkus the only one standing in their way. He's got the first. ไอ้เหี้ย Second บอล even. ลี่ And Grabinho with the from the grave snake bite. ผมว่า has F8 กับเบ landed ถ้า a เป็นนักแข่ง kill. อยู่ในสนามผม What ไม่ a ค่อยชอบ play นะมันมืด by ปวดตา Solkus, by Movistar Koi. อันนี้ And ก็ they'll น่า be ใช่ within นะ punching distance of BBL in the ไม่หน้า second คนนี้เหมือน half. ใครอะเหมือนสตรีมเมอร์เลยอะ Close it, and a big round for them to take home with a resurgence that was impressive. The fact is, though, they're going to need a little bit more. We'll see if they เหมื can อน get ปะ it in the second half. The fact, big round for them to take. ไอ้เหี้ย what the fuck จัด Take home with น่าเหมือนเคอรี่ตอนดับปีแรกเลย โอ้โหเฮียสมัยไหนโอ้ my god what the fuck ยัง good for real what the fuck เบตตี้เดี๋ยวดูคอมเมนต์ดิ who ass fast who ass fast that's crazy bro
มันมีงานสงกรานต์ที่เจ้าของไมลี่จัดอยู่ X Fest ครับผม Stage 1 ก็มันมี X Fest X Festival เป็นของเจ้าของไมลี่แล้วก็ This is the map they chose to fight on top. S2O อันนี้แยกของใครก็ไม่รู้แล้วก็สยามสงกรานต์มีกันหนึ่งแต่ X Festival มันคนไทยอ่ะแบบหมายถึงดาราแบบไม่ใช่ศิลปินไทยอ่ะแต่น่าจะไม่อิน ก็คือเพื่อนบอกไปสวัสดีครับบางสวัสดีครับกระปะคอมพี่ชิวาโลแรมคอมพี่แรมทั้งหมด32โรกอบิเทคอมพิวเตอร์บีแอมโรกโซโรนี้จะมีคำว่าโปรเพเยอร์ไม่ฟังเพลงไทยกับวันนั้นเห็นร้องอยู่นะตอนเมาก็ถ้ามันเมามันก็พอมีออกได้บ้างตามน้ำได้แต่ว่านะอันนี้คือความคิดอย่างนึงอยากให้ร้านเหล้าหรือแบบคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยตอนเขาร้องเพลงหรือเขาเปิดเพลงอยากให้มีเนื้อเพลงให้ด้วยได้ไหมครับพี่นะครับไม่ต้องเถียงกันเหมือนเลบอนจอร์แดนเมสซี่โรนัลโดเอฟเฟรนออนท็อปโรบอทเวนแอดปาร์คู่น่าจะว่าทีมไหนดีกว่านาวีพี่จ้า21จ้าให้ไปไหน2วายวันนี้ครับพี่สู้พี่จะไปสอบไปทำงานมาเรียบร้อยครับตอนพี่จะจบแล้วไม่ได้มั้งครับผมผมเดานะดันถูกเดาว่าปี1โควิดปี2ฝีดาบปี3 PM ปี4แผ่นดินไหวว่ะมึงก็พูดถูกนี่หว่าผ่านมาหมดไม่สนลูกใครครับเจเนอเรชันนี้แต่ว่าร้องเพลงในตอนเมาร้องได้หมดได้ทุกภาษาครับแต่ร้องถูกหรือเปล่าไม่รู้นะmaking it a little easier for the rest of the squad to follow. The turret almost found. But 11, they got in there in time, cleaning it up on that server. It's BBL 8-5 and then pistol round. No doubt, Movistar. ที่ล่าสุดแบบไม่แย่นะเอาจริงมาตกใจมากเลยแบบตอนช่วงเป็นดีเจก็ดีตอนเป็นเพลงไทยก็ไม่แย่แล้วร้านมันดูดีขึ้นดูสบายตาขึ้นกว่าเยอะเลยincredible ตอนจำไม่เมายังเห็นร้องเจ้าที่แรงอยู่ถามนอกเรื่องจะเล่นหมากรุกไหมถามเพื่อนไม่เคยเล่นหมากรุกหรอเล่นหมากรุกหมากคอนเล่นไม่ได้โอเคไม่คือแต่ก่อนเคยไปเทนแต่ไม่ชอบเลยแต่เราไปแล้วรู้สึกว่าโอเคดีขึ้นAll classics from Movistar Koi, but a good read. 4 players on the A side. Magnum with the challenge. But he's got his trusty Spectre out. I shouldn't doubt him for a moment. Wow. เฮ้ยมึงคมจังว่ะเพื่อนแต่จะจูเสียดายเมื่อไหร่บิลลี่จะกลับมาเปิดอีกเดือนนึง Quick little double pickup for them both. A plant for 11, which will get him just 1 away from the Blade Storm. And information on where Grabinho is. The question is, who wants that more? It's time to go and earn it, and it's Magnums for the taking. It's Spectre with a 3-piece, and in zone flawless. 9-5 on the score line for BBL. To say early doors, we already have the Blade Storm available for 11. They gave him the Spectre in case he could get that final kill, but they realized, actually, we could just give the Spike instead and plant it after the round. Having a Blade Storm, เขาก็เปลี่ยนตามยุคสมัยแล้วเมื่อก่อนดูเป็นร้านอาหารมากกว่าร้านเหล้าตอนนี้ก็ถือ that they start this half off 3-0 and I am really starting to worry ตอนนี้ก็ไม่ดูไหม Movistar Koi อาจจะไม่ขนาดนั้นแล้วก็ได้คู่ต่อไปให้ใครครับนาวีครับเอฟเฟรนแกโปรติโตเอมตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่โปรติโตเอมลูกพี่เอฟเฟรนไม่โปรติโตเอมเขาโดน1นะสวัสดีครับ
to try to put up a fight to stop them and slow them อันนี้ on แข่ง the เคียร์ไหน push, เพนห but นึ่งครับ instead he has fallen and left อ๋อใช่ Movistar แต่เมื่อก่อนเป็น Koi VDJ making a save already with upgrades for BBL post plant and barely any utility used, at least from the perspective เจ of ซิวานี่ของ Movistar จริง Koi. แกแต่เก่า They'd be เฮ้ย running แต่เก่า into a จริง ton เลย of ที่ยิง delay. มันปัง Salvo ปัง post ปัง plant, ปังปังปัง snake bite for Prophet. กูเพิ่งตื่น All นะไม่ตื่น at เว the ลาเนี้ย Blade Storm still for 11 with a massive man ในมาเกมจะมา disadvantage. They've got to 7 fight โมง for เช้า the ครับไท next เกอร์7 โมงเช้า double digits for BBL, and they pretty much locked that in the first 10 seconds. Yeah, the thing is, there's a few spots on this map that if I see a Blaze Storm coming into a round, I'm thinking, โอ้ชนะโบนัส chance ว่ะ that guy dives there. One of them is the mid tube, but I guess it just never crossed the mind of Grabidio. And for him ยิง to ค be ม the กว่าเจเจ solo เจซี่อ่ะไอ้เหี้ยลุงมาเจอกูได้มาลุง is a real terrifying prospect. ออกกำลังกายแล้วสรุปพักผ่อนเยอะๆนะโบ for the side of BBL, if they try and just hump for these, the last man having a Spectre, and you know what? Yeah, you maybe could have got that gun if you weren't spraying, but I genuinely don't think Magnum cares at this point. มา7 โมงเช้านะในมาเก็ตนะ He is doing a lot with the Spectre. Just keep it. Don't even upgrade Magnum. เจซี่เขาจะเล่นใช่เขารู้แต่รู้น่ารักมากเลยพ่อเล่นอีกต่อสัก7 ปีได้ไหมลูกอย่าไปเล่นกับพ่อเหมือนเล่นบอลนะไอ้เหี้ยลูกน่ารักจัดไอ้เหี้ยแต่ลุงเจเขาจะไหวไหมดิ7 ปีเลยหรอ วาโลจะอยู่ไป7 ปี It's like คำถาม I would go out of my way not to have that. so if anything, that means we should give you the title. No, thank you. วันลุมพินีวันลุมพินีของกูไม่ได้ปล่อยหรอ 10-5. BBL. They face off against the full bite. Movistar Koi took the save, but with players แม็กนัมอร่อยไป losing จัด their ไม่ lives right at ท็อป the 10 end. อร่อยกว่า Bulldogs, a มีใครคิดว่าแม็กนัมอร่อยไหม Lots of weaknesses. Levin tagged up. But a lot of that comes back online with the wall. Shados provides cover from up top, but the plant, it's undeniable. ดูเจซี่บอกตอนนี้ไปเชียร์ GE ดีกว่าจริงเฮีย Invested into this one. No ultimates ฟิลิปปิน available ส์โหด for กว่าเยอะ BBL in this moment. อร่อยหมดท่าทีจับมือ Looking ครับ at ไลอ the อน sniper of Prophet, อันนี้ก็ a พูดถูกนะ chance to rain damage down. Shields are minimal. Only Grabinho has Oi. the option here. Ow, The ow, ow, cleanup ow, is ow. fantastic. Yumpy's done well though. ทำอะไรกันอะ He needs to try and eliminate all 3 remaining players. An ace necessary. Shados peaks ahead of things, and whoa, there was a moment where I เจสซี่เกิด believed in the 90 เหร Yumpy อ clutch, เดี๋ยว but นะเจสซี่ thankfully that was 35 อีก stopped 7 ปี before it got too dangerous. Yeah, thankfully Koi made the call in that moment to peek him together. Had they have went for the stick on the defuse, which is what Yumpy assumed was happening, it's why he swings so quickly and aggressively in. There was a real chance that he isolates each one of those fights and pulls it across the line. That would have been a death sentence for Movistar Koi, but they cling on 42 for คนมันยัง dear ได้อยู่เหรอวะ life กูถาม at จริง 10-6. พี่ไหวกับ Rifle นาบิว still ออกมาเถอะ out, but thanks to the หนูก็เคยเล่นหรอ great ตะกี้ early มา start from BBL with 3 rounds in a row. One, สมอง they're มันช้า easily able to โทษที buy ไม่ไหว right back up into this one. So for Koi, there's still a bit more work to be done. Filu and Flya though นายมา having กี่โมงแล้ว ultimates แชท 10 โมง online, ครับ 10 โมง that ไอ้ย should 7 โมง be โทษที the edge that they need and already put into แต่แกได้ play. แชมป์กรีทายเหรอ It's ขอ done พี่ทีม more ได้ไหม damage to their teammates than to the opponents. I like the idea. They use the vulnerable immediately so that if there's anybody outside the B site, they're just going to get wrecked by the Hunter's Fury. But there's nobody there. And now the A site severely vulnerable. There might be an attempt to 4-2 ยังเล็กกว่าผมเลย before they can actually plant. I'm ไอ้เหี้ยเขาคุยเรื่องอายุยี่นี่คุยเรื่องขับ คนเราเนาะ อะไรนะมันกระโดดมาทำเหี้ยอะไรเมื่อกี้ literally flying through the air to try and get rid of him, and they're all looking to just fight Sociable right now. Almost the entirety of the squad are battling one guy. The rest of the team have taken the site, but that's Hey, a no big trolling. job to find. Being able to remove one, now get to แม็กนัมว่ะมา versus Magnum this time has a rifle to hand, but won't be able to hold on to things. Clearing this backhand going to Profek and leaving just Yumpy remaining. Fuse has already started. The wall is going to give perfect cover. It's almost fully No! defused. And indeed, before Yumpy can swing, it's already in Movistar Koi's hands. Luckily, as Yumpy cleans up those ทำ last ไม fights. ทีวีทีมทำไมผมมองว่าแกจะไปนั่งทำหน้าที่แทนโจวี่เหรอ With Sociable buying so much time in middle and even ใน opening อนา the คตก็ avenue for มี that สิท deep ธิ์ side push. ก็คือพี่ทีมถู It's ก a ปั้น miracle that ให้ they end up walking out with that. อนาคตเป็น Movistar โค้ชได้ Koi เหมือนกันครับ did phenomenally well, and indeed, yeah, rooting Levin out of that position. แต่ว่า The perfectly ณตอน timed นี้คือยังไม่ถึงเวลา salvos from Solkas as well, trading out that kill and leaving it into the 1v2. เนี่ยมึงดูดิโลโก้อะไรอ่ะเห็นไหมฉันมันคือโลโก้ Puts them in an awkward Alay. position again on BBL's side, but as we've seen, a lot more impact, I would say, than usual from ultimates, even with low purchases.
Seems like the ults have made all the difference. Magnum, it's looking the other way, and nobody else currently holding the angle. พี่ดีไม่ใช่ Slip up and ตั้งแต่คุยไทยยิงให้รัวๆแล้วใช่ไหม pressure going to take a lot of damage. Giving Levin that อาซีโค้ดเป็นผู้หญิงจริงเหรอทำไมเหมือนเห็นผู้หญิงมาก ไหนเดี๋ยวจะให้ดูเป็นโลโก้เหมือนเสื้อก้อยอ่ะจ้าสวัสดีครับสบายดีไหม Seemed like a mistake, and well, it was. You do that against rifles, it's a risk. You do it against อยาก pistols. มีแฟน Definitively, at Profec, โอ้ยซิ even ตี้มีตั้งเยอะ worse. แยะ A big mistake. BBL now. They've got ใช่ไหม the มันเป็นลูก site, ผู้หญิง but หันหลั they're งชน looking กันเว้ย for the duels. They want the fights. Armageddon put into play, but a gap for Shados, and he's fighting within it. A three-piece pickup, and the round as a result. Massive play from Shados. แล้วมันอะไรดูดิมันคืออะไรมันคือ Putting the ult down, they don't clear that corner. It's a very messy round. สปอนเซอร์คืออะไร It was one that you start off where the result is what you expected, but the manner in which we got there was just absurd. Like, he's very aggressive plays forward, but this from Shados, we talked about the vintage level of this man, but again, like, you look at the squad from BBL and it is all individual. You give this man 1v1 fights and there are opportunities to be had, and it seemed like they desperately needed that one. BBL are going to call themselves a pause. The button is pressed. Foul calls for the timeout there, and rightfully so. BBL, they made some mistakes there. They were a little sloppy that last fight. I think we saw the replay from Shados' perspective, and he gets given 3 1v1s. Now Shados, he was on fire in the previous map, certainly starting it out, 12-0. จะไม่เคยรู้จักแบรนด์เนี้ย So you give him a lot of 1v1s. Well, he's keen to recapture that fire from Pearl, but here on Icebox, still trailing by 2. Movistar Koi. มันดังนะแต่ไม่ดังในไทยเหรอโอ้แบรนด์ดังนะจัดเอาดี Not down in the dumps just yet. Able to หน้า buy ซ้าย up. ผู้ชายหน้า A ข lot วา of ผู้ these หญิง rounds we've looked at and said that there was ults in their favor. That will still พี่ be มี the แข่งไหว case. ขึ้นเหรอคะใช่ครับใช่ครับ With Yumpy, Magnum, and จะก็งงเหมื Profec อนกัน all ปกติ having มัน some to 5 put into play, but Solka's วันนี้กู holding มาก่อน on อย่างนั้ to น the เหรอ Armageddon. Shados having the lockdown. They've been used efficiently, at least on the attack. ร้านผับ Looks like an early challenge towards that A แต่ถ้าเป็น side ร้าน is ผับ on ส the ปอนนี่เท่ cards. นะรับสปอนเป็นร้านผับได้หรอวะ This fragment มันเข้าอีสปอร์ตยังไงเข้ากับแบบว่า alongside Salvos. We've วิธี already การ witnessed สั่ง the ของ front ทีมนะครับ side หรือว่า assault. The goal here was just to deny the อันนี้ก็ ult. บ้าเกิน He actually gets so โอ้ย short, but then Levin. วิธีการสั่ง He's been ว้า so ต่อ good on ฟัก this ว้าว jet ว้าวว้าว entry. ว้าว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  The headshot onto Solkas, one of the easiest kill Yuppie's ever gonna find. When you put that jet in the ยี่ห้อ hands เหล้า of ส a ปอน Turkish duelist, you know เฮ้ย roughly ฮัลโหลครับ what you're gonna จาน get. ถือแขน Almost a gap given, a lot อยาก of ให้แบบว่า damage connected. จอห์นนี่วอลเกอร์สปอนเซอร์ทันร้อย Though just not missing a beat ได้ไหม on ครับ the jet. พี่ 22-10 right now. This has been his โอ้ย series. ชื่อทีมไงตอนแรกมูวี่สตาร์ทำทีมเชียร์อยู่สัญชาติสเปนอยากหัวทิมว่ะมาดิ That was beautiful to ขอสักหน่อย witness เถอะ that มา entry. Grabinho, Slow. 1v3 after picking off Levin. In that same aggressive position we've seen before. ขอสักหน่อย 1 พี่ HP on Magnum, like you say. Snakebite already sent in, but Magnum up top, he's flying under the แบรนด์ radar. แบรนด์ที่ผมเคยซื้อรองเท้าฟุตบอลเนาะ Doesn't look like the punish เขาทำรองเท้า will be ฟุตบอล there. ด้วยเหรอ Oh, กระ no, ป๋า he's actually got it. Timing's perfect. Sneaking up behind Grabinho to close out the round and put 11 on the board for BBL. เอาแล้วยังตีคอเกมแล้วเฮ้ยพร้อมปิดเกมยังเพื่อน I don't know how you get Levin to do that. It's like- What call that is, but Levin, ขอทำไมให้ครับ you're playing jet, right? ๆ Either you แต่ get ก็อย่าง three. ถ้าตอนนี้นะครับคือ Next game, back Tapi on mo yourบอกไปนะ He's like, no! Runs in, แบรนด์เครื่องดื่มนะ beats the แบรนด์ ball ไหน up. ก็ได้นะ This is the level that you could see ตัว from นี้นะครับพอดีครับ such ตู้เย็น a นะ high วาง skill ได้นะครับ youngster. แล้วผมอายุ As I said, he was fantastic on the ขึ้น Euro ไป in แล้ว the นะ last ก็ map, running the show on the jet. This map, and well, same again. จะเป็นของสุขภาพก็ดี Early จะ flash. เป็น I ของ think they're ที่ดื่ม definitely แล้วให้ a มี little ความ bit ส more นุก wary มัน of ก็ what ดีเหมือน Filo กัน has นะครับ been trying to หรือ do. ว่าเป็นของที่ทำให้ดื่มแล้วมี Early พลังก็ได้ aggressive นะครับ pushes. And when we've เข้าได้ spoken นะครับ about opportunities when you ได้ have หมด that ไม่สนดู ultimate, ใคร even when the รีเจน purchase is นี่ low. ผมเอาเลยครับผมช Four อบเลย ults available right now. And with that no command utilized in the last map, นะครับ not a lot to deny it. ขอไม่พูดชื่อครับนะ they're going for a push ทุก down คนมี mid. โอกาสครับ It's ส่วน Filo กูมีหรือ leading เปล่า the กูไม่รู้ charge. ในดิน He's มี got คน the ตัดรูปแล้ว rifle, and of course จัด the ด้วยเอา drone เฮียใคร sent ตัดรู up ปกู by อีกแล้วเนี่ย Flya clears out a lot of this space. ไอ้เหี้ย Lockdown คุยเลย comes เนี่ย into play, and they want to cut off rotations. Flya does well to find his Seen the ones, and spike. they will just back off ได้มา immediately. เก็บมาพรุ่งนี้ They ครับ know now 7 the โมงเช้า rotates coming into A.
ready for this fight. อันนี้มันบ้าข้างจังวะ It's going to come up a little late. เก้าอี้ทั้งตัวด้วยก็ดีครับจริงครับไหนๆก็ไหนๆสปอนบ้านผมเลยก็ดีนะ Ready and waiting, deep Viper's pit in play. Levin has to hold that angle, and he'll only get the one. The pit won't stop them if they push around the backside, and that's a big problem. With only one player making his way through, it's Grabinho that could definitely be in trouble. But the old use, it actually catches the player closer. แต่คือจะเอาสอง Still good to sit โอ้ย inside the pit. ไซโซ่ว่ะ Back by Grabinho. แต่เป็นแจ็คกูชื่อจันนะน้อง And they're both low. The Viper's pit draining their บ้านพร้อมรถ HP. พร้อมที่ดิน Sociable putting ขอ it เงิ to นอีกสัก zero. แบบ20 ล้าน 30 ล้านนะไม่เยอะ Four มากนะ chances to close it ได้ out หมดได้ now หมด for นะ BBL. ดูมากัน It's a downright miracle. JJaz that he ลองรับ managed ส to ปอนหนัง survive อับบาง there. 10 Like that was him being กูเข้าคุก taken out by the kill contract. So he's off site. They know where he is. Comes back and gets both of them. Like it's absurd, and it was the time that was wasted by Profek. And in the meantime, the goal of Magnum was just to play that post plan. But yeah, it really does feel like a miracle that he manages to go back and go, right, where are they? All right, both there. And you see those players as well running around in the pit because they're like, oh, well, the ทุก body กำแบบ must นี้ be อ่ะ in โอ้ย there. So even if he loses the fight, we'll get him when he comes out. Pit goes down. They're พี่ looking จ๊าดผม around. รับเหมาก่อสร้างแล้วโดนบิดทุกวันนี้ยัง Well, โค he ตรเจ็บ showed ปวด his เลย hand right at the end. มันบอก Four ได้ rounds, 64 four เอ็มเล่าโอ้ chances โห for BBL and for Movistar Koi. มัน Another จะไม่ให้เหรอวะ 2-0 defeat. This puts them to the position where they almost definitely can't take it. โอ้ยโง่จังวะเพื่อน Levin's dash in. โอ้ย Fabinho, Shados goes down in the dirt as well, and Levin ain't done yet. He's in โอ้ the ไป spawn. Flya finally puts him to bed, but Levin's gotten BBL a 4v3. It's like watching like an old school, like I don't know, a Durka or a Kellogg's or something มัน like that. เวอ Where ร์ it's just สั like, ตว์ I'm not going to stop fighting you until you put me down. A man โคตร advantage แพน again. 3 คนนะ Ultimates โอ้ all โห GG gone, dissipated. Nice work from Filu will at least make it competitive. เฮ้ยข้อของหมู่บ้าน He ว่ะ finds a double. But Yumpy's lurking through the backlines. โอ้ Magnum looking to play a ย punch, ลูกพี่ needs to deny this defusal. Filu with another. And ครึ่งแล้วลูกพี่ actually, ครึ่งแล้วลูกพี่ it's ครึ่งแล้วลูกพี่ He could just defuse in front of his nose. Nothing that can be done. Filu with a life-saving ออ round. ม But ซะ again, ไกล they เลยสัต survive ว์ with zero อ้อมหรือป่ากัน players. อยู่ได้ Yeah, it's again BBL either knocking on the door of that victory or claiming it cleanly for Movistar Koi. This was genuinely insane. Considering how we started it out for Filu to be given these opportunities late on. Oh. Yeah. เพื่อนมึงอะปาดกันไม่พัก Comes down to the fact that as แอ you บเจ็บ said, ก้อย he นะ didn't เพราะ know รู้แต่ his เช half. ดอ He สโซ thinks แค he ส has หรอ that แต่ little ยัม bit ปี้ more อะดิ time to เบี play ยว with. อะ 25 เฮ้ยแต่ชอบไอ้ and 13 ลิวเอ็น though. ว่ะ Levin has truly ชอบอ่ะ hit ชอบอ่ะ ดูลิ้น another มันตึง level. ว่ะ His opening last round with the เล่นมันดิ Blade Storm was sensational. He won't go down through the wall here. There were two at least, giving him that bit of extra cover. But my eyes are firmly glued to him. I want to see that opening again for BBL because it's just been such a problem for Movistar Koi. As soon as they see his eyes, I like that. So I'm on camera. down. Yeah, you can see me. Come. ทั้งสามเรื่อง I'm สาม waiting. สามคน I think he แต่มันโห genuinely ดมากเลย didn't เจ็ด shoot อะ that ไอ้ because he เหี้ย was fully expecting Filu to swing. เอาดิ Waiting for the swing. He Exactly. just didn't even Exactly. care. It's like, okay, you can know I'm here, but I'm not going to aim แต่ลิวนะ up จะมา just ไทยเหรอ in case. เป็นคอนเสิร์ตเหรอคุณ Now again, mentioned it before. All those ults have been expended. Filu and Sociable on the other side are closest to having something in this round. The A-Site simulator, the icebox of old. น่าสน They look to fight this again, and while Flyer stuck in no man's land, but Okay, Filu bro, has okay, dealt chill. with Levin and gets his ult online. โอ้ชิล Yeah, the ult though, whether it's going to be used or not, they're Yo! already close. He's got to clear them Trolling! out first. My friend! Damn good try of it so far. Down goes the shield. 3 versus 3. For Movistar Koi, all players on site. They don't know if they've gone back at this point. Soon they'll find out that Sociable is up top, looking for a battle and finding it. Filu with another though. He is dragging this team across the line, kicking and screaming, but he'll finally fall. อย่าไปร้อนโอ Loosening ทา his อุ้ยน่าจะ grip มันเนาะ on the map as 12 to 9 could turn into 13 with a GG. 3-piece from Sociable. It's BBL series ของจริงว่ะเฮียยัปปี้ 2-0. A recovery on the last week and what could be ไม่มีเสียงเลย the สัตว์ final dagger in This is Movistar Vipo Koi's meme, back. huh? Their chances I love- of playoffs sitting out game on No, game. I and they did not, need Bobo. perfection from this point ทำไม forward มัน to ดูเดือด even กว่า have a Pacific อีกเหรอ chance. Yeah, it doesn't look like their time is going to get any ไอ้เหี้ยนี่ easier. โหดมาก But a solid bounce back from last week. Obviously, the last map before โหด this that was มาก played by BBL was a 12-0
เอาไว้คอมใช่ไหมได้อยากดูพอดีไหนขอดูมันสัมภาษณ์ก่อนหน่อยปะ But I think the real star of the show was Levin. มันอ่านว่าเลเว่นเหรอเลเว่นอ๋อไม่ใช่ลูเอ็นเลเว่น We spoke about this guy about what he can do, what we saw at kickoff, that individual ability, and if ไหนเจอเพื่อนเก่าไหนเจอเพื่อนเก่าไหนดีโอ้ไม่มีกอดนี่เพื่อนรัก คิดถึงกูดินะฮี Today was his day. It's great to see Yumpy and Solkus embracing each other down on that stage. For Movistar Koi, they put up one hell of a fight, but Levin, 26 and 14. The man was dominant on that server, and BBL's game plan working out for a 2-0. Yumpy. โอ้มันไม่มีเสียงหรอน่ามีเสียงในสนามเนาะ They'll take their bow on the stage, and a well-earned one indeed. An important victory for them as well. Of course, we were looking at this from the side of Movistar. Yeah, I watched your video, Pacific Tubo. I think a loss here would have also put BBL into problematic waters. Instead, they sit 2-1, second on the board currently. Definitely looking like a dangerous squad, no matter who you come up against. Unfortunately for Movistar Koi, again, it seemed like the fundamentals, the ideas, what they had available to them looked decent. The problem was at times the execution and also just mistakes. There were a lot of clear errors, people being caught in drones and gaps, hefty gaps, especially on this map being left, which you give gaps to a squad like BBL and they are going to exploit them. So I'm sure they'll be back to over the next week or so, but as we sort of mentioned, it now really is not only do they have to win all of their remaining games, but they're also looking at opponents and going, okay, I need that guy to slip up, I need that guy to slip up, otherwise they're in serious trouble. And for BBL, locking in those playoffs games, it's going to be Gentlemates and Foot that they come up against next. Gentlemates being their next matchup, and you know, well, the two of those teams actually played each other very recently, and it was a tight game, so no easy match. ดูคลิปนี้นะดูไหมแชทดูนี้ไหมเอาว่าอินเซนคัมแบ็กดูระหว่างรอคู่ต่อไปมา think the one is the like biggest important thing for me for today. Even if you are losing or even if you are winning, I want to keep the same energy. I don't want to be like with the energy low high low high. I want to like one line with the energy, and I want to keep it there. Okay? Yeah. Yes, sir. Should we reach up, boys? Just make sure we are like playing really good. Bro, I don't know what to say, bro. Just play. ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนะมาม่าหมูสับหรือซัมยังเหรอมาม่าหมูสับ I gave heaven, Jake. One round. I'm gonna stay hน้า for B มาก guys. เลย 2, 3, 3. Bingo, bingo, bingo. บิงโก้คืออะไรอ่ะ Cypher walking in. Wait, that's a new call. Bingo. They stand. They're hitting side, boys. Hitting side. They have no utility. We're gonna be triple me. Two more. Buy time. Tiki taka. Okay. นาวี2-0ไม่คน2-0 Both on site. Minus 50 Bingo tail. เลย go I don't know that's a new call ถ้ารีวิวห้องตัวเองออกเคยแล้วจะนานมากเลยนะจะเสร็จหรอ 1 HP, minus 50, one body. Nice! Nice Let's go! Yeah, I don't have more TPs. จะคูณซิปปิ้งเลยดิครับ Can you be, guys? Can you come? A haven't Jake? They flashed. Come with B speed, I think. 8 speed. Yeah. No. Okay, can open the wall. Careful mid. God. They fake. 2 vent. Okay, we ramp now. Careful. Run me. To me. It's gonna be B. It's B. B, boys. I'm sacking them. I'm เก coming ม CT. เก่งนะจะชนะหรอเอาดี I'm coming from They heaven. broke it. They're in. จะว่า I นา can วี see the ว่ะ cross out. ยูสุว่าไง One more. Hell. 1 HP. Main. 1 HP. He's low. Kill him. Nice, man. Main, yeah. I'm holding your box. I'm smoking backside. I'm gonna hold the smoke. Nice! Jake, you are on fire, Jake. Holy shit. ไอ้เหี้ยสำเนียง5ประเทศอ่ะ UK อเมริกา Holy shit. ไอ้4ประเทศ Could be heaven more. They're like faking, guys. Yeah, they're faking it. Nothing in yet. Yeah, middle, guys. Be heaven. Two above you. Three. 30 Wait, they seconds are- left. Oh, and Zion. It's okay. It's fine. No worries. ร้อนเอาฟ้าเจอกู They stand and Durka TPing back outside. He faked it. Okay, I'm gonna hold the right B main. Just one on แต่ site. บู Oh, ส no, ต้อง I think it's โห B. ด I อ่ะ think it's B. It's B. Bomb down. Clear mid together. 30 I'll seconds clear. left. เกมทีมเก่งเหรอ Nice.แต่ลุง Nice kayak, bro! Holy shit. ลุงนาวีอ่ะ Fire up, เขา dude. ชื่ออะไรนะ This is outside. Our side. Get the fuck out. Get the fuck out of that Get the side. fuck out of my yard. สุดยอดว่ะไม่คอมจริงจริง It's fine. Fighting middle. ลุงเอ็งโจ้ Chill. There's a เขา lot เอา here. ให้ Just chill. Keep chilling. City.
Hell one hell and back pillar. One back pillar. Smokes are gonna fade soon. We fight together. I'm with you on right. I'm gonna molly pillar. Fight right. Yeah, Molly. Yes. CT at that. Peek 3, 2, 1. Come on. Nice! You guys have to be happy. I made you look good. Good, let's go. Fucking stretch, bro. I'm never touching stretch again, bro. Oh my god เอาฟ้ามันเดือดจังวะ Let's flash the heaven again. Go out then. นะเอง I'm with you, Tag. I'm going out heaven. No one I'm rafters. going off heaven. I'm touching rafter. Ulti. I'm good. I need elbow. I can go in. But, yeah, I don't know where the I'm site going is. in. I'm going in. I'm holding right. Solo elbow. Main. Defuse. One hit. Nice. Nice. You fucking bravo, bro. Austin, bravo. Austin. When he say wow, we say ooh. What the wowie. fuck Oh, it's gonna have a foot. No one's gonna do it. No way that's crazy Oh, it's gonna have a foot. No one's gonna do it then. I'm gonna pick the main. You pick the hobbit. I want to open the door, boys. Can I? Yeah, just open, yeah. Yeah, that's so cute I have it. Go. Default. Just chilling. Walk heaven. They don't have rocket yet. One stairs. He's gonna Walk heaven. Let's see heaven. pick the heaven together. Launch P. He's not gonna pick. Can you plant? Yes. Nice. Drop. Backside. He's right. Can we swing left? Come left. Yes. Okay. 3, 2, 1. I'm dead. Nice line. NT percent. Wait, what? Nice shot. I'm planting. 30 seconds left. Ceiling should be Euro, bro. They have to go from heaven and ceiling, Alpha. Okay, now they can go hobbit. I'm gonna smoke hobbit for you for activate. โอ้โหแต่ละคำนี่คุณเคยได้ยินป่ะ One more hobbit. I'm gonna flash hobbit smoke. Yeah, do it. It's planted. Nice. I'm gonna smoke you off. A weird smoke. ผมไม่ได้กินข้าวเย็นนั่งทุ่มมาม่ากินอยู่อะกินอะไรที่แบบเอาให้กินอะไรที่มีประโยชน์หน่อยนะ You have to go first a They're little bit. tall. Nice. I'm behind him now. แต่ให้กูคอมแบบนี้ได้ทำไงดีวะพี่อเล็ก The fucking river vandal. The beast is back. They lost 2v5, bro. They lost 2v5. They're nervous now. Let's go, boys. Let's go. They took it. They How took about A boys. it? I mean, I'm dead boys. I think. One main. I'm gonna kill them. Wait. They stunned me backside. They're coming through. Stairs. One more tree. Keep holding backside for you. โอ้คราชี่มันดูแฮปปี้มากดูเข้ากับทีมดีมากเลยอะ 3v3. Is it Do you big? energy? Site and breach. Don't fight. Tree. Wait. I think breach is tree. Can they be heaven? Yeah, you can go heaven. I'm holding here. I'm pretty sure breach is tree. He's stunned. Clear heaven now. I think he's gonna stand on Into the that contact guy. of the I'm guy. needing drop. Run. Ready to pick? One heaven. One heaven, boys. 2. Pop. 3. Bingo. 2. 1. Crossing as well. Heaven. Last side. สวยสัตว์สวยสัตว์คอมมันโคตรดีอะ Run. Nothing on B. They might come back to you, Kai. Clone A. It's only clone A. They rocketed me. They rocketed. เจคุกดูนี่สอ you want me to control bro OMC. Omen TP. He might use it for CT guys. He's on me. I can get it, Kai. what the fuck They have Odin. Big I come ulted to them. you, maybe crashes. All 3. They cancelled. You're good, Con. Okay. Gonna smoke B now. 3C. bro it's me bro okay bro JJaz They gotta go B, boys. I'm gonna follow this in. I'm นั่น gonna เมื่อกี้ follow มัน it กี่ in. โมงครับ7 โมงเช้าครับ Nice. โอเค That's on B. Is in smoke. Yeah, you fucking noob. Sit the fuck down. เย้าความเดือดจังวะ I'm happy that I'm with you, boys. I'm damn happy that I'm with you. I was just gonna say. Hold on, wait. Let me speak. I can literally tell we're all believing every single round. It feels so fun to play. So just keep believing. It actually is insane. I'm pretty sure you guys can feel it, but it literally feels so fun. I feel it. First of all, just look What at the their fuck? fucking faces. Derky is half dead, bro. They're like all looking like they're gonna kill each other next map, bro. Second thing, bro. Alpha, bro. Thank you. You know how the map started for us on Lotus? Straight from your 2 versus 5 clash, bro. Bro, you just fuck them on Haven, bro. You fucking fuck them. Let's go, boys. Live. Let's go, boys. Let's go. Let's fuck them all. มาบอกว่าอะไรมันบอก Yo, ว่า just remember, if they win this pistol, who gives a fuck? They won both pistols last game and got absolutely smoked. It would be damn nice to win a pistol. Yes, though. sir. After this game, bro, they're gonna call me headhunter, bro. Trust me. Let's go. Go quad maybe. กูรู้สึกแฮปปี้มากได้เล่นกับพวกมึงอะคาชิแฮปปี้ I'm อะ trying to get short. I don't see short. They're very on long right now. Just stack A. I'm going short with him. Minus 26. They're coming. Hey. You have TP. One HP. Spike I can. down A. NT, bro. Where? 2 on short.
Minus 50. เพื่อนเคยพูดแบบนั้นกับจัดบ้านโอ้โหไอ้เหี้ยไม่เคย I think the cure probably. NT bro. Oh, lucky. I mean, ดู pistol. สายลับ don't ใต้ need ส them, มุ I ดมัน guess. คืออะไรอ่ะ I didn't see anyone alpha. Give me sound. I hear full rotation. One window. Nice 5v3. I'm gonna copy alpha. Smoke window. I don't see window. I don't see window. It was under window. Yeah, I don't see them. Could be garage, could be garage. They have like so recon right now to actually clear us. Can you camera con? Yes. And just stay on cam. You can see these garage cross. Yes, I can. But check it. I'm gonna flash. Come Hey, on, TikTok, con. Flash. do that. I'm not recon. Oh, I got recon. Are they in? Yeah, Oh, bingo. I'm ulting them, I'm ulting them. I'm พูด gonna จริง one แล้ว as ถ้าดู well. ติดอ่างชี้ๆทำไงครับ Oh, backside. มันคิดไม่ทันหรอก I มันต้องลองฝึกบ่อยๆ พูดบ่อยๆ I อ่ะ killed him. 3v2. Planning. Planning default. I'm with you, I can Smoke put in front wall and side. flood in. I think they're both on Yeah, site. I'm gonna flank. They should expect me A-link. Yeah, tiki-taka frozen. อิติตะกะคืออะไร Okay, you got any noise now to tiki taki? Just make some steps. Yeah. ฮะ Make เคย some ทิ noise. กิทากิอ่ะ They smoked from B. They're both inside. Yeah. We have to. We have recon. We have Just time, pick with we the have recon. time. Wait. He's peeked it. Pick it. Standing ahead. Just wait for recon. Top One child. side. Top child. 3, 2, 2, 1. 1, go. Boys, they're holding you probably. I don't know bro Nice. brain A rot link one last. There is, pick it. I'm joining. Enemy remaining. Tag. Counter charges. Scanning ahead. Found them. Nice. Good Nice. job. Let's go. Mara. This is the wake. This is the awake. Let's go, boys. Let's go. If we get pistol, it's looking juicy. If we don't get pistol, it's looking a little unjuicy, but it's still winnable. Can we win a pistol? Can someone shoot a pistol? Oh, we're trying, man. Who wants a fucking sheriff? I'll drop a sheriff. One walked out. อันนี้ peeking. มันพิสตอลรีโมเตอร์คัทใช่ปะ I put vulnerable on him. Go. Close left, I think. Go. Cage. 1 HP Omen. Two, Jake. I don't see ice zombie. Omen 1. To garage. I'm gonna try and tap the bomb. You wanna go around ceiling, maybe? Yeah, we'll try to. I'm gonna delay for you a lot. They have no omen flash. 30 seconds They left. push A. Your is on A. Go here. Go plant. Yeah, he wants you to go A. Just go away, bro. Yoro is late on A, but I mean now he might be on you now. Yeah, they're all flank probably, didn't bro. see him. They're all flank. They're coming for me, boys. 10 seconds อยาก left. รู้ It's time for a burst of smoke. Wait he called the smoke that's One crazy more on me. Yeah, one more flank. Last player standing. Wait It's not a good one. okay Yoro is still flanking. One enemy 3 bullets. remaining. Let's fucking go. Set the fuck down. Let's go. ไอ้ยันจะจะฟังดาวกันพูดไว้เหี้ย Set the fuck down. Let's go. ดาวดิครับจะโซจูวันศุกร์เสาร์อะสักวัน Camera. เจอกันไม่ได้โซ Hold จู on, แล้ I ว need to wait 15 seconds for a smoke. Okay. I need one smoke for A and one smoke for B. Put the camera here. They draw Posted the solid. code, Perfect, bro. boys. I think guys they have C line. Check cam con. เห็นไหมคันนี้ไม่มี We can throw under อาทิตย์หน้าสักวันอะโอเคปะ Okay, you ready to แต่ go? เพิ่งสอบเสร็จวันนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้จะต้องออกงานแบบมีงาน Maybe short, but 1.5 phase 1.5 phase สโมบเหรอ Come on He's with me, walking boys. playing for retake. I'm planning. They know. Let's go C split, boys. C split. Con, อ we're อก still งานมาไม่ได้ gonna. หรือ We're ไง still จัดมัน gonna เดี๋ยวมันไม่ไหวนี่เราต้องออกแบบหล่อๆไงเราต้องออกแบบ energy เต็มร้อย We can push in together. I'm pushing. Come from B with me, Cron. And someone hold the window push. A push. Yeah, they push. Nice kill. I take the cam. Nice set. last ceiling. Sofa's on A link. I think A was empty, Yes. but they're gonna over rotate. We're gonna have to fix A. Okay. 2 people go fix, 3 come C long. Let's go. Let me fix. Heard. Wait, คน one ที่ more ทำงานเมา C. ด้วย Yeah, don't worry. Just go, boys. They put a smoke on me already. One might be quad. 30 seconds left. Have a camera for that. Alright, we're good, boys. We're good. เขาสอบเป็นไงบ้างจันจิตัด Yes, ชิลเก่งมากทำได้อี One ซี่ backside. They already won at least. ไม่เฟกดีอ่ะ Already one. I'm leaving. We got back side before I Yeah, I'm plant. taking backside. I have garage. There's a trip backside. Leave me on backside. Smoke. No. Go. Nice kill. Smoke my city. Smoke my city. Yeah, Smoke we're my on city. 6, smoke in 2 seconds. Don't play too scared this round, though. Yeah, just leave me on side. Just leave me on side. It's I'm fine. playing my You shot. have trap for garage. Keep walking B. Yeah. Could be a push. Yes. I think they're gonna save. It's good to hunt here, boys. Yeah, I think so too. I think Kayak hunt and Alfia hunt and Kron hunt. Me and Crashies will cuddle and make What the love. Pause. I got a flash heaven. Innocent. Oh no, I'm so late. Let's fucking kill Might be them. short though. Let's go. Nice, Alfia. Nice kills, bro.
Beautiful, Jake, beautiful. You're calling so well, bro. Thank you, Mosman. Holy fuck. I got your Garage Cron. Cron, you're on cancel this round. I saw me. I saw there, he's gonna ult you. I got ulted. I think we just rush A. He should be late rotation. Be careful, C push, please. I saw that! Nice. Reconning it. Go together, boys. Can short, Together, boys. I'm gonna flash quad. I'm flashing CT and quad. I'm gonna ult He's him. out, boys. Yeah, do it, do it, do it. I TP. And one CT. Sova, Omen. That. Nice. Did you get him? Nice. Let's go. When I already have it. I'll have together. I have CT. I'm opening a bundle pack. Wait, I'm gonna kill him. I'm fighting, bro. I'm fighting, bro. Let's go! Nice! ไอ้เหี้ยผมเป็นโบสเตอร์ต้องรู้สึกไอ้เป็นเด็กก็ต้องรู้สึกยังไงอะเศร้านะแต่ก็โหดมากเลยอะปกติคอมที่วางแล้วใช่ครับเป็นเด็กก็เศร้านะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไอ้เหี้ยคาริเกนคลายเมคมีฟีลโซฮาร์ดแบบแป๊บนึงใช้เข้าไปเข้าห้องน้ำได้ไหมขอไปเข้าห้องน้ำแล้วก็หาอะไรกินแป๊บนึงได้ไหมคอทีไม่เท่าจัดจริงครับคือถ้าเป็นจัดคือคอโหดกว่านี้เยอะ13-0 นะ But they just run at it, and even though Giant X keep pushing the point, it's not winning them rounds. So if we get Haven today, that's what you got to look for, is them looking for this early A aggression, which they do very regularly. It just hasn't been successful. So I'm hoping that we get to see some more adaptation, some more variability in what they are showing to us here. And yeah, it's look, you got Yappy in the corner. He's tucked away. Everyone's dead at this point. It's only like 10 seconds into the round. So you are not having a good time. Maybe it's time to stop being so predictable and to change that strategy. If I'm seeing these things, if teams are coming in full counter strating you, I think you need to change up a little bit. โบสเตอร์คอดีครับโบสเตอร์เป็นคนที่คอดีมากไปด้วยเหรอคือมึงจะไปเข้าน้ำกับกูเหรอ I like the chemistry not gonna lie right they so cute นะไอ้กู really cute Some good advice. They've had a whole week to turn things around. Oh, actually, they've only had half a week. They played on Friday, right? So it was a pretty quick week to get to this point. So hopefully they'll be able to change it up because it is a big game. It is a must-win. We went over that earlier. Absolutely, but yeah, like we saw some changes. กลับมาไม่ทันนะได้เดี๋ยวจะมาไปเข้าน้ำแล้วก็ไปหาไปเอาขนมมากินแป๊บไปด้วยเหรอได้ไปดิ together in that match. I actually had an opportunity to talk to Tomasi a little earlier today, so let's hear what he had to say. โอ้ยไม่เคยกินหรือไม่เคยข้ามผมไม่เคยกินครับโอเคคุณรู้ว่าเริ่มแล้วกูตกใจเลยสัตว์จะมาfor a quick chat ahead of your match today. But before I want to talk about today's match, I actually want to talk about the one from last week. You guys had an insane comeback on Split after dropping the first map already. Like the first map was a brutal loss. The second one, you went down 10-0 in the first half. How do you come back? How do you have so much mental fortitude as a team? I mean, I think we need to give big props to Cloud, our IGL, because I think since the first map, I think we were playing too kind of like not showing our game and just letting Erratics do whatever they want from us, to be honest. And I think Cloud just bring kind of like more energy and more like reactive like gameplay in our game. And I think we just kind of like we just started being in the same kind of like page, you know. So we just started fighting every position they were taking it, and yeah, we just keep snowballing. Everyone was having like rounds like Westside has insane clutch. I had like a few good rounds, and everyone was having insane rounds and helped a lot. So I think I'll give big props to Cloud and our mentor. I mean, I think as a pro players, you never give up, even when the score. It's hard, of course, it's hard, but until it's like 13 for one team, we never give up. And yeah, we just gave everything, to be honest. So who's the hype man in the comms? Who's the cheerleader? I think I would say Cloud, our IGL, to be honest. I mean, I was more like that, like last year, but now I think I'm more focused like in what can I do to help the team in terms of like calls and like individual gameplay. But I think I would say like Cloud, he's putting a lot of energy, being the IGL and putting a lot of, I think it's a really good props to him again. I think it's a really good job, to be honest. Yes, as I said, you lost Haven, and then for Split and the last map, you guys actually switched roles as well. So we saw you on the duelist again, which was super hype and very exciting. Purple went over to Smokes. Was that just reactionary? Was that pre-planned? To be honest, it wasn't pre-planned. We just thought that after our game against Vitality, and actually Peepson like a few weeks ago, even before the stage run started, he thought about like kind of trying me on duelist and Purple in like other like role, like smoker or like even like sentinel and stuff, because I think the way Purple plays, like his mechanics and the way he likes to play the game, like second contact, trading people, I think fits all the roles than duelist. And for me, like my personality and the way I play the game,
I think Duelist fits really good, so I think it's a good change. Maybe it will be better if we did it like kind of like earlier, so we'll be like more prepared as individuals. But I think we are doing everything we can to prepare, and I think we're gonna see some like good results from these changes. So we're gonna continue seeing that change? Yeah. Okay, sick. I'm happy to hear that. Now looking at your opponent today, Navi, any thoughts? I mean, I really respect Navi. I like some players there. They are cool guys, but I think we're getting the win 2-0 today. So yeah. Right, coming in with confidence. I love to hear it. Tomasi, thank you so No much. problem, thank you. Back to you guys. Bye bye. Thank you. Me? Sick interview. It was. I mean, it was very insightful. It actually was. I did not expect him to actually just give away that they're rolling with the role swaps here. Are we feel more confident knowing that? I mean, I like the fact that he is not. He's like, we have explored many different options. We have explored me on the duelist, Purple not only on the controller. I love the fact that he also mentioned the Sentinel, because maybe we keep seeing these changes. He does have some experience already playing the Sentinel, but we still haven't seen it this year, and I would be very down to see it. Yeah, I'd be down to see it as well. Look, you got Navi rock and roll swaps, you got Giant X, one of the rock roll swaps, and look, there's specific maps where it works really well, right? And in particular, look, Tomasi's been doing incredibly well when he does rock on things like the Brimmy, like the Omen, but then when he gets on Duelist as well, still pumping up numbers. I mean, it was his whole identity. I think that his performance still has taken a toll because of the years. I think it's so important to keep up with the meta, with everybody else scaling and getting better at what they do. So him going from the duelist onto the Sentinel, now the smokes, now going back into the duelist. Yes, it is good having the flexibility and having those tools to work with, but you can only think about all the time that he's investing in many different things. It might be too many things on his plate. The other thing though is the experience. When you play so many specific roles over time at a high competitive level like he has, that allows you to be more, variable in what you're doing. The amount of variety, you understand what Sentis do, how Sentis think, you understand how controllers and Omen players think the whole time. And then when you're on the Duelist, you kind of know what they're thinking about doing and their tendencies, and that can make you a better overall player. That's why Tomasi's been, fragging up really well for GX. And that's why he's one of the better teams. So look, maybe the role swaps are a good thing. No, yeah, I couldn't agree more with that. Like being able to walk in someone else's shoes, knowing how they need to be set up, and also like how your opponents are potentially playing the agents they play. Like that goes a long way. Now here are purple stuff from his different agents that he played. Did we like him on the Omen, yeah or no? Yeah, I actually like him more on the Omen than what I've seen in some of the duelists, because of some tendencies that I've seen happen with him. I think that in one of the rounds that you were showing, Purple, that you were showing, Mac, we saw Purple, even though he was playing with the ISO, he when they were fighting A long, sometimes he would like give up or like activate the shield at the double tap and then just leave instead of fight. Like I see some of this broken diamonds, and on the Omen, I saw him being so much more comfortable, because I think that you're more limited in the ways that you can use the tools that you have, and sometimes you really just need to focus on shooting, and I think that actually did him a favor. Yeah, for me as well, look, when he's on things like Duelist, you have to go deep, right? And there is no backing out a lot of the time. Yes, he did get him positions in those clips where he was able to exit and escape, but if he's getting set up properly, that's when he should be succeeding, right? It should be everyone else, hitting their abilities, setting the Duelist up for success. So if he gets to play a bit further back and maybe bait the team, then that works out. Not bait, trade. Same thing, different letters. It's all good. And now the teams are, of course, taking to the stage. Giant X, they're desperate for a victory on the board. They're currently down 0-3. 0-2, sorry, I'm not speaking that one into existence. They're currently down 0-2. Let's not make it 0-3, please. It's not that great. Still have a chance. That's right. I mean, even if they were to go 0-3, there is still a small world of possibilities, but it will be อย่าลืมโพยแทงนะแชท out of their own hands, their faith, that is. So of course they're coming into this confident. He said in the interview he expects to 2-0 Navi, in fact. Yeah, I mean, I love the confidence. We have been seeing it from Giant X time. แต่เข้าใจคำว่าคนจะโดนยังไงก็โดนปะ But on the other side, when we โดนอะไร see อ่ะ being unpredictable, changing things, Navi is the perfect opponent to be going up against. I think that there is going to be absolute chaos potentially. Yeah, well, there's going to be a lot of individuals that love to do some creative plays to put it
in a particular way. And both these teams have those individuals, so it's not going to be too one-sided. I think we get up for a very long best of three. I think we're going to be going to 3 maps. This could go muddy. It could get messy. But some of these players, you know, maybe they like it a little bit messy. อยากเริ่มเล่นเกมนี้เล่นไงดีคะเราโหลดยังครับพี่ The mud. I don't know where this one is going, but yeah, you know what? I อ๋อไม่ใช่ possible ฮะ This can't all be true. เราโหลดเกมมาแล้วเราก็กดเข้าเกมแล้วเล่นเลยไม่ต้องห่วงพี่เราเล่นเดี๋ยวเราก็สนุกกับมันเองแต่เกมมันหมานะพี่จะบอกไว้ก่อน CIA Black Vault break-in. Am I reading this correctly? The Kremlin bombing? In fairness, the bomb was actually meant to kill ผมก็มีเลเดี๋ยวนี้เจ๊จุ๊ไม่ชอบกินเลแล้วไม่รู้ทำไมอะกินโดยโทษมากกว่าเพื่อนแนะนำนะวีเล่นคนเดียวสมองไหลนะเกมนี้หาเพื่อนเล่นดีกว่า This explains the handcuffs. It's still not clear why he's here. If we want to bring the world back from the brink, จะทำไม่ใช่ possible มาก we have to deal with him. Should he choose to accept? คือเรากดวันลงมาเมื่อกี้เกมแรก37เกม26 Smart people on every side. ไม่คือเราเหนื่อยเปล่าเรากดติดต่อไงเกมแรกเราเอาซะเยอะเราเหนื่อยเปล่า Your plan. น่าดูอ่ะอุ้ย Your team has been betrayed, Ethan. ลองพี่ All your secrets มันเล่นเลยครับไม่ต้องห่วง Everything you are. มันทำดีอ่ะโอ้มันดีมันเอาทุกอย่างมันรวมกันจนตรงนี้ใช่ไหมมันพอสุดท้ายแล้วนี่ใช่ป่ะเนี้ย You gave him an aircraft carrier? Our lives are the sum of our choices. This is your calling, your destiny. I have no regret. แข่งยังไม่จบนะยังไม่จบครับ Neither should you. มาสแน็คเบเตอร์หรอพี่ยี่เนี่ยโปรเซนต์โหดมากยูมิสวัสดีครับสวัสดีไหม I need you to trust me. One last time โอ้ my god กูว่าแล้วกูเขียนบทปะเนี่ยผมอยากดูจะติ่งมิชชั่นใน impossible มากอ่ะโคตรชอบอ่ะเติมเดี๋ยวนะไมสแน็คถุงละ50 บาทเลยเหรอเอาดีใช่เหรอจัดเดวันป่ะจะไม่ได้เป็นคนเดวัน And the double initiator is going to be so huge. But with that brim, you're looking at this comp, you're thinking, damn, as soon as they get that spike down, they're just going to be sitting back. They're going to be playing around. They're just going to be dropping utility and playing for those post plans. Absolutely love it. JNX also starting on the attack. ได้มากินโดริโทสกินไหม on the neon, like they have to start on the right foot if they want to get their first win. We're in for a good one, that's for sure. And speaking of good ones, are we going to hand it over to พี่ว่างๆมาเล่นด้วยกันได้นะครับแต่ว่าพี่แบบว่าเปิดปาร์ตี้อะไรเงี้ย Thank you so much, guys. Look, it feels like familiar good old หนังได้ times. จับ Tomasi's back ล้าง on มื the อด้วย draw ล้าง list, แล้ว and it's the neon. It is the agent which he broke out with back in 2023. And in this GX มัว side, ไม่จะสบายดีมัน they're ไม่จะส looking บาย to try ดี and reform things heading into วันนี้พี่จะ what สอบ feels ตัว like สุ a ดท้าย deal มา breaker จบ for แล้ว that playoff stage. Yeah, it does, and I think for both teams there's been a มึง lot มานอนได้แล้วหนูแค่เล่นเอฟเฟกต์มาก่อนติดนั่งรัวๆ Team GX played มัน against คือ a lot more ไม่แนะนำนั่งยิงครับเกมนี้นะแล้วมันไม่ได้เร็วเท่าเอฟเฟกต์เลยครับ No, sorry for having that. They played against Heretics and Vitality, sorry. So coming into this, a team much more of their level, are we going to see a better performance standards? GX choosing ทำไม to ที่พี่ start จั on น the แนะนำเอา attack ปุ่มนั่ง side ออก as อ่ะ they have น่า done ดี now สุด the last 3 maps where they've had the choice to do so. Previously, 5 out of 5, when given the option, it was the defense that they began. เรามีมาม่าเพิ่มหมูสับไปก็โอ้โหอยากกินเลยอะแต่ก่อนเป็นคนที่ไม่เคยชอบมาม่าหมูสับเลยนะจนอยู่ดีๆวันหนึ่งก็กินแล้วแบบอยู่ดีแบบบรรลุอะกูเข้าใจรสชาติแล้ว Taking our time, waiting for rotations to come in. GX still waiting อยากได้ for จาก plays at his ball. 4 ห่อ135 บาทเหรอห่อละกี่บาทอะ With playing so slow, Navi are unsure about where GX really want to end. Just looking at the mid round here as well in terms of what Navi are doing on the map, it's very relaxed towards B, as you can see right now. เล่นก่อนเล่นนีออนเลยนกเกมทิ้งลาไปจริงจังกับชีวิตก่อนเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่เหรอเตรียมพร้อมเข้ามาหาอะไรพี่จะมีแนะนำการหนังสือไหม
คือพี่จ๊าเป็นคนที่ไม่หมายเรื่องการเล่นไปด้วยเรียนไปด้วยนะแต่คำถามคือว่าเราควบคุมตัวเองได้หรือเปล่านะแค่นั้นเลยเป็นจำเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแล้วก็อ่านหนังสือไม่งั้นไม่มีกระจิกกระใจอ่านแต่ตอนอ่านก็อ่านแบบตั้งใจอ่านแล้วตั้งใจจดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยโอ้นาวีกินขาดวิธีที่พี่จะทำก็คือแบบว่านั่งอ่านแล้วก็นั่งจดความจำอะไรเงี้ยWe saw that GX only have a 29% win rate on their attack, and I think we can see it, right? It looked a little bit directionless at times. They go out A main, and then from there go out in towards sand, and then go back towards B main, and nothing really comes of it. แต่ก่อนไม่ชอบเค็มนะอยู่ดีวันหนึ่งบรรลุแล้วแบบเค็มแม่งอร่อยสัสโซเดียมเน้นๆชอบเลยชอบอะไรนะพี่จุ๊ดวันนี้พี่จุ๊ดแบบเป็นพรีเซนต์ครับพรีเซนต์สอบ put him in harm's way, so objective secured already from GX. Now they'll head back to arcade where Roxic is playing solo on a committed angle. Needs to be careful. งงสกิลมากมันเหมือนเอฟเฟกต์เลยแบบบัตฮาวก็คือโซว่าเลดก็คือชิมเบอร์อะไรเงี้ยเหมือนกันเลยครับคล้ายๆกันเลยสกิลอะถ้าชื่อมันเหมือนกันลองคิดดูดิIn terms of Navi's macro game as well, you see them on a lot of rounds. พี่จะได้สอบ IO มันไม่ได้สอบ up solo and let him contain an area of the map. He was towards A and ผมกลัวโฟกัสกับเกมมากไปนั่นแหละพี่ to check from อันนี้เราต้องควบคุมตัวเองละนะถ้าเราทำได้พี่จะว่ามันก็ชิล The rest of Navi getting proactive, re-clearing arcade with the haunt now back up from Angel. That'll confirm at least one player. Rest gone all towards main as the players of GX try to make their way on towards the site, hitting kill trap, hitting a complete stop. But Navi have prepared an easy conversion on the anti-eco. เกณฑ์ออกมาเช้า3ตัวโอ้ย3ผู้ขอยกูออกเหมือนกันนะคล้ายๆ In เหมือน terms กัน of due diligence, you look at the orbs they were able to pick up as well. I think you take that kill onto Roxic is pretty much the same, but I'm curious to see how Tomasi is going to be played now into the rifle round here, because the last couple of rounds we've seen him on the neon. Here he is just getting ankled by the trap wire that time. It's an easy pick and a great counter of which hero. That's what we expect from him on the Cypher. Well, and towards this round, you look at what GX are doing, staying towards that top จะเล่นจบแล้วทำงานเลยเหรอครับหรือว่าสตรีมจะลองสตรีมก่อนครับ 3 heavy and towards arcade มาพี่ชายกินชาบูน้องเลี้ยงหรอ Same information. Haunt comes out this time and it is greeted with silence. Pressure put on in A main. Hero. ไปอาบน้ำทำไมไม่ไปอาบน้ำเดี๋ยวบอกไปอาบน้ำ GX. This is where it starts to get tricky. What's the timing on the smoke? Do they clear it? No. อยากมีฟิลว่าปาร์ตี้ดูวี่แข่งบ้างโอ้โหอยู่นี่ GX being brought back. They've got an idea and yet well thought ใจนึงก็น่าสนใจนะ GX get rid of any sort of problem that could come. Although there's a แค่ภาษามือกับพี่รอบนี้พี่จำไม่ได้เปิดอะดิ from Navi on that top side. GX should know about it because of the traps. ก็เลย It's getting cleared out by the Prowler as well, so Navi making sure they've not missed a step here whatsoever, but it's another situation where the round opens up from Hero's aggressive positioning. The sight falls from the Cypher setup. พรุ่งนี้รู้ขึ้นเหมือนพี่จ๊าพรุ่งนี้ไม่น่าได้ดูครับ Full utility belts on 2 players. Westside getting rid ต้องดูก่อนว่า as well. เสร็จงานอะไรกี่โมง That's going to be massive. GX in prime position to convert, but oh no, there was just a slight chance if Tomasi was to miss out on that duel, it could have went awry. But instead, no, GX, they'll get ว่างแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้มีออกงานมีสัมภาษณ์ก็เลยต้องไปทำอันนั้นก่อน In terms of how they want to try and play this, think all the way back to the pistol. I already mentioned it. Hero, that solo player. ทำไมต้นตรงของตัวเนี่ยได้ทำกันหมดเลยอ่ะ But then here, I mean, it's just as soon as you find those 2 players boxed in underpass, there's no second layer. The reclear's coming in from Dish.อาจจะแบบติดสแปมอะไรกันไหมกระสุน the เยอะ ideas up completely at this point in time. So I think these mid rounds is where we've really got to be focusing in on them. ไม่มันเป็นแบบงานสัมภาษณ์แบบว่า finding your identity as a team. เขาเรียกว่าไง I think ไม่ that ใช่ goes สัม for ภาษณ์ both of these teams as well. วิท Both ยา of ก them ร have made มันเรียก role ว่าอะไรวะ changes. Both of them changing their setup. Tomasi. ไม่วิทยากรคือมึงเป็นคนพูดไม่ Can't quite find what he's looking for. Drop of the smoke, drop off. They've created a question mark towards the B side.
Obviously, we've seen a few times now GX like to go through the พอดแคสต์แต่ underpass. ให้ผู้ใหญ่อะไร And เงี้ this ย is a very explosive comp as well. So if Tamasi can't เริ่ม find เป็น these แข่งรับ clean เชิญ openings in terms of the follow-up, ง่าย you don't have the same kind of gap close. สตรีมเมอร์นักบิดไม่ Cloud มี one away from the annihilation as they're now starting to head into main. Problem. The Hawk Koala Noob, who's been so good. โอ้มึงห้างว่ะ Unfortunately, will be pushed off of the angle. So GX have looked to another avenue of the map and been shut out in effect yet again. Spike still ใช่ held ประมาณ onto, นั้น but you've got มัน less than a minute left to play around with. The only out right now feels like West Side towards Arcade. This is all just a fake towards B. มันเป็นแบบว่า close event ครับเป็นแบบว่าให้ผู้ใหญ่ Still getting the entry pick. Koala Noob, who's ได้ been ศึก so ษาว good งการมากกว่าอะไรเงี้ย has to go up against Tomazi. West Side on the other side of the map opens things up. And it's huge because now he has so much more freedom to lurk, but GX need to make this push work, and Koala's managed to get one on the way back out. Time is getting low. You look at towards the map and where เฮ้ย everybody's เราไม่มีอะไร looking ครับต้นทันเลยเหรอ different avenues. A 1v1 towards the B site. Well, the spike โอ้โห goes down on A. Armageddon used to try and push players ตั้ง out. ดีทุเรศมากเลย Brilliant clear from Roxic though, he hung around long enough. Na'Vi now have an advantage coming back into the retake, and GX are playing from sight. Yeah, both players stuck. No ด่านนี้ means สโมก of ลองเลยว่า escape. ต้อง You เป็น look บิม at Roxic holding on 99% towards ครับ CT as Cloud บิมส tries โมก to ใหญ่ go สโมก explode. นาน Tomazi ของ left โคตรแพน all เยอะ alone and needs to stand tall. You can โด see นไปดิ him เฮีย get ห้าว the idea. เฮ้ยแต่ว่า And มีตายนะ instead แต่บอมเนี่ยเพื่อน gets caught. Now a 1 versus 3 for Cloud to try and clutch. Has salvos if he can try and waste the time, but it isn't a clean fight whatsoever. ผมไม่ทราบวะ Na'Vi, they'll find the third. It's such a big round to win as well when GX looked like they were มันจะ starting แนะ to นำตัว build up ง่าย some ๆหน่อยเหรอ momentum. I think ถ้า it's ตัว so เล่นง่ายๆ important แต่ to ว่าไซ focus เปอร์ on how the early เศ games ษ have looked for them in a lot of these maps because it feels like at times when they take their foot off คร the บ gas, you know, when they're not playing with momentum at their backs, then they're really, really struggling. Nice! Get the op heaven! Top, เลน่า second floor. ตัว He ง่าย loves the op. Well, you can see it's clearly a priority. ๆแต่ถามว่า I mean, ตัวที่ we've ที่ seen นี that ออน map ที่ to แนะ map นำคือตัวไหน has ครับ เป็นตัว We หัว have, ฟ้า and ๆ I ครับ think it's ตัวสี important ฟ้า that ๆ you วิ่ง raise it เร็ here ว as well ๆไว because เปอร์เอา Koala จริงว่า Noob, ไวเปอ when ร์ไม่ you เล่น look ง่าย at นะ the เว้ย off fights that he's taking, Killjoy he's one of Killjoy the ง่าย best that we have in EMEA, in his words, the best. But that has been quickly disproven whenever he goes head to head with another op player. review He has Viper, yet wait. to win that duel, whether it be Floor, Kayak, or เดือนนี้ any ลงครับ other of เดือน the นี้ลง host ใช่ of ไหมครับ names that he's currently gone up against. มัน And ว่าง it จริง doesn't อะ feel ช่วง like สอบมัน GX have like an opper to counter that in a ทำไอ้ sense. So เหี้ you ย are really looking at a lot of that คุย utility. ไม่ไฮเลย ซื้อมา Moves forward once again. We've seen him try and play a position เศร้าเหลือ like เกิน this before. This time gets the value from his position. But that's no more หาพี่ smokes จ๋า in the round for Na'Vi. With a spike drop, there's two players behind this as well. So as soon as Purpo falls, พี่จ๋า then it's a จะเป็นนัก problem พอด because แคสต์แบบ look พอ where จอน everyone เหรอ else is. You're เพราะ clamoring พี่จ๋าอยาก back ทำพอ for ดแคสต์นะ main. พี่จ๋าชอบพูดอะ So Na'Vi should have this round wrapped up. Seeing Cloud move back across the zip line to try and retrieve this, but it's all so isolated. I mean, if Cloud can try and distract players, maybe you play in West Side. But I mean, you're talking about if buts and maybes here, right? We need definites. Okay. ใช่แต่ชอบพูดแต่พูดไม่รู้เรื่อง Pick up his อันนี้ favorite ก็แช่ง gun. กัน It's the Guardian อุ้ย back in his hands, but แช่ง Angel ไปก่อน is just so ใครเข้าใจ hot ไม่เข้า off ใจ the ค่อยว่ากัน mark. And Na'Vi doing ทำไม exactly คน what ไทย they ติด need ต to ล in กครับ this round. Yeah, I can understand like this round maybe like the weaponry isn't ครับติด necessarily ซี there เรียสแล้ว for เดี๋ยวคนโดน GX, คน but ต่อย again we need to come back to these problems that they keep running into on attack. คือจะให้กินโดริโต้อะวะ And how Na'Vi are countering them as well, because you're talking about a team Question, here question. which is liking to get aggressive. It's not just Koala bookmarking the space with his op, but we have to be Yeah, keeping how our cool, eyes no. on what it is that Roxic is doing, because he's been criticized pretty heavily at Men, times okay, for men how ก็ดี aggressive ครับ he can be. Neon เลย This ครับ is a ลุย situation where he finds himself supported. เลกกับนีออนด่านนี้ตัวไหนดีกว่า ถ้าเลกกับนีออนเหรอจะว่าเลดีกว่า one another. Instead of a bridge crunch, we're getting the other side this time from Na'Vi. Ultimate invested, Koala's deep on it. The smoke dropping has worked out. West side getting rid of Koala Noob, and even an oddball strike invested. Na'Vi come out the better of it, but they've used a lot of ultimates to try and get that advantage. Won't matter if they can seal this one here as GX are down to their last three players and with little money left over. Na'Vi are beating them at every single gunfight, and so it falls on ไป the นั่งแยปปิ้งกับ captain. Frost เหรอน่าสนใจ Cloud
fulfilling this role since stage 2 last year. ได้มาเก็บมา Doesn't have 7 โมง enough เช้าครับ in the tank คุณโลโล to take the rest up to the level. It's Na'Vi with a team เข้ม performance. ๆอยู่นะพี่ Yeah, and the big จะ thing ล้างมื for อแล้วนะ me on that round is the fact that you see where Na'Vi want to invest ตัวนี้เหรอ their ครับไม่ใช่เมื่อกี้ ultimates. ตัวเมื่อกี้โอ้โห It's on ฟ้า a GX rifle buy, right? They want to try and be aggressive, make sure that GX can go in default, and ก็ส they're วยว่ะ breaking that buy right now. Straight away, we're going to see GX come for a timeout. ตัวจีเหรอใช่จะชอบกินซองสีแดงมากกว่านะแต่มันหมดแล้วอ่ะ GX timeouts a big point of สี conversation แดง I มัน think น่า it's เป็น fair อัน to เผ็ด say in the community แต่ as มันก็ well ไม่ได้ in เผ็ดอะ terms of bringing กิน this มันอร่อย roster together แต่ because ก่อนเป็นคนที่ you ไม่ talk about them ชอบ as an กินเล outfit มากกว่านั้น right แต่ตอน now, นี้ชอบกิน and โด I ริ think โทสมากกว่า the เล main way that most people see it is that this is the team of potentials. You've got so many names all the way down the list which on paper have that history, have a year or two of VCT ได้นะแบบ experience จะไป under their belt with the exception of players such as Westside for example. Purpo getting thrown in the middle of last year. โดริโทสต้องแบบ But 3 ดีคืออะไร I วะ think you've really got to be building now on what you have นั่นที่มันไม่ and 3 ดีตรง making ไหน it อะ a team, because it still doesn't feel like it at times. Yeah, I mean, me and you were talking about. I think it was myself กู and you นั่ were งต้ม talking หนอง about ชิ the มมาแทนมาม่าถือว่ากบฏมันไม่ experience on both แต่ว่า rosters เรา as well, กิน and นิ่มไง when ชิ you ว actually look at the combined experience บอลต้องเข้า on จริงครับ GX versus นะ Angel's experience alone, like it almost gets to the point where Angel has more experience than all 5 players, like because he's been playing VCT for so long. And Giant X, maybe not a team full of rookies, but as you say, a team full of potential, which is yet to be realised. มีงี้ด้วยเหรอ Team which can be dangerous on their อร่อยเหรอ day. First ไม่เคยกินอะ signs of something more cohesive against Heretics, but that's all very quickly forgotten. If you can't start finding some wins here, especially against a Na'Vi side, which you expect to หา find แบ in บ those ซองไทยแต่ positions, ต้องไม่หาละ as the stage does drag ได้ที่ไหน on. อ่ะ Themselves a first win under their belt against Apex last แต่ time มันไม่ out. ผลิตละเอ้า This an แล้วกู opportunity กิ to นไง build, which they've already done pretty well. Cloud spotted. Attacker side ไม่เคยเหมือน scored. กัน This is a much slower look from พี่ GX เห็น on ดรา their ม่า next ไม่เหม็น rifle เรื่อง buy. เลไหมดราม่าอะไรอีกแล้ววะ Navi being proactive and clearing out. ชุดกับผมไม่เมดเนตแล้ววันนี้เราจะมาลองกินกันว่าเลสหรือไมสเน็กจะอร่อยกว่ากัน Being regressive in their positioning, right? You can see that Navi probably thinking แทง about แต้มไม่ทันแทง towards ตัดได้ a ไหม retake. Side can have huge value coming in here late as well, but Na'Vi have already grouped up 4 players strong to try and fight this position. Blind as Angel, yet he walks away with the first of those kills. Runner trading in kind, but still Na'Vi holding on to the space. What's GX plan here? I mean, they've traded out evenly, getting rid of Wallin. But ยังไม่เคยลองไมส this is เน็ going ก to อะ end up being a crunch on the site. Navi need to be careful. Lot onto Ruxic here. He wins this duel and so much Oh, pressure alleviated by Side first bullet connects hey. instantaneously, and the follow-up is there too. So now Hero is the last one left made to stew in this. The signature, the signing of ซื้อ the ตัวมันฟรี off-season. นะครับแต่เราแค่ต้องใช้เวลาเล่นไปเรื่อยๆ But I don't think you want to use ไม่งั้น it. ถ้าเราจะเติมก็ Yet to have his hero ถ้า play 200 บา so ท far in this ถ้าแบบเรา Na'Vi รวดเร็ว side ทัน and ใจนะครับ back on the Sentinel role. He กา is รแนะ bested นำว่า by ไม่ต้อง his เติมก็ได้ opposite เล่นไป number. เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ Brilliant from Westside, getting into แต่ถ้าคิด position จะเติมก็ and เติม then ผ่าน being แก๊ the สท็อป thorn อัพ in นะครับ Na'Vi's side. เติมเร็วเติม So ไว we ปลอด have to ภัยแน่นอน time ครับ out. GX get the round. Big stuff. I mean, being a lot more direct in the positioning, and on top of that, like combining what was multiple prongs to that attack. You can see West Side's lock towards that dish side, combined with the players who are stuck outside in main, and they activate at the same time. เขาทำท่าแหวกใส่ขนมแบนอื่นนะพี่เอาดี All the pieces coming together, and that's exactly what you want to see from them as well. As it looks like we're ก็ going เผื่อ to เขา be ไม่ going ชอบก็ได้ straight เปล่า back into another one of these B main duels. แต่เขาคิดว่ามันไม่อร่อยอะไร Just เงี้ย rifles behind a smoke, similar play. We've seen Na'Vi go for it before. มันดราม่าเลยเหรอวะ I mean, for GX right now, they know that Na'Vi like to try and go underneath, right? And try and lock round before, and that's something that they'll need to be careful of. And you tie this into the previous round, it's that lack of forfeiture of positioning from GX. The way they scaled into A main previously, looked a lot better, and they're seemingly doing the same here as they start to clear away some ground. It's Ruxic who doesn't have contact. The smoke is everything, and already GX want to bypass it. นาแองกูบินเลยอะ Managing to แล้วไม่มอลลี่หน่อยหรอเอาโอเคขอโทษพี่ around the smoke. Ruxic on site, unfortunately, will not get what he's looking for.
Navi need to take a moment, let the spike go down, and wait for these smokes to go as well. ดูนิ้วนะเฮ้ยมันอร่อยโดยโทษอะ There's a showstopper to come back into the retake with, and Cloud is just trying to spot this out, see if he can land the suppress. But as soon as that goes, it should be the green light for Navi to make this retake happen. Runner still holding on to 2 flashes. They can engage when GX need to at the same time. โดยโทษของเลนไม่ใช่หรอ They're pathing towards Arcade, trying to create another avenue in which GX need to be careful of. And the positioning of tower, you can see them just worried about the players coming out. Slow creep away as Navi throw the towel in. GX doubling up for rounds here with another site execution. Looking a lot better from them in terms of how they're setting up, what the game plan is coming into the round. I think we saw the bad end of that against Heretics when they weren't really aware of what the opponent was doing, how they were so prepared for a lot of the setups that they were trying to make. I think for me as well, like in the early start of the, part of this half, you could see like GX, well, we'll go to A, we'll go to B, we'll create question marks and force Navi to re-clear them, but they weren't doing it effectively. And now we're just getting to a point where it's like, we're going B and we're going B. You know what I mean? Like, it's very messy as well, I think. And when you then translate that back to Navi as well, as we come into yet another gun round, it's these high-stress situations that they've been constantly mentioning, even in their most recent podcast episode they posted, that they were just struggling to convert from. So after building up an early lead, it's slowly stripped back by GX. And they've hit gear change here as well. They're not trying to immediately assault again. West side is the cornerstone of this play. You've got 4 players south side. ถ้าเราดู B side อะ north side. B side ทะลวงได้โทษที A side ทะลวงได้3ฝั่งพร้อมกันมันโกงมากนะเว้ยตามหลักเรายึดไซด์แบบ2คนเนี้ยเราโดน5คนลุมจาก3ฝั่งอะ He's gonna get hunted down. Whether he can try and stick around and get something, it doesn't look to be the case. Although the players of GX are looking to explode and they're straight onto the A side. ให้มันโดนล้อมครับ You have to set up for post here. Purpo still holding on to the แต่ incendiary. ตอนนี้เราก็ต้องคำนึงถึงแบบตัวละครที่เราอุ๊ยไม่ตายหรอ Deny the plant from Runner, but he Which hangs wicket on for is long better? enough with 30 seconds Call left out to my name spare. or Hughes The or spike call out goes my in, name but or both? Navi are up close, and here's the showstopper. And Whoa, it goes. shit! Tamazi gone. Players up from drop west side. He gets one, but can't quite get the second. And now Runner looking to be burned on site. Nuno to tee him up. Quite frankly, doesn't look to capitalise on it. The stun just delaying Navi more and more. GX, I mean West Side, he's known about holding on. And this is just delay upon delay. You're looking at the utility that GX still have in pocket. And that value will be massive coming into these last couple of seconds as the mollies dropped, and Runner has already done so well from his position. It's looking like it can all be done here. And it is. GX will find 4. Such a หมายถึงว่ามาหมดก็ได้หมดอะสำหรับปล่อยนะครับชนะหมดไม่สนลูกใครนะผม before they make their mind up. The execution. And when you give them the site like that, if you're Navi to set up, coming back into the retake with all the tools that they have, it's so difficult. And put under the microscope here as well. Brilliant play from Runner. Someone who's been to champs last year with Vitality. Another name like Westside that coming out of East was hot off the press, a player which we have high expectations of. The reason why this roster is considered to be a dark horse. And if we get more of that from the individuals, then that's the GX. I mean, that's the thing, like, when you look at both rosters, right, both organizations even, and how they've looked generally across VCT as well, like GX, when they started in 2023, back when Barbershop's first begun, they were able to make a champs, and since then, it's just been going on a downward trajectory. Well, I mean, I think that one for GX in comparison to now feels sort of like 1 in a million, right? You're looking back at the old system, both teams with ambitions to return to the international stage for the first time since they met in the final of EMEA's last ever last chance qualifier, which sent each to Champions 2023. So there's a bit of history there in terms of how they're constantly chasing to try and get back to that holy grail. Navi, of course, with a complete rebuild of their own.
เครื่องหมายดอลลาร์เซนเครื่องหมายยูโรเครื่องหมายปอนด์เครื่องหมายเยนวอนรูเบิลรูปีอินเดียเครื่องหมายสัญลักษณ์สกุลเงินเปโซไนร่าเอฟทูบิรูปีนิวเชเกลดอมกวานีฮาริเนียเซนีบิตคอยแอลออสเตรเลียเซนเครื่องหมายยูโรเครื่องหมายปอนด์เครื่องหมายเยนวอนรูเบิลรูปีอินเดียเครื่องหมายน้องกูไม่ใช่ที่แลกเงินนะเว้ยน้องฮัลโหลสตรีมเมอร์ครับไม่ใช่ซุปเปอร์ลิทIt's a new identity which they've got to try and build, and you are starting to see that with Koala in the side as well. The ARP, how reliant on it they seem to be. He is on the A main angle, but it's a clear out the deep one. Now he finally has with this embed. Now he's still resolute in position, yet to rotate a player, happy to rely on the Cypher setup B as well. I mean, being quiet towards the B side while they try and create as much noise as possible towards A, faking it out, and well, the smokes drop, locking out GX4. West side needs to be careful of the angles, and he'll be able to get rid of Hero. The opposite number. The whole B side was set up for kill traps, and with Hero gone, there won't be any capitalization. Such a frustrating death as well, because the rest of Na'Vi had the read. They were ready for rotation as soon as that util came out to clear the op. So they got to play short-handed into the B retake. อายุเท่าไหร่วะน่าลุงมากลุงจริงครับอินเจลนะจะเท่าไหร่40แล้วเนี่ย I mean, post plants, the เกมนี้ utility มีแมงมุมด้วยเหรอคะใช่ครับเนี่ย sublime. Nice combination of utility, and Na'Vi suddenly open up the site. Chaos ensues. A classic right click, and now Cloud from main trying to play on west side, who's still in towards Arcade. You're waiting for that activation. It's Na'Vi getting on towards the spike, playing for the Salvos first. The delay being for west side once again, providing value and providing GX with the round. So much strength from West Side on his positioning alone, but it's the kills on top that make him a player to watch in VCT EMEA right now. He doesn't just shoot his gun. There's a smart head on the shoulders as well. So disciplined in the position, and as nice as this retake attempt from Na'Vi was, with the utility to come back through as well, they still feel so thinly spread when it gets to that late stage of the round. They feel as if they do need to be holding onto these sites, and that's where Hero's first step feels that much more pain. Yeah, 100%. I mean, as you said, ไม่ในแรงมันก็โหดไว้ซ่า ถูหวยอ้อมคุยผมดูหวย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 มาถึงไหนไว้สัตว์คุณหล่อนเลยเฮียผมมาถึงไหนก็ไม่รู้ Doesn't really feel like that buy's been broken all too much. They found 5 rounds. กูแล้วงงเลย 5 to 5. GX resetting mentally. As much as we said that's important to Na'Vi, you come back from 10 rounds down. Against some of the region's best, it says a lot. ด้วยอมกล้วยผมด้วยไม่ใช่ไม่ from Na'Vi. Player stuck on an island. It's Ruxic that's got to hold the line. And he just can't quite get it to work. โซโล่มันมี2เวอร์ชันหรอคือไง Players facing up, trying to stand up and be counted, and I mean they're only being counted in the kill feed at this moment in time. I mean, yeah, Koala still has this rifle, but he's not being brought onto an angle that he'll find any value from it. This is looking like another GX round, unless there's to be something magic. Koala already has his first, but ยอมรับไม่พี่ไม่ยอมรับพี่ไม่ได้เป็นน้องนะ Runner's already spotted out the position with the stun prepared. He's forced to disengage. Further ground loss. ทำไมอยู่ดีเจ๊มันเอาหมดเลยวะ As the weight แบบนี้ต้องให้ทารอนเล่นวะ is swallowed whole from underneath. ทารอนโทรนะมันเล่นยังไงนะน้อง A killing blow which sets up the 6. แล้วมันคืออะไรมันคือ AI ครับผม Finally fall behind. พี่ยาไม่วิ่งวันนี้นะก็จบตรงนี้ 5 rounds in a row so far. This GX attack starting to look that much better, and we from the start, right? The production put it up for us. 30% win rate on the attack. They're doing so much better right now. ไม่ได้เจอความจริง down to actually being comfortable with the opponent that they're playing. Confidence, such a big thing. As much as I was talking about the mental just then and what Cloud provides, you even look at Purpo in the team and how he changed as a player as soon as, you know, you changed the leadership with Redgar gone and Cloud coming in. It felt like he was supportive
of him as an individual, and already, look, Na'Vi are fighting multiple fronts here early doors. Yeah, they're being proactive, looking to try and get something. Angel playing on the front foot, gets rid of Tamazi, but realistically, the utility trade-off is so much better for GX. And they're preparing the Rolling Thunder. There's nobody in the site, so... โอ้โหเฮียโดนอัพต้องไปเล่นเหลือหนึ่ง ตอบได้แค่ใช่กับไม่นะครับคำถามแรกที่บ้านรู้ไหมครับว่าเป็นเกมข้อ2ที่จะเป็นจริงๆใช่ไหมครับ Stun slightly missing, but the orbital strike ไม่ moving players out position. ตอบได้ใช่กับไม่ที่บ้านไม่ Yet still it doesn't feel like GX have an advantage. While Anub is starting to clear out towards Dish. This has been an issue every single time GX have executed on towards A, and West Side could easily be caught. Now, look at this, the players close by. There is a slight adaptation from Westside because actually completely overlooked his chance to get the first. He'll find it onto Ruxic. One more required of him, but it's Hero this time that will win out between the ciphers. A duel which had been going the opposite way time after time, but Na'Vi get it when they need it most. Yeah, now we go in towards the next even. It's been a half of two halves if you think about it. Na'Vi started very well, GX improved, and now we've got to look towards that second half to see if GX's defense can be that much better. Chicken Discord โอเคพี่จันเล่นจบยังครับจบแล้วครับพี่จันวันนี้วันสุดท้ายเลย Best ranking Italian brain rot อ่ะ ไม่เป็นไรครับพี่จัสเดี๋ยวนี้โลกเขาเปิดกว้างแล้วครับพี่จัสถ้าพี่เป็นก็ไม่ต้องบอกก็ได้ครับรู้ไว้แก่ใจก็พอแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าพี่เป็นเกรดริงผมอยากอัดตูดพี่ครับพี่ไม่ได้เป็นน้องพี่ไม่ได้เป็นพี่ไม่ได้ใจพี่ไม่ได้เป็นtung sahur anomali mengerikan yang คืออะไรอ่ะ trallallero trallallà porco dio e porco Allah ero con il mio fottuto figlio merdardo gangster futera criminalera indossa un outfit brr patapim il mio cappello è pieno di slim nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai oi Bobrito bondito il bobrito gangsterito bandito นี่คือมีมสมัยนี้หรอ glorbo frutto drillo nel profondo della palude glorbo frutto drillo liri lari là elefante nel deserto che cammina qua e là con la sua conchiglia e un orologio che fa tic tac le spine del bombini gusini fratello bombardiro che svolge tutte le stesse funzioni del fratello bombardiro crocodilo un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza brain is not braining วะ what the fuck my brain not braining man Welcome back. So, coming into the second half on Na'Vi's pick of Fracture, things not looking so good for them thus far. If you're just กูเล่นเมาส์ช้าแล้วคมแต่พอเล่นเมาส์ไวคมไม่เท่าแต่สนุกกว่ากูให้เล่นอันไหนมึงอยากคมหรือมึงอยากสนุกคำถาม Outside of the opening 12, GX responding as we know they're able to. Previous series they played a demonstration of that, but can they translate it into yet another map win? Again, something to talk about was the fact that we spoke about GX being bad on the attack. Now we've ended up coming into the half at 6-6, a much better improvement, and it feels like so long since we've seen GX in position to actually go and take an advantage into the second half. น้องคนนี้อยู่ด้วยเหรอเราก็อยู่ที่นี่เสมอเพื่อเธออะนะซินตี้นะเรารอที่นี่มา2 ปีแล้วอะซินตี้ความรักเราที่มีให้เธอ Simply sublime. Westside already with 2 kills. Oh! And he's made it a third before the round even come to a conclusion which feels slightly foregone. Hero does respond and has chance now to pick the spike back up and reposition himself. แต่มันต้องซื้อคัปซูลของชิมแล้วเหรอทำไมอะโดนพวกกูทิ่มไปแล้วอะต้องซื้ออีกเหรอขวาเพื่อนไม่ควรเลยเพื่อน Doesn't look the right way. Purple will get the last. For the first time in a long time, GX will go ahead and take the advantage after the opening second half.
Yeah, finding GX in front after the half is... Yeah, make some name in Italiano and when we say look funny. Oh, what a clean from West Side. And this is just brilliant supportive utility because it's one thing to have a team of individuals, like we said before, and it's another to enable them. When you have West Side in that position, the same position we literally saw hero play for Na'Vi in the first pistol round. You're looking at what is the follow-up, what is the support framework there? Here, the game plan executed on by GX. Tamazi has not had a good first half, but looks to do better on the second. GX opening things up with the better weaponry. Very clean start to the round, and with Tamasi picking up the Outlaw as well, that's exactly what you expect from this gun. Anti-eco frags, keeping it simple. Na'Vi are a team which, in these ecos, พี่ดู LG ก่อนเอ็นโทมัสตี้มันโหด ซีน่าบวกซิน B เท่ากับ2ซิน2 A บวก B คอส2 A ลบ B 2ซีน่าคอส G ผมมาแล้วมึงจะเอามาให้กูทำไอ้เหี้ยเลยนะน้อง บวกซิน A B กูเพิ่งจบมหาลัยมึงยังเอามาให้กูอีก 2คอส A ซิน B เท่ากับซิน A บวก B ซิน A B คอส A บวกคอส B เท่ากับ2คอส2 A บวก B คอส2 A ลบ B 2คอส A คอสกูด้วยนะ You know, but the fact that what I'm trying to say here is the fact that he's explored a full top side of the map, had no contact whatsoever. So GX are starting to think, well, he's got to be towards A. Holiday for the เหมือนแกไปแล้วเลยแต่จริงๆอ่ะไอ้ไลน์อัพจริงโหดครับไอ้ผมรู้จักไอ้เวสไซด์กับไอ้เปอร์โป้อ่ะตัวลั่นนั่นเนี่ยไอ้โทมัสซี่ก็โหดทันลั่น seem to have read this fairly well. Two players on the A site ready to deal with what feels like an empty threat for Na'Vi right now. 15 seconds and they are yet to push this choke. Yeah, I mean, there's still got to be an attempt from Na'Vi. You would expect, and as they do attempt, oh my god! You see the stun, bro? Player off an end zone flawless, Mamma mia, so good. Attempt nonetheless. And it's just a ghost in the hands of Cloud which goes down as well. So แต่ตอนนี้หนูมีหมูสับทำอะไรกินดีเหรอมาม่าหมูสับ that next round with a really strong bonus. อร่อย against a team like Na'Vi, where, as you mentioned before, they're a team which can sometimes struggle up against the lesser weaponry. That's it, yeah. It was a stat that looking into, but at the same time, like, it was the anti-heroes that they always struggled with. We saw it a few times against Apex in the last series, then all the way back for Fnatic the last time they played in kickoff that they also got anti-eco. This is an interesting one though. Seeing a giant X timeout after 2 successful rounds. It's not very often that you see a timeout called here, especially when you do get that sort of 2 minutes mark that you have at the half time, right, for the coaches to say their piece. So Pipson obviously has something that he wants to go over for a second time. If you're calling as a timeout here, there must be some sort of anti that they've highlighted, and they're looking to reiterate the first 2 rounds. Na'Vi have done X, Y, and Z, so this means that they're playing the same game plan that we expected them to. Mafia potential tells because the composition has remained the same despite the way that the meta has developed since kickoff. Still, Angel running the fade. They've not moved over to the tower. They are still playing their own brand of Valorant, and sort of as you say there as well, GX very happy to double barrel these timeouts. You know, in any given half. Of course, when it comes to coaches, Pipson more vocal than most. Well, that's it. No more timeouts for GX. So if things get spicy later on, as Jesus take the wheel. จะชอบกินไม่ซ้ำยังก็มาม่าแบบมาม่าเลยครับ Pipson at the wheel. How good does it feel? ตอนฮีโร่อยู่พนันติได้แชมป์ลีกแบบไม่แพ้เลยป่ะน่าใช่ปะตอนฟอร์มดีนะ GX they need to convert this, but just look at the weapons they have. 4 rifles, 2 of them vandals. เหมือนเขาบอกเข้ากับทีมมันไม่ได้แต่แพงแต่มันอร่อยอ่ะไม่งั้นก็มาม่าไว้กูไม่กินแบรนด์อื่นนะมีแบรนด์อื่นอร่อยกว่ามาม่าหรอนี่ชินหรอ Playing across, lovely entries into the round. West side. ยำทั้งน้อยตอนเด็กอ่ะ With absolutely nothing. What the fuck? The heels GX. They're not letting these players get out on towards the site. Not at all. Ruxic, who was holding on to the spike, will go, and now Hero will as well. Tamazi getting 2 of his own. ไม่เคยกินนี่ชินก็ไม่ bonus converted. นี่ชินก็ไม่เคยกิน And that was the threat that I posed as well. It's such a quick เส้นมันเขาบอกไวๆเส้นอร่อยกว่ามาม่า on B. And when you're playing defensively, sometimes you do just need to fight into an area.
I think we saw Gentlemates do a really good job of this against Foot, where they were constantly trying to attack the space on a mental timing when the push is coming in. ขอโทษนะครับ And this ที่ is คน for หยาบ me คายนะครับน้อง where it feels like GX have evolved. Tomasi even picking up some words ไอ้ from some เย้ of his teammates. เคยกินบิบิโกะไหมครับไม่เคยครับอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยซ้ำ off of his cage, etc. as well. But now it's about Tomasi being able to play off the contact and arcade breach utility and he's still hanging เกมนี้ around. แข่งเวลานี้นะครับมันจะเป็นตามโซนครับอันนี้เป็นแข่งของโซนยุโรปครับโซนบ้านเราจะแข่งเร็วกว่านี้ครับเป็นบ่าย 3 Tomasi and Runner here. The players required to try and do that. ลองชิมทานรอนเคี้ยวมาแล้วครับเส้นมันนิ่มๆดีเฮ้ยกูชอบ Roxic's already managed to chip away one. Second โอ้ยยิง player อ would ย่าง have นี้ been น้อง nice, but nice isn't good enough because Na'Vi สปอนเซอร์มันเซลิกก็ลิกเกอร์เหรอเว้ยว่ะ Look towards the A side. Navi are pulling พี่การไม่ได้ back แข่งครับ because ผ of ม the space that Hero's been able to grab. There's a ยิง joker ล in มโคตร play มา as ดิครับ well ส with บายดีไหม Koala โบ deposited towards that B tower. Hero just seeing what he can find on this A side while not trying to give away his position through เฮ้ยเดี๋ยว any utility. แป๊บนึงชัด GX have an idea though. Tripwire destroyed. The question has to be for Na'Vi, what do they do when this trap is broken? Is it the A site which they look to take? As Angel is jumping back up into Dish, and yeah, they want to follow through on the position of Koala Noob. He's calling to the rest of his team. B is as open as it gets, and in fact, I've got a Vandal in my hands now as well to reinforce it. Hero falls, and that's just going to buy a little bit more time and attention from GX. Need to be aware. They must have ไม่ an แต่จะเข้าที่ idea วัน that เหรอ a player has been deposited เร็ว towards ๆนี้ that โอ้ B โห side. ไอ้เหี้ยเอาดีอะไรวะอยู่ดี This position though. There's a flank coming in the meantime as well. Cloud setting up to just close this vice grip, which GX seem to have found for themselves on the map so far. Shao getting one back. In fact, Angel as well. Na'Vi suddenly showing signs of life in this eco round. Often they're the ones who get done with inferior weaponry, but this time rolling it back themselves. Shao has a ๆ right. คือถ้าจะเข้าทีวันแล้วใครจะ Vandal in his hands. ใครจะกอบกู้ทันรอนวะ Yet to be cleared. น้องโฟกัสมาวิดีโอนะโบได้โบ Runner's just going to stick this all the way through. Shao can't get on What the the angle fuck in are they doing? time, despite his best นาวี efforts. ระหว่าง It's นาวี Runner กับ to GM จะ close เล่น for พิว double ใช่ไหม digits. พี่จะเรียก I mean, MU ครับผม you've ไม่ got โดน to be thinking about how แต่สุดหล่อเส้นไวๆอร่อยกว่ามาม่างับเพราะเส้นไวๆจะมีรสชาติกว่าเส้นมาม่าเอาจริงใช่เหรอผมไม่เคยเชื่อนะแบบมีคนเคยพูดกับคนใช่เหรอวะ actionable intelligence, right? แล้วพี่จ้าสวัสดีครับ At สวัส the ดี same time though, like GX, they're hunting and they're finding players every single time that they go hunting and playing in advantages. But this plan spot, a big question mark for me because Let's Navi go. have so ได้มา much เกมมาวันไหนครับ time to 7 get โมง that เช้าวัน strike นี้ครับ down. And it's not the first time either that we've seen problems with the post plant. As slow and methodical as Na'Vi tend to be in terms of how For the they love of work the map God. on Fracture. And have done for years when we ตัว speak เส้นไวๆอร่อย of กว่า identity. ไม่รู้นาแรงเป็นไงบ้างเขายังอิน Play อยู่ out ครับ as ส a วัสดี team, ครับ what สบายดีไหม brand ครับ of ผม valor you bring to the table. Now into the full rifle round, they're looking to double dip on this side of the map. The B site under siege yet again, but GX are responding, and they've got numbers, bodies on the line. Still though, the delay working out in their favour right now. GX still waiting for Navi to try and get out, but relay bolts in towards Molly's. It doesn't work out. Right side's going โอ้ย on. ช็อตตี้มึงแรงจังวะนะแค่ไงเฮีย On top, although Ruxic on the other ยัง side has ช้างน้อย managed โน่นห to นึ่งเหรอ open up the B side, and Navi can get that แต่ตอนเด็ก spike อร่อย down. จริงยัง The ช้าง side น้อย wasn't quite on the same page as his teammates. มีกิจกรรม so it is แข่ง an ไหมครับ รอบนี้ไม่มี opportunity นะครับ now เพราะว่าพรุ่งนี้ for ผม Navi. ติดงานพอดี They've got a ว่ะ little more time to set up in post. ขอโทษ And นะ look at the tools that they're working with. Molly on Roxic. And well, that's about it actually. แต่ว่าเราต้องเติมนี่ครับ They also have the orbital แก๊สท็อปอัพนะครับ strike. เติมเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะผม So there's no sort of delay anymore. It's just got to be the players standing up ต้องเกม tall, พลิกไหมอ่ะพี่จ๋าว่าไม่ making sure of it. GX มัน aim deep นะ clearing all เอา the จริงอ่ะ corners. Again, dotting their I's, crossing their T's, making sure to pay attention to all the small details. Now you've got Okay. to wait for Ruxic's Molly as the orbital strike has bought enough time. ไม่ Runner บอก good on it. Hero as well. เฮ้ยทำอะไร Now, yep, there it is. The Molly that will buy so much time right now. A tap of the spike to bait out Ruxic's peak, but it's not what you want. มาแทนจันเหรอ A player who gets ไม่ได้นะ 4 on the round. ทีนี้ผมยืนครับ Roxic's such an aggressive player as well, but when you have พี่ him ตอบได้ alive แค่ late ใช่ in the กับไม่ round พี่ like รู้ตัวเองไหม that, ว่าพี่ it ชอบ is ผู้ชาย such a massive กูไม่ win ชอบ condition สัตว์ for เอ้ย Na'Vi. Something which หนอง they've ชิมนะ highlighted ต้มไม่ with ดี the เส้นมันจะ issue แข็ง before ๆนิ when ด they หน่อ were ย trying to close out maps, ทำไม not วิธี knowing what those M16 weak กำลัง conditions จะยิงใน were. So 3 2 1 having him as a viable option, and
with just the one ultimate invested in doing so as well. It sets them up nicely into the next of these purchases. GX with plenty of tools of their own though. You've got to be looking at those bottom three. I mean, the fact that GX have been so proactive, it makes complete sense that they would be proactive here once again to try and get an Armageddon, etc. online. ตีหนึ่งนั่งยิงกระสุนกูเหลือจะเชื่อ Flying in! Knocks up Cloud, and well, Rolling Thunder back to re-engage. Overdrive as well, the utility is spot on. And Runner, who's played absolutely amazing so far this map, follows it up. Hero now trying to grab this back, but he's up against three, has it? เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆเอาดี Manages to find the first, second, and third! Hero has his moment. A clutch which keeps Na'Vi within touching distance. ไม่พีกวะทำอะไรไอ้บิมเบรดเพื่อนไอ้บิมเบรดเพื่อน There's three players, they're all close by. It should be so easy to just trade off one another. Koala Noob's entry looked good, but there was no ไอ้บีเบรดเพื่อนไม่ใช่บิมไอ้บีเบรดเพื่อน It's just unbelievable. That's why you pay the big โอ้โหแม่งเบรดเต็มระบบ Coming off his stint on Fnatic, of course, it was กูเหลือจะเชื่อ majority Cypher which he played there. We saw a little bit of the duelist the other day. But it feels like in the current meta, a lot of the time he was being shoehorned into fights, which really wasn't necessarily the best fit for him, I think, individually. So with the changes that we've seen in the most recent patch, wondering if those ramifications begin to bleed over a little bit more in terms of what he's most comfortable on, because that's something which you really want for a player like him, 19 years of age, to feel that comfortability when it is just your second year really playing in this environment. นั่งจุ่มๆกันอยู่เลยยังไม่ได้กดนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันนะ Such a great clutch. Now looking at the map and how these ถ้าพี่แก่แล้วพี่จะมานั่งเปิดคลิปตัวเองดูไหมอ่ะ Again, we try and highlight it as much as often. Are on the defense. They don't have that ability to เขาไม่ช่วยงานเพื่อนจริง Their buy is broken, and they need to be careful about how they manage their economy moving in forward rounds. I don't know what they're doing, which we'll get from them here. 3 rifles to Sheriffs. Always shown favorability towards ก็อยากเห็นนะไซเฟอร์มันทำอะไรอะทำมาวางเคสตรงนั้นอะ Got to be careful โอ้ไม่มีเบสเฮ้ยแชท that's so big brain bro คือถ้ามันตันมาเอาใช่ป่ะมันจะเปิดเคสปุ๊บทุกคนก็อยู่คิดว่าอยู่ในเคสเว้ย any more than just an info gathering mission right now because there is a stun set up by Runner. นี่ is hit. Tamasi calling out the high gear. Hero 3 kills in the previous. Cage goes up in the corner, yet to be cleared. Just waiting for to his crosshair, and it's Tamasi that takes him down. But in the meantime, not the ultimate is going to be used. Both ultimates crowd. There's no way to escape, and Cloud's got 2. Oh, this is going to be massive. Spike is down in the meantime, though. Okay, I think I'm gonna throw again, bro. Toxic left to his own devices. He's the one that picks up the slack and the Guardian in his hands. Westside nails him to the corner of B side as GX reacted brilliantly to what Na'Vi did in that round. Just when they thought they'd found an opening, GX knew in the back of their heads that was the concession, and then the retake with the ult. มึงจะทำอะไรกูไม่ได้เนาะฮะวอลวุฒิ Like after the timeout, right? The GX actually had planned that to a T. Angel trying to escape the other way, Koala going towards Arcade. But I mean, from the get-go, they knew what they needed to do. Na'Vi have fell completely in towards GX's hands. And the big thing for me, thinking about it, is more that how did Na'Vi not think about the Armageddon that was in GX's pocket? Always a concern. คิดดีทำไม่ได้ไอ้เดี๋ยวมันไม่แย่ Cloud as an IGL in the way that he calls likes แต่ to be ผ่านรอบ an นี้เป็นไงจะ initiator ชอบ where นะ some น้องหมีอ่ะ other players would prefer to be a little more hands off as straight in to the A main fight. Tamasi's racked up yet another. ไอ้ที่พี่ใครทักก็ได้ทางได้พี่ตบมันก็ขึ้นมาครับ Feel the electricity flowing through his veins. It's only an eco that they stand up against right now, but GX finding this could take them to map point on their opponent's pick. At the same time, you look towards the space that Navi's been able to grab towards that top side and finding the entry as well. This A side of the map is going to be a lot more interesting for Na'Vi.
Thunder queued up. ทำไปจีบ Shao is just ready to respond to any ทางแรก play แต่ไม่ from ต้องตอบ Sen. ครับ Hero continuing to backpedal as it's a double tap. Launch the spike plant from Dish. In he จะ goes พ for ยายาม the ตอบเบล Shadow. นะ It's not the ถ้า kind ไม่ of ถาม thing ได้ that you want to ทาง take ได้ a second look at. แต่บางทีคือถ้าตอบ But ช้า very ขอโทษ soon we นะแต่ could พ be ยายาม sent ต to อบ the ให้ point ได้ of ไว view ที่สุดนะครับ screen as GX are closing in on this map now. No Molly either. There's no sort of delay. Navi have to just win out the gunfights. Hands on deck Okay. on the site. Roxix found the first of those เกมอะไรมาใหม่ jewels. เนี่ย Been แต่ไม่เกมมาใหม่ mechanically ด้วยเหรอ shot so far, but needs เกม to อะไรอะ continue to hone that blade. 3 already picked up on the round. Needs Shao to save him and to save เตรียม Navi. ตา He จ้าดิครับคา will. ซุเมะ Ever dependent is his play in those late round situations, and so they cling on a little longer. I mean, the micro, right? The micro ตอนนี้ไม่ aspect ตอบ to หนู that เนี่ย is เอาเฮีย absolutely massive. ก็ The fact as well, อะไร though, แบบ that Navi ทำไม่ได้ persist, ตอบทัก they get คำ the นะ pick แชทนะ back in their favour, ข right? อโทษนะบางที Angel มัน doing so ไม่ well ตั้งใจ to take out Tamazi. And at the same time, sure, Dish was a disaster, but that positioning allows ไม่ Navi จะ to ชอบติดนิสัย execute ตอบ into ใน the ใจ side. เว้ย Roxic all alone. Shao เป็นเฮียอะไรไม่ in รู้ the cherry on top. แล้วคิดว่าอ๋อกูตอบไปแล้ว No rest for the wicked, straight into the next round, and it looks like another A main duel. Tamazi stunned up this time. Where do you go? ไปจะพูดถึง Look เกมไหน to พูดถึง Cloud เกมไหน for วะ support, it seems. Continually filling in the gaps, and ก่อนหน้านี้ Navi จะพูด have ถึง to เกมอื่นด้วยเหรอ completely give this one up for the first 20 seconds as GX have repossessed main, but in the meantime, Hero setting himself up in Dish yet again. Yeah, it's the same round as we saw in the Oh, last nice, round. Sababa. Navi are sticking around, seeing if they can try and re-engage, and this time GX have invested ต้อง a ตั้งเป็น drone โปรผู้ to ชายหล่อๆ find ถึงจะ out. ตอบไปอ่ะโอ้โห It's 2 players, or at least one, ไม่ใช่ keeping an eye on towards Dish. เผื่อใครที่เป็นผู้หญิงแล้วทักพี่จัสไปนะครับพี่จัสอาจจะตอบช้าหน่อยเพราะพี่จัสเลือกตอบผู้ชาย ไม่ใช่ ก่อน เฮียไม่ใช่กูไม่ครับไม่เกี่ยวครับนะอย่างแรกคือผมไอ้เวลากูตอบถ้ากูชอบผู้หญิงเนี่ยก็เหมือนกูดูหน้าหม้อไอ้เฮียมันดักกูทุกทางมันดักกูทุกทางจริง GX converge on position as they continue on this เข้ามาตกใจ IG ได้เลยครับ towards another map win. มันดัก I กู mean, สุด you can see they try and crunch A main, but it's not that. I said it before, there was a player watching for the cross. จะเป็นสตรีมเมอร์ในดวงใจเลยครับขึ้นไลฟ์ก็พร้อมก็กดเข้ามาดูเลยครับขอให้ผู้ติดตามเพิ่มวันเพิ่มคืนครับโบขอบคุณครับรักจันรักเขาจัน Easy to read for GX. ขอบคุณครับโบมันจุ๊บมั่วมาไอ้ This สัตว์ as เนี่ย well, ครับ even it's just กูทำอย่างนี้ Westside กูเป็นเกย์เลย double นะ checking who the player, if the player's going to come in from Dish, and as I said, he just so quickly responds, and here we have it. ไม่คือผมไม่ได้ left เป็น with a ragtag เวลาอะไร purchase. เขาว่าอะไรเนี่ยน้อง Sheriffs and a bulldog in the อะไร hands ใคร of ให้ Kawhi ใครให้เด็กมันเล่นเนี่ยเมื่อกี้ to dig themselves out of trouble yet again. Not the first time they've been in this position. ไหนหลอกโมบายนี่ไม่ใช่หลอดโมบายนะเกม Which ดี they ครับ picked นะ to play เนี่ยยังมีอยู่ into, เลยนะ but GX have made them look second best. เกมดี I mean, right, they've taken the time to get this spike down, spamming out. Oh, the ตาย delay. เถอะโอ้ยเจ้าคอมโบโคตรตึง Lovely combination. Feels like perfect anti on the position of the plant as well. Navi do manage to get it in. I mean, but there's no more utility for Navi either. They're going to have to win their gunfights. GX is set up perfectly for this. Another potential winning retake on the cards unless the Sheriffs ไม่ได้ยิ can นนะ offset it. Shift the balance in their favor. Open หลอด positioning หลอด to โม try บาย and ครับ play หลอดโม back บาย into, เกม but ดีนะครับ Hero has to clear ลอง this ไปโหลด smoke if ใช้ he เครื่องหมาย wants ต to กใจ give it a go. A หลอด shot ในใช้แล้วก็โหลด swap เพลย์ได้ plan, a stick behind the veil of the smoke as GX เฮ้ยเจ๋งโคตร pull ว่ะ Navi down by the scruff เอา of ดิ the neck. Yeah, I mean, GX look to play their defense like an attack, and while we criticise Well, how we're the good their strongest attack smoker has now. been, this map Nah, I all don't think around so. has been so proactive. GX had nice ideas. They even combined it with nice ดูเป็น utility ตำนานแกะไปเยอะนะ combos. นึกว่าตาลุง With all of the potential that GX ห่างๆกันไป looked แป๊บ to เดียว bring เป็นลุ from ง that แล้วหรอน้อง previous series which fell short, they come into this one with a sense of vigor. The next map is theirs after the break. You are my อันนี้หรอเฮ้ยลูกพี่พิมมี่ From Thailand Esports, I'm playing fake. Hello guys, I'm Kilias from. Hi, my name is Pimmy from Thailand Esports. I'm playing fake. Hello guys, I'm Kilias from Global Esports and Flex. I am Walter. ดูออร่าข้างหลังนี่โคตรตึง I play flex. Hello แม้ guys, จะ I'm เปิด from แต่ Sector ข้างหลังแต่ and ออร่า from Team พุ่งอะ Paprex. I play flex. What do you do? I don't know. We're gonna do squats Squad. for the number of how many agents that you have played in Valorant games, alright? Oh, So, good luck first again. I think I'm gonna fart if I do squat. Rez, Kyle, Hello. เฮ้ย
Jet. Omen. Oh. Freeze. Blow. Go. Yoru. Sage. Sage. Kale. Kale. Gecko. Astra. And Reyna. Reyna. I forgot. ขอให้อะไรโอ้เจสันนี่เป็นตัวเลยเหรอ At least I think one for every role, like initiator one, sentinel one, or duelist one, smoker one. Then you can become a flex. Yeah. Right? Yeah. Very smart. ซึ่งตึงจริงเนาะเจสันตอนนี้ Playing กล้ามคือแบบ different role in each map is like changing up your play style also, you know. In this agent, you can play aggressive. In this agent, you need to play smartly. Yeah, it's quite difficult to change the play style from util agent to the more duelist agent that you need to enter. I try to adjust with my team's role. I always pick the last agent who's left there just to make sure that my other teammate is comfortable with the role. พี่ยอมรับให้ผมเป็นไม่ได้ไปไอ้เหี้ยคือเราก็ Portability. นี่ไง I want to try something that new. Yeah. So maybe it depend on code on me. Flex player, you're using different kind of role, right? So for example, this agent, you need some pixel perfect of this lineup, and the other agent, you need to make sure the timing is correct, you know. So you need to practice more. For example, the initiator, many lineup. You need to คือ learn for มั your นไม่ถอด team. ลี Then some traps also. เห็นไหมพี่หนูบอกแล้วจริงชนะจริงยูสุจริงมาก I think when I'm คู่ต่อไปใคร playing ต่อไป race, ใครชนะ but I thought I was playing jet, so I press E for dash, right? But it wasn't dash, it was grenade, so I died. I'm using jet. I thought I can satch a lot, so I used the Q. I have drop instead. Maybe in rank when I thought I'm using jet, then I press E and I'm playing Cypher. Oops. So I just teleport to the other side. Yeah, same with him. I play Cypher and press E, and then watching camera. Just happens. For me, no. Boring. Same to me. Yeah, boring. Once you start flex, you never go back. I just like when I make like idea, like when I like brainstorm the strat and stuff, you know. I'm not just playing one role. I'm playing a lot of roles, and so it makes my brain more open. For me, playing flex is like knowing your teammate, like their role, so you know to like support them easier. For me, I have a lot of fun to play flex. Yeah, so I can try everything new. Yeah. When I'm having a bad day in like playing, it's really hard to play it because a lot of things on your mind, like what to do. It's like combining on every role. Me, I think it's not consistency, and if you have a bad day, it's bad. Yeah. Being creative. Good answer, pre. Yeah, creative also. Creative is important, guys, in this game. Very hard to. Kapom. And creative. Yeah. Kapom. For me, I think in the old meta, I prefer duelist, but in this new meta, I kind of prefer sentinel because it's fun to play. I think for me, still duelist. For me, the initiator. For me, sentinel. I just like to hold inside. คนนั้นสองคนนั้นคิมมี่ I think Yoru, the skill is still annoying. For me, I saw. But I have shield and can 1v1. ไอ้จอมวัด Deadlock. I can sit down people. And humble them. For me, Cypher. I like playing inside. You like to AFK? Yeah, AFK with my camera. Camera and eating. Yeah, eating. Gecko. When I play Gecko, when I move the fish, the ulti, right? It's so awkward. I'm just bad at Gecko, I think. The jet one. When I started IGL and I was still duelist, and I'm having a hard time playing jet because I'm going in and I'm still calling, you know. So I don't want to play that again. Maybe Yoru? I don't know. Maybe in rank I play Yoru just for fun, but in team, my teammate is better Yoru than me. Maybe Jeremy. For me, Brimstone. I don't want to remember Molly like. I go with Jamie because of his deadlock. His deadlock is so good because of his aim. His util is so good, especially his ult usage. I think for second because everyone knows him as like the
best flex in Pacific. Oh. Maybe in the world. What a glaze. For second too, because I like him to play harbor. Wait. I like you to play harbor. For me, maybe Yourself. no. Maybe glove, freebie glove. So good. Yeah. Oh, cool. Yeah. Every agent. Maybe ไปโอ้ยเวเล่เวเล่เดดล็อกเวเล่เดดล็อกเรสBridge. โอ้เอ็กซ์ตร้า 5 or 6. โอ้ โอ้โหเยี่ยเรียนจังวะ 5 also. for me six ไซเบอร์เรสเจ็ตล็อกเวเล่ No. The middle one, pre. Meteor. MVP bro Meteor You just put him in Sentinel. he's good Yeah. MVP. yeah Handsome. handsome for me I like aggressive you like aggressive you like I think aggressive than same thank you for everyone to share Thailand esports so if you like me I will pay a lot of agent for me thank you so much for keep watching my gameplay and I hope you guys ทำไม like คือไม่กูอยากรู้ไอ้พิมพ์มันดูดมาเหรอวะทำไมตามันแดงวะ thank you so much everyone to share น้องไปเติมมาน้อง ดูดิราชาเขาเติมกันเหรอเฮียดูดิ มันตาแดงวะ if you like me ตีจิมคินเหรอเป็นไปได้นะ pay a lot แค้นจิมคินมาปะวะ a lot of agent for me thank you so much for keep watching my gameplay and I hope you guys like my gameplay all the time and yeah thank you for the support Thank you for watching. โดนพวกกูไปดิแค้นไม่มานะครับแต่นิดนึงแค้นนะครับไม่มาเจสันเจสันหล่อหน้าไม่โคตรใสแบบกิ้งอะ It's similar Haven, right? You've got the map control you want to take. You've got the 3 different sort of routes you can go for. Here on Fracture, you've got 4 different routes. You go. คนเสื้อม่วงใครเจสันครับ You go over towards arcade side, and they were doing that. They were playing for map control early. They were using the double initiator super well, getting the salvos out, managing to clear space, getting the flashes out, letting Tomasi run in. Sometimes get some picks, sometimes just die and get traded. That's what you want to do. ของเราดูไปแล้วยังไหน GX. ส่งมา Yeah, well, here's the thing though. You didn't get the muddy. I said there is still time. Shit, We're here, heading to wah. Pearl. Yeah. Time to throw some dirt, okay? Because เหมือน both เหมือน these teams เหมือน are ไอ้นี่เลย lost อะเหมือน Pearl. สกายเลยอะเขาอะ Giant X decides to pick it, even though they're lost. อยากได้บ้างอะจริงๆโคตรเท่อะชีส What the fuck God damn ไอ้ยี่โคตรเท่อะตอนดูดอะโคตรเวอร์ especially with them หน้าใส่กล้ามโตโอ้ใช่ไหม because again I do not think that Navi when they were doing like their veto they expected them to be picking up. You're talking about ISO here. You were talking about it in like the maps. ในแข่งมันก็ไอ้บอลใช่ป่ะพี่ไอ้บอลมันมาดิ We got it again. So far, yeah, GX are the only ones that have been picking it, and we're going to be able to. Oh, we're not getting it. What do you mean we're not getting it? We're not getting what? We're not getting What did you want? I want a KO. I want a KO again, but we're not getting KO. But we are getting double initiator in a different way. Sova and Teo, runner and Cloud, going to be running it back in a sort of different way. Flash is going to be there for Tomasi and West Side, and then you got Purpo going to the controller again. Yeah, going to the controller. Love also the Teco head-to-head. Shao, super brilliant on those initiators. Them playing for the double info. First time that we're also going to see Shao going on to that Teco. I want to see with them again starting on the attack. The effect that this is going to have. And how brilliant West Side has been this past 2 weeks, and he's going to continue being so on vice. I am so excited to see what both of these teams have in store for us in what could be the last match of the day. Giant X up 1-0 in the series. Let's hand it over to our casters, Cairo and Hazo. Giant X will certainly be hoping this is the last map that they have to play in the series, because a Na'Vi deciding map comeback wouldn't be the first time that we've heard of something like that. For now, though,
And I have to say, look, as a map that we haven't seen since the first series of kickoff against BBL, when they were playing with a meta comp, you know, up against something a lot more developed, it feels like they've done some soul searching, come back with a completely revitalized look. I like this, has a different map that we haven't seen before, although for GX can't quite get rid of the drone as there's plenty of information found from it. Cloud just keeping tabs on ตาลมบดแล้วใช่อยากเป็นอันนั้นอะดูชีวิตสบายมากเลย will get shot out. มีลมเป่าตลอดเวลาแล้วก็บินไป The บิน spike มา is here, and so ดี a จัง slight sign of intent as Na'Vi are starting to commit some utility towards the A side of the map, burning the wick at both ends. As Cloud is continuing to relay back to the rest of his team that could be here, there, or anywhere. อันนั้นจะอยู่ในใจเสมอ Yeah, I mean, nice เสีย trade ดาย out ไม่ from ได้เจอตอน Navi เอา all จริง in, but อยากเจอตั้งสมัยเขาแข่งอะคงน่าจะเวอร์อะโอ้โหคงได้ขิงแบบทุกวัน I mean, at the same time, Cloud's been able to survive at the back of sight, and there's players coming in to hit support. เฮ้ยใจเย็นไม่ต้องห้าวไม่ต้องห้าวเพื่อนๆนับเจ๊กนับ Solo here with the spike could be in a difficult situation, but he does brilliantly. An admirable effort makes it a 2-on-2 again with Tamazi arriving late. So a Na'Vi, there's only 25 seconds left. Yeah, I mean, there's been a real stall out. And with that being said, Tamazi still has a blind side to play on West Side. One hit setup. West Side only able to get one. Roxic does get chipped down, but now Tamazi in the one-on-one. ขวาใกล้ขวาใกล้ Position ขวาใกล้ Roxic ขวาใกล้ into the corner next to มัน the ไม่ใช่ map. Tamazi has to be so diligent to clear this, and he's not looking on the right line. Roxic to confirm Na'Vi win another opening pistol round. They're ดา second มา in ลิน this ไฮใช่ไหม series. Big stuff indeed. Yeah, you ไม่งั้น can't ก็ไม่ได้มา complain ทันไร with ก็ that. อุ๊ย Get the map started off right. แต่ได้มา This full round for me, it's just such a weird แต่ one. ก็นะ It อยาก comes ให้มา down แบบ to แข่งอะ individuals, but Na'Vi kind คง of เท่ like อะ shows some presence towards the A side, but คงมัน they're so เชลูกพีเทน like ข้างสนาม delayed and so slow with how แค่ข่าวจะดูเชียร์จีเอกว่า on towards B. ให้มัน2-0 ป่ะ I mean, something else that we've not noted is the fact that like the killjoys in plays well for Hero. เอาถ้ามาหาแข่งจริง One that we ๆ see คงเท่อะ all too often. As Runner is ทำ able ไง to คือแรงแดง get all ไว the ๆครับ แรง very เขียวเจอ least แต่คนโยนไม่เปิดไมค์เหรอ stunned on the way back out. เราก็เรียกเพื่อนไป Na'Vi น้อง have made concessions in A main to kick things off and sort of reopen that agent discussion as well. This is also a map where Tamazi is on the Yoru. As much as I said, you know, he was great on the Neon. For those who remember his breakout year on the fully Portuguese Saw side, which made top 3 at Ascension. เจ้าไม่ชอบอย่างจบไปชอบครับชอบมัน GX โคตรมากโนนหนึ่งอะ GX Is อะ that something that he feels comfortable playing into? Spike going down. It's 4 from GX to come back in on. Again, remember, Na'Vi they've been anti-ecoed a few times, but with Angel getting the first pick, you'd think Na'Vi are in a prime spot. Looking like it. Angel racking up bodies as the flag bearer for the team. ไม่โนหนึ่งในโซนยุโรปไงโนหนึ่งในโซนยุโรปครับ Flawless. Na'Vi with a comfortable second round. You can see that they've obviously thought about that Apex game and made improvements นะรุ่น since คม then, ๆอะ not allowing for individual fights etc. to be going on. อีโคของฟรีอีโคของฟรีครับ See the rest อี of โคของฟรี the team ค in รับ the replay supporting Angel in his endeavours. And we saw how important it was GX picking up the bonus in the second โซว่า half กา of เฟ่ the เหรอ previous แต่ถ้า game. โซว่ามาก And กว่า even Na'Vi doing it at the beginning of Fracture as well. It's so key for them to build up some momentum because you saw how quickly it was lost. Don't want to get too far ahead of yourselves just yet. GX taking A main for themselves and depositing their duelist of Tamazi. So Tamazi on towards that space เอ้า while ชอบหนักข้าง Na'Vi explore through mid. ทำเนียงเขาได้อะอุ้ย Oh, but Koala Oi! is the one on the prowl. 2 kills to open up the site, and while Tamazi still hangs back in A main, it's a GX side which trails, and as he TPs out, almost all advantage is lost. I mean, that's the concession that you were willing to make, right? GX, they เป็นไปเลย DFM ใครชนะต้องเป็นไปเลยป่าวะ I mean, 2 at max bodies and you hold on to A main, but at the same time, they let go of that and Na'Vi have full DFM control จะ of โชว์ the ใน B หรอ side as well. Of lane, of B main, GX nowhere near it. Looks like a good chance to convert the bonus. Yeah, I'm going to hold you on that one for just a moment though, Cairo, because as quickly as it looked like they wanted to go towards B, the Thorns
gets sent out by West Side, and now they're looking towards A. We've got 30 seconds left. It's another late Na'Vi execute. Hunter's Fury coming in to clear backside with the salvos. West Side with a side step, managing to survive a little bit longer. Can't quite lock onto another target as Koala Noob has already found his third. And so any fears of this round going against Na'Vi would have been settled if it wasn't for Tamasi on the site. Still has one TP to work with, right? But still, it's 3 players he needs to try and find. It's a cautionary placement of it as well. So if that doesn't say enough about his intent right now, I don't know what does. Already spotted out by Na'Vi, caught in the midst of multiple players. Tamasi on a tear. Third kill. Well. It's going to be the stun instead, the Nova Pulse that drops, the Nano Swarm beyond it. Tamasi's out of options. As good as some of these shots look from him, no way. You can't build the performance off the back of just one player. This one is already done. He's found 4 kills, but the round will ultimately evade him. Na'Vi get the bonus. It's costly, but they won't care. Yeah, deep in your soul, you're thinking, surely not, right? Tamasi, mate, we're not going to get another one of these rounds, but the one thing that I'm happy about this, we're seeing Tamasi continue on from what was a poor start on Fracture to a good start on Peril right now. I mean, right now, I've looked well in the something which GX notoriously have been bad at. If I didn't get wallbang there, I killed him. Thanks for that. ไม่รู้ว่าเป็นไปเล่น wasn't dead อยู่ในจุดที่แปลกมากนะ And if my grand had wheels, she'd be a bite. ตรงนี้แบบ3เอาดิขนมหมดแล้วนะ But the good thing for that last round, Tamasi worked up towards his ultimate, right? That's something which GX can work with. พยายามคิดในมาเก็บแมปรอบนี้ไม่ได้ทำนะครับรอบนี้วิจันไม่ว่างครับ Front foot and mid. สกินมันราคาเท่าไหร่ทั้งเซ็ตประมาณ 1,500 ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ Tamasi does TP back. Again, it's a very regressive wall that we're seeing here from GX, the standard one placed by Westside. But with the current patch in play already, you saw in the previous series, we did see BBL getting more value out of the straight line of the wall. It's a big 1v1. ในมาเก็บมา7 โมงเช้าครับ 13-0 เหรอ The crosshair was well above Tamasi's ไม่ head. สินนะเฮีย Nice readjustment. Purple though has been noted with the alarm bot as he tried to get aggressive. Na'Vi have this full right side of the map to work into. Time to set up a post plant yet again, because as much as we said that GX struggled in retakes previously, they have made improvements from week to week. You saw them win more against Heretics than they had done in the previous couple of series. But here you are short-handed for weaponry. Couple of pistols, quick FUD coming in, 2 kills, clapped back by Na'Vi, and a third from Angel to make damn certain that they can convert on this advantage and continue to move forwards without GX having a mark on the record. I mean, as well as that, though, you've got to be thinking of the first bloods that Na'Vi are continuously getting in these past couple of rounds. I mean, this one is a 1 versus 1 with Tamasi against Angel right here. And from there, it's just been able to snowball that into a round win. Nice. Absolutely. Nice. I think when you look at the statistics as well for this, in terms of how GX have been giving away first bloods, Na'Vi also find themselves in a similar position, but when they get to 5v4s, that conversion is, you know, aided a whole lot more by the fundamental play they have into the next round, back to a main go. Jules taken and traded as runner on the fadeaway gets nothing but damage. ไม่ได้ดูอ่ะอยากไปดูอ่ะ Just leaving Angel to use the drone towards the A side, something to see if they can find or at least fake presence, right, as the players go elsewhere. GX are already pulling across the Astra. They've lost full control of the middle of the map. That's where the stealth drone could have brought some extra value as Runner chose to invest it towards Art. The steps of it heard by Na'Vi is now. They look to knock on that door again. Well, there's nobody home. It's Angel to solo clear out main. Well, GX will have bodies on the line once more. They have struggled so far. Every single shot from Na'Vi hit in the back of the net. That has to change. And Runner ถ้าดูในนี้ดีเลย์จังคือไงอ่ะ Armageddon online as well, something to come back มีหนังซีรีส์ใหม่หรอ and on top of that, you look at GX, they're playing more reserved. They want to play for this retake. Should have salvos for the corner as well. That gets placed towards Angel, and he's on a plate. Cloud served up. Further success
his initiator pairing as runner goes up, it's wide of the mark. Cloud with the trade in yet another clutch. First kill isolated. How many more can he be given? The Nano will delay for a little bit longer, at least pull a player off of the spike for now. As the belt goes empty, he needs results. The spam through the corner of the newsstand isn't bearing him any good news whatsoever. It is laboured, but Hero, mid-reload, manages to snatch back yet another, and while the spike is halved, it's not going to get defused. Not today. Cloud is shut down by a clutch from Hero once again. A Red Bull clutch as well, has a... but... GX, it's so frustrating to watch because you're like, they're doing good stuff. The Armageddon, the way they go in, the salvos to clear like the corner towards the other position. But how do you lose a 3 versus 1 to Hero? For a team that like looks like who are doing the right thing, it's the finer details and closing out these rounds that seem to consistently be a problem. ทำอะไรวะ Plagued by issues within the team. ตามึงไปไหนมากินไม้ปลาสวัสดีครับรอบนี้ไม่มีครับผม Just when it looked like they'd gotten over the worst of the illness, Na'Vi come right ทำอะไรวะ back and of all maps to do it. Their opponent's pick. Have to consider it was 4 or 5 round lead, which they blundered on Fracture to end with a 6-6 half. So still keeping an eye on things. ขอร้องอย่าโยนอย่าโยน which continues to bear fruit. แล้วดูหล่อมากเลยครับผมครับในแดงสบายดีไหมครับผม 3 impactful ultimates now to deal with this threat. Worried about, the positioning through mid because GX are happy to play for these extremities more. Biggest issue for me right now is that Na'Vi don't have too much deep control. You look at the spike in terms of its position, currently in the middle of the map. It's got to go somewhere. And I'm here. It looks to be A right now. TP comes over from Koala, does have the dimensional drift to gut the site if need be, because you're down to 20 seconds yet again, and GX have shown they're willing to stack bodies. It won't be the case this time. It's only Tamazi. He will fall, and so Na'Vi have some comfort now in terms of this spike plant, and it's only going to get better once Hero finds that moment to run it. I don't know about investing this Hunter's Fury towards an eco round, especially when you've lost the first 2 picks. What? It's a potential counter to the lockdown gone. Not going to see it in this round, that's for certain. Cloud does have an answer, as does Roxic. Just one revealed in the open. Na'Vi starting to show signs of GX on the previous. It's all a little isolated, and that's where Westside thrives. First tap coming in from Cloud. Signature util, it's the salvos and the recon to just try and remove players from position. Shao considering investment of the ult to try and win this one for his team. He is going to have it secured in the end, but so costly for Na'Vi. That's the thing. Right now, it's a Red Bull clutch in the end because it comes down to a 1 versus 1. But at the same time, the fact that you let it get to that position is just so undisciplined, right? And I think that's the big word here, because that's a big ultimate that should be used for the next one, right? นะครับแมวที่ชื่อน้องจวดเหรอที่ผ่านเราจะที่ผ่านจริงครับดูสุ I think he was just saying it was good that they were able to do as much damage and get the Armageddon out. I agree, and something else ออฟ as แล้ว well is ไหน in ออฟ terms เอา of ไว้หน่อย the โอ้โห macro ออฟมิด reads, it's not been ไม่ออฟ terrible. ปี It's just ว่ะ once those players get in position, we're not seeing the kind of value you'd expect. There it's only Tamazi solo. เว็บไม่เคยพลาดหรอเอาดี Could be a similar story for Cloud. You see the TP's already prepared, and that's just going to give Koala the jump start for his ult. It comes around the back of sight. He's looking towards elbow, spots the first player. Here's the combo. That's the value of the Hunter's Fury. What the fuck? Dropped at his feet further util. This is so messy on the site. Neither team can find an advantage. We're still 5v5. And the best part about สรุปจะเลี้ยงมาปะครับ Na'Vi haven't taken the ขอดูก่อนแป๊บนึง GX have come back in for the
โควิดแล้วหรออุ้ย2 ปีแล้วจริง Let's just take stock of the utility really quickly. Purpo doesn't have a single star. Tamasi does have a killer now as well. จัดเรียนจบแล้วนะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว Westside util เลี้ยงไข่ไว้ over on A. ถ้าโดนเลี้ยงได้ไหม Navi do have this lockdown and cosmic divide to throw at the full buy if needed. It's a stressful situation. We're into crunch time once more. 30 seconds left, and you've got to go now. I've said this before. Navi have struggled with crunch time. You want cosmic divides being used, but Hero's the one that comes out. Whoa, chill. Sure, there's one back, but remember, Tamazi's in his ultimate, and now it realistically comes down to โยรู้อย่างโยนไอ้สัตว์ with the Euro that has to work on his operator. It's just not ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ22 ครับ I don't even want to try เธอไม่ได้ทำท้ายสู้ทำได้ investment man. That was an absolute tug of war. จุดหลุดพ้นแล้วแต่ก็เศร้านะไม่ได้ไปมอแล้วอ่ะ Not show Cadril this round. Whatever you do. จะไม่ได้เจอเพื่อนๆแล้วอ่ะ No, me too. แซมมี่ Thriving in the ทำอะไรต่อ chaos. I think that's one thing we can credit Navi ไอ้เกม for. ได้ไหมโอ้ยโมโห When the going gets tough, they do respond. Frustration from พัก Angel. ก่อน That's met with further แต่คิดว่า elation 13-0 ไม่ once the 13-0 นะ round concludes, but down to the wire And again, and so there's finally a timeout from GX. ก็ดู I was อะลอง expecting ดู this a ฟู bit ลไทม์ sooner. ดูถ้าเวิร์กก็ดีไม่เวิร์กก็ It feels like they're doing things good at the same time. Like they are setting up well. They are, but it's รู้ just สึกเหมือนต่อไปพี่จันเลยตั้งแต่ตามมาหน้าพี่อยู่ปี2เริ่ม come online that like bamboozles ยาวๆกันไป and it's from both โอ้ teams. นะจัดไม่เป็นไรหันหลังมาเลยครับผม rather than using like a steel วันทับเป็นวัตถุบินโบกูจบแล้วแซมมี่ like whatever the spam that Navi just threw at the last round. Pibson getting so animated. He finally cools down a little bit. I think when you look อะไรว่า so fast ย้ำแม่น What you mean so fast man 4 year man a much Oh more my god on-brand composition in terms of ไม่โดนดีคณะเกี่ยวกับคอมมีอะไรบ้างล่ะพอรู้ไหมมีวิศวะคอมอ่ะจะไม่ได้มีอะไรบ้างลองไปดูได้นะจะมีครับ his original vision for this team and ไม่เวิร์กแล้วมึงจะได้เงินได้ไงก็จริงไอ้เหี้ยรออะไรอ่ะก็ต้องพักก่อนแบบหน้าพักแป๊บนึง เธอโยกอยู่ในฟลอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้ายจัดอยากโดนเซต ไม่กูไม่อยากดูเลย ฮัลโหล with the team both as a player and as a coach since 2021 with the exception of his stint on G2 กันนะพี่จานเก่งมากขอบคุณค He รับ knows what it's like to see through multiple metas and now arriving at this one ไม่เวิร์กเดี๋ยวกูทัวร์โชว์ It's a more proactive round with pistols รู้จักวิชาเสรีไหมครับก็เป็นวิชาที่เราสามารถเลือกลงเองได้ใช่ไหมไม่ใช่วิชาบังคับไม่เลยดีระดับปีนี้แหละเจอกันในที่อ่ะมา The difference is this time they don't have any player presence outside of A, so it is all one-way traffic for GX in that regard. Yeah, I mean the players are going to hit contact of the turret, so maybe Navi again stall out, take their time getting into the and actually, to go back and say why did GX not call the timeout? Because they found themselves in multiple situations like this. 9 out of the 10 players in the server currently set up on B. The first of which to jump the gap would be Koala, but he's going to fall. GX starting to go through the gears. Westside collecting another kill with his Sheriff as he lands the shot, but it's a 2-on-2, and it's job not done yet. Na'Vi nailing in yet another. Hero, the one who holds the hammer. It hits the anvil yet again, as expected. Purpo's chance to shift things in their favor. Hero within striking distance, as you say. But Purpo not yet given the chance, and now you have to deny the ult. Have to go and try and fight it. Has at the turret for contact, and Hero knows this. A 1v1, which Purpo will be able to win out. Finally, GX get the first round, and it's actually after a timeout. Yeah. We saw the exact same thing on the previous map of Fracture, except the scoreline was 5-1 at that time. Now it's 7-1 in favor of Na'Vi. And as soon as the Pace round comes in for GX, you're expecting further results from them because this one didn't feel all too repeatable, I want to say, in terms of the individuals perhaps, but once again, the macro does look pretty solid. Just to note, Tamazi has 7-5 ยังดูดีนะอย่างเช่นหนูเรียนปี3เราจะเรียนวิชาอะไรก็ได้เหรอคือจันไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่าวิชาเสรีก็คือเราจะแบบว่าเป็นวิชาแบบเจนเอ็นใช่ไหม so that GX can almost use him as a source of information to act upon เสรีปะ
พี่อยู่จังหวัดอะไรพี่จัดอยู่กรุงเทพครับกรุงเทพมหานคร50คือชนะแบบ50คือชนะแบบว่ามีแค่ปืนพกครับแบบเราไม่ได้ซื้อปืนซื้อน้อยจักกันอย่างเงี้ยใครตึงกว่ากันเราต้องจัดดีกว่าอย่างนั้นเจอเลยที่มึงทำให้กูเนี่ยIn naturally, it's not out. He's now stuck in the corner and spanned with Entry Na'Vi, no duelist, and they're forced to call the play. Yeah, they've seen that before. The adaptation spot on. Still a little bit slow. ไม่บางมองมันไม่เหมือนกันเสรีอาจจะเป็นวิชาโถก็ได้เหมือนกัน Can't find it. ไมเนอร์ Responding as GX are in จัดไม่ชัวร์ A second round now prepared as they've managed to do exactly what was required of them. From the timeout, the read is spot on. Na'Vi getting away with murder on many of these rounds. 30 seconds left. But finally, the madness puts an end. กูโยงในเสาเหรอฮะ Roxic left to stew in what is left ชิม of มี่ this โอ้ยเฮียเพลงไม่โคตรติดหัวเฮียเพลงยังโกพี่เฮียเนี่ย A-site hit. But the thing is, though, it's poorly executed A-site hit. จะเป็นมุสลิมบ้าไหมครับ Also จะเป็น nice ซิกครับผม adaptations from GX overall. I don't know if it was Pipson who called that, but like we had seen before that Na'Vi like to go through mid and towards art, and we saw Koala do that TP before, who had caught a player off guard. This time there was utility to depend upon. Like I don't think necessarily like sure Na'Vi didn't execute to the full potential. ฉันยังมีความหวังว่ามันจะจบแบบนี้ GX had nice adaptations. It's obviously been called from their timeout. Sticking to their guns, confident in the way that they're playing a lot of these rounds from the defender's side. As I mentioned, the reads have been there. It's just how you then try and set that up. And when you look at Cloud as the caller for this team, his transition to IGL during stage 2 of last year as that Redgar replacement, you always want him to be someone who can help enable individuals as someone who was previously the star player of this team. Someone so consistent, the cornerstone of it. And putting those building blocks together the same way that you would want from Angel and Shao on the other side, with the experience that both of those two have as consistent pieces that had made international events before. The same kind of drip down in terms of experience there with the rest of the squad. คือกูทำออนไลน์ดีกว่านะ Yeah, I mean it is well. เกาหลีก็ไปมาสนุกนะแต่ว่า to talk about like the adaptations that Na'Vi have made. And this isn't an interesting one. It's not every day you see 2 timeouts back to back. It's not even that though, right? ไม่ตอบกูพูดเกาหลีก็ไม่ตอบกูแล้วกูทำยังไงกูคุยกับเขาได้ยังไง Not every day we see that. Right? Let me go into this map. We're like, yeah, okay, Na'Vi timeout, ready to go out. And then GX call timeout. It's not every day we see that. I don't think it's not every day that we see what Giant X are doing. มีความเป็นไปได้ไหมที่เป็นไปเลยจะไม่ชนะ DFMGE หรอ Yeah, you get the point I'm trying to make? Sort of like GX. I think why would you even use 2 timeouts เดี๋ยว in กู this ไม่รู้ first อะ half when the one that you คือ just กูพูด want อัง to กฤษ see to be the ace คือ up ที่ the นู่นเขาไม่ sleeve คุย is อังกฤษอยู่แล้ว actually set them up perfectly, like just กูเข้าใจได้ reinforcing แต่พอกูลอง everything พูด that เกาหลี they ให้เขาฟัง had อะ already ก็ set up for themselves. เฮ้อ But that makes things interesting because by the time we get to the second half, Na'Vi still with a timeout left to play around with, and GX กูพยายามแล้ว happily feeling that this one is left on their own terms and conditions. ไม่คือจะแบบ Google เนี่ยหรือแบบ and that's kind of what พอ you're เรา seeing จำ this แบบ timeout เหมือน as แบบ well. Very ตอนนั้น quiet. ที่ไปกับทันเราใช่ทันเราแบบเนี่ยมึงจำอันนี้ไปแล้วมึงก็แบบไปพูดใส่เขานะอย่างเงี้ยแบบจะกลับโรงแรมอะไรเงี้ยก็พูดอย่างงี้โอเควะเขาก็ได้พี่ได้ก็เลยจับแล้วพอพูด ไอ้สัตว์กูต้องนั่งเปิด Google แล้วตอนนั้นกูโอ้โหที่ทุลักทุเลมากดีนะมีเน็ตกูยื่นนูนไปเรียนที่จีนให้หนูรับดีไหมหรอถ้าคิดว่ามันเปิดโอกาสให้เราก็คนไปครับเกาหลีจริงๆมันคือมันไอ้คือถ้าไม่ใช่เกาหลีกันเองมันก็เฟรนลี่แต่ไม่มากอ่ะมันไม่เหมือนที่ไทยอ่ะที่ไทยเรารักหมดไม่สนลูกใครครับเรารักทุกคนแต่ที่นู่นอาจจะมีนิดนึงแบบมึงไม่เกาหลีแล้วมึงพูดเกาหลีไม่ได้เหรอวะ Na'Vi have the man advantage, and this is a conversation we consistently come back to. GX failing มัน to ไม่พูดอังกฤษเลย convert นานๆทีเจอคนพูดอังกฤษได้เฮียเกาหลีอะ One of the worst in VCT EMEA when it comes to that statistic. They've been offered more support from Tomasi's position, deep B right now, but yet to make a big call, for real. a large rotation, and Angel is aware of this. ใจเย็นไม่ต้องห้าว
ไม่คือไม่รู้ว่าคือแบบไม่รู้เด็กๆอาจจะเด็กๆอาจจะสมัยนี้คือแบบเด็กอายุเท่าเราเริ่มอังกฤษได้แล้วแหละแต่ถ้าแบบโตกว่าแบบรุ่นพี่เรารุ่นพ่อเรารุ่นแม่เราอะไรเงี้ยอย่าหวังเลยเฮีย Another round where Na'Vi find themselves right in the belly of the beast and you have absolutely no idea where it looks like they're going to go. Angel already using the drone means that he is relying solely upon his recon arrow here to clear out Tomasi or even just a jump spot as the operator has finally been revealed. Fighting a war on both fronts. The players have already made it out from elbow. โอ้โหยิงอย่างนี้ That engagement on long is what GX were hoping for. Now Cloud ถ้า is พี่เป็น the จริง only one to ไม่ hold ได้ดู on ไล to ฟ์พี่ Wolves. เอ้าก็ VPN ไง Getting used to keep him ลุย protected. VPN And he is, but now he has to clutch up. It has to be an ace clutch, which does not work out in his favor. โอ้ไม่น่าหวัง Na'Vi are pushing this boat out further and further. That recon as well from Cloud. เขาช่างนิยมจริงครับที่นู่น Koala Noob TP ไอ้เหี้ย Google Map ยังไม่มีให้ใช้อะมึงว่าไงต้องใช้ never อะไรของแม่งก็ไม่รู้อะ revealed by it. And this read here, just from seeing the star placed on top of the box, feels like a big tell. Na'Vi off the back of the 120-second timeout are the ones which come out the better, and now be looking to build up. แต่ว่าแต่มันก็ไม่ได้การแล้วแบบมันโหดนะแต่ว่าคือมันบอกโคตรดีเทลอะ General iPad go for Samsung tablet. Samsung is good, but for work, one of them was after the one that Na'Vi had Apple used. for me. แต่ก่อนแต่ก็เป็น Samsung fanboy นะเว้ยแต่จะแชร์ Apple เพราะว่า Straight into the B site. การทำงานมันง่ายกว่า Rifles in hand for the GX players, needing to win this one if they want to see any more of that. As the final round of the half comes up, it's straight inside the site beyond the wall. Westside still in the corner, but in terms of utility, แต่ก็รู้ว่ามันแย่เพราะอะไรนะครับ without มันก็ทำอะไรไม่ได้นะ so there's ทำได้แต่ really กูไม่รู้เหมือนกันเนาะ little จะ to ชนะได้ bank ไหม upon here. คมพอยิงได้นะไอ้เหี้ย Another kill, เอาตัวไหน which หรอ pushes that boat out further as แต่ว่าแบบ Roxy นี้จบ tries เลย to reintroduce himself. It's a flash Chow in the corner. The ball เพราะว่า falls flat on GX his จะ feet as GX come back close the gap again. I mean, Na'Vi have been doing so well towards A that they've tried to try and abuse the B side a little bit more. ไปเกาหลีเราจะด่ายังไงก็ได้เหมือนในเรื่องวนมึนโอใช่ไหมครับไอ้ผมไม่เคยดูวะก็ไม่น่าได้นะถ้ามึงด่ามึงก็น่าดูถูกกลับมาน้อง Both flashes, one after the other, and there was no peaks off the back ถ้า of จี it ประ as กาศ well. ทำซูอินเดียจะไปไหมเหรอ That's something คือ else จะ to ต้องไป know, ขอบกู้อิน right, เดียต่อเหรอ for future rounds, whether that's going to continue. But hey, listen, all in all, good from GX. มาอะไรเตอเจี้ยงรอดูอยู่สู้ I ๆ also สู้ๆนะครับ think ไป Tomasi's ได้ utilities actually looked fairly supportive Yes, so far. agreed. We'll have to see if he can set up more here. You can see back of art, op in hand. Players peeking in with the recon broken. This would have been his chance, but runner อะไรอะ just ยิงอะไรอะ disposed of. Means it's ขออ another นุญาตนะครับ 4 versus 5 ไอสัจ for จะให้กระ GX จอก from จัส Art. เป็น This คำที่ time ผม they want ไม่ to อยาก find ได้ยิน into มากที่ middle สุด with Cloud's ult เครื่องห teed มาย up. สี่ It's เห a ลี่ยมจัส purple นั่ง double รับ this ย่อ time. Back from the dead, dishing out damage. 3 versus 2. What did Na'Vi do to try and recover this? ขอ Plenty อี of กขออีกขออีก utility. Angel's only used his dart, right? So ทางตอนนี้ทำฟูลไทยครับ this can อินเดียเขา easily ไม่ได้มา come โลกันเหรอ back ส่วนใหญ่ up. ไม่ครับส่วนใหญ่เป็น And เกมโทรศัพท์มากกว่า Westside dead here as well. You look at all of the Vice utility having no value. It's down, which means B is open. This feels like a pretty straightforward call to make if you're Na'Vi. I agree. You How are does not the up post yard, plant look, right? With both players having utility that can โอ้ stall โห out. You แล้ว play โย on ลู the กกู side, นั่ง you ล็อก look เอ for a pick ไอ้ before สัต you ว์สองตัว plant ล็อก it. อาร์ I ต mean, โอ้ GX are nowhere near that side of the map. อะไรเนี่ยเพื่อนแผนอะไรเนี่ย Angel's drone. You อินเดีย could เล่น take พับจี a โมบาย step เยอะ further, มา but I feel like ก Na'Vi right now เคยไปดูแข่งคริกเก็ตไหมหรอตอน a เด็ก bit เค more ยไปครับ comfort เป็น about นาน the แล้ว situation. There's no player yet to go and hunt. Angel will be the one to do it. อ๋อไม่ Risk ว่า averse at times. Cloud is on his own. Up close as the spray comes in. It's a brilliant bait. Angel with the first of those and Shao following it up. ไอ้เหี้ยลุงเขาโดดเก่งจังวะ This is winnable now for Na'Vi, considering the utility they have. Angel's หลุด managed to แล้ get ว out from the divide though, so already this reposition could be deadly. Dropping in is Tomasi and Shao picking up the pieces, supported by his captain. He signs off on further Na'Vi success. A 9-3 half, which has GX just about hanging in there, but almost dead and buried. Again, not to bring this
statistic up once again has that we've seen GX struggle on the attack. That's the side that they're going to be having to move to. We'll see if they can do good on that on the other side. แต่แรงในฟรีไฟเหรอซุปเปอร์โนวาเนาะถ้าพูดอินเดียได้ไหมพูดได้893ครับไอ้เหี้ยกูเลยเชื่อจริงๆเลยทำท่าไหนมัน93ไม่รู้ตัวไก่จะโกนหนวดไหมอ่ะในหน้าบุกกับ93ได้เหรอได้ก็ดีอะตอนนี้จะได้จบที่แบบนี้นะครับแล้วเราก็จะได้แยกย้ายกันไปนอนเราที่แข่งวันจันทร์นะครับวันจันทร์93แล้วมาแพ้11-13ไม่เอานะขอร้องอ่ะเฮ้ยถ้าแบบ3ไม่ดูได้ไหมอ่ะทุกอย่างทิ้งคนเราไม่ได้จะทิ้งแต่บุญเราต้องตื่นนะสิได้หรอแล้วมันจะกูไม่อยู่ Welcome back. Navi putting their foot down on their opponent's map pick. GX selecting a pearl for us. A map we have not seen from them since the very first series played in kickoff. However, it doesn't feel as if they've built on that previous performance that we just saw on Fracture. And instead, it's, you know, for every step forwards you take, it's another one back. They need this pistol round if they're to hang in there. Otherwise, we go to a decider. Yeah, the last time that GX played Peril, they won no rounds on the attack. So there you go. They're in a similar position here where they played like something like 5 rounds and didn't win anything. I mean, that's going to be a big impact for them. We know how dangerous of a team they can be. All of the players here for a reason, on merit more than anything else. ไม่ได้ตามเลยครับ And so with that in mind, we need to try and find a way to inspire us yet again, as they did in the previous series. It's not to say there hasn't been improvements, right? We've been seeing it consistently. I mean, this trap set up by Navi for mid, and you're looking at him Westside being that potential player to actually run into that. And on top of that, there's a little alarm bot for contact here to notify Navi about the potential players coming through this main. It's good deep info, which has forced Navi to readjust the setup ever so slightly. Now account for main a little more heavily as the A side offensive is starting to come through. Hero with another opening pick. Navi in a great position. We've already got a couple of bodies backside, and while Purpo has managed to find one on the fadeaway, now Westside starts to get into position for soon though, and when he does come in, it's Navi who get the pick. Westside with one, Koala Noob another. Still 3-on-3 and the team's feeling slightly inseparable. Navi continuing to backfill the space as they have so much support. This network backside means the spike can't go down until more blood is spilled, and it's GX's own, which is going to hit the canvas. สมัยทีมเดียวที่กูเห็นแบบที่แล้วเนี่ยมันดูหลุดโลกไปเลย the time or the tools. A couple of players from the pit. He'll find the first of those, but Angels on the scene. Double digits for Navi as they get their third pistol in this series and the second of this map. Yeah, that round though, you see like the util dump happening as the execute comes in. That's cool. We expect that to be the case. But from there, it just becomes a death match between both teams, and nobody wants to do anything different rather than take an engagement. Something as well mentioned on the Navi podcast, if you can tolerate listening to Sir Marcus for 25 minutes. I'm joking. Love you, Marcus. These you know, mid rounds as well, and knowing when to engage, when to re-engage. It didn't feel like there was much utility there, and I know it's a pistol. Man, you're really on Marcus Hayward. You're finding that way too funny. Oh man, I don't want to talk about it. Listen, what we should talk about, A-side take, right? Players from Navi very happy to give up this site to GX. And at the same time, like, you can see that they've got Koala Noob, who was just checking extra angles up on B, but the GX have pushed forwards.
Certainly have. Hero fighting two with his ghost. Where are the guns in GX's hands? This force felt necessary and it's finding the value. Dropping back to the support in main. It's a long road that Na'Vi have to walk to win this one. You have the outlaw, but with Hero being so low, and Angel managing to make that stinger work at close, wrong range. Yeah. Float like a butterfly, sting time, or like a stinger. Angel able to get one more, but Hero now 1 versus 2. This is where the realization starts to set in. This gun is better saved more than anything else. Well, they'll get the one onto West Side as he tries to walk away. Purple with the play that secures that 4th round for Giant X. สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ Another round. ชนะเฉยบอลมาไอ้ที่เตะอะไรเหี้ยอะไรไม่รู้เมื่อกี้มองกำแพง Lost again, right? Twice against Apex, once against Fnatic before. Like this is an issue that could start to become chronic. The fact that they're not managing these rounds correctly. Bro, anti-flashing the no flash, bro. It has looked cagey. It's more of the same, and it's what I was talking about before. You can see here, Giant X only a 33%. ทุกคนที่มาสตรีมที่มาครับ success rate. Third of the time you're going to see them go a player in front after that first engagement. I think that was something that was happening a lot on the defense. They were giving away the first blood, and Na'Vi were doing well to steamroll that into a round win. This time round, being a lot more reserved. And look at the space. ผมทำขนาดนี้เลยเหรอ13-5 หรอ After that, was used. Yeah, but look at West Side. มันจะไม่ตกเลยอ่ะ The turret here. They don't have a killjoy, but it's fine because the gun in his hands is unleashing lead to the players in the scuba shop. Reading the map wrong, getting the players wrong in position. Well, they're dead ขอหิมะตกเลยได้ไหม That's true. At the same time, no, Shao has มา found ลาฟ้า himself ร้องมาสักพักแล้วเหรอร้องเพลงอะไรอะอยากรู้อะ GX not going towards this side of the map, heading towards B. มันไม่ต้องโถมแทนนะ Vice wall at their backs. 3 players strong. แบบ3มาแน่เหรออย่าเพิ่งไปนะพี่ผมดูแข่งทีไรก็ดูช่องพี่สนุกดีเอาดีน้อง Be able to leverage 4 over มึง the เอา head มึง of เอา3แบบเลยไอ้สุพีม Quick face check. ไม่หลับไม่นอนกันแล้วมั้งน้อง Deeper line of cover. Nice shot from Angel. นะบอก We กู all ไม่ยอม remember the Na'Vi มี3 Sheriffs. ชุมนุม They've always been a strong suit. เรามา How many more of those do we end up with? ลืมไป It's ละ only Angel holding on to one right now, but the stall has been fantastic, and now players in position. 15 seconds and things get worrying. ไม่แล้วมึงไม่ยิงซีทีเลยเหรอพี่ If you can deny the spike, you can deny the round. That's เฮ้ย not the case at all. โอ้ It's the โหไอ้คราวเอาให้ bulldog, a rucksack that was getting the value. Instead, denied. Can you be my Minecraft without the crab? Damn, the Minecraft rest. Half of what เอ้ยไม่ได้ไปดู the Minecraft rounds เลย that อะ Na'Vi have. For me though, moving forward, I mean this is the biggest round, right? Stopping Na'Vi getting 11. 11 rounds felt like a curse before. That's how Shao said it. Nice! Bringing in the performance coach, Zuza, to help them out. ไปกับสาวคนไหนไปไหน And it's another familiar situation here on the defender side as ที่บอล well. แม่งไม่ It ติด feels ต่าง like กัน it's พี่ so มัน hard ต่างกับต่าง sometimes to เมคานิคอลธรรม set ดา up เยอะครับ that plan that แต่ว่าไม่เยอะ win the ต่าง round แต่ for ไม่ you. เยอะครับ Something which ถาม they've ว่าเรา also เพล been เยอร์ทั่ว focusing ไป on as well, quite จำเป็นไม่ heavily ต้อง is ไม่จำเป็น protocols, and already as A main is taken, they do not disengage fully. It's ดู Angel หนัง following it up. เรายังไม่ได้ with the rifle in his ว่างมาดู hands เลย this time. เราจะไปดูกับใครก่อน Not อุ๊ย Na'Vi, but how much longer can he live on this box? I mean, this 2v2 ถามไม่ไปแต่ไปกับผู้ชาย massive West Side 5.5 เต็ม 10 หรอ and late through art, but it's how long can เอาดิ GX hold on to this side of the map? Instead, they get the first pick. เยอะแยะโอ้โห After that initial engagement, ขอสักคนได้ไหมอะ look to disengage. ไอ้เย้ย Just จะ scurrying รู้อะ away as well, but it just feels so volatile. The position A, making sure that Ruxic is clearing towards Art. As his drone will do exactly that in main, just reinforcing the ideas of where these players are. And Westside is a swift check of exactly that. พี่บอกวันเวลาล้อมมาเลยเหรอ They're โอ้โห not going น้อง towards this side of the map, and Na'Vi ผม are ก็หลับ now ไป worried จัด about แชทเฝ้า where เองเหรอ Westside is gone. Hero has a full killjoy setup. คือเรามีความลับจะมาบอกผู้นายนะ The alarm bot should support inside the choke. เรายังไม่ได้อาบน้ำเลย With there สิ being no gap close either towards the backside, it's all One tap. on this first duel. Hero catching Cloud in his utility, but still not capitalizing from it. The darts landed in a weird place, so it's not going to scan at all. And while Westside has been noted, Hero only getting one on the way back in. And so Shao tasked with clutching another round. His salvos can deny the plant for just a moment, but it's เห็นแบบนี้มัน repositioned. ร้อง and แห they ก are ปากในโรง holding on หนังไหม as อ่ะ he makes his way back ไม่ได้ in. ดูเลยว่ะ He will อุ๊ย fall
And so Giant X continue to ขอ bear มือ on มือ down. นึงขอเหมือนล้วงกระเป๋าก็เจอโอ้โห Heroes put between a rock and a hard place. สามมือจะมีแฟนทอมงูไหมจ๊ะน่าจะมีปะ 2 versus 1 not ideal. And now look at Navi's buy here, right? I said it was big for GX to deny 11, and it is, but it's even more important in the economy state because right now Navi do not have a buy. Don't. It's a really rough round to come into, and to just to take a step back as well. You look at Angel and Shao. การลงก็บอกว่าเจอนะแต่ไม่ใช่ผู้หญิงจริงเจอผู้ชายดูทรงอะชีวิตกูมันไปถึงจุดนี้ได้ไงวะเฮีย They hadn't missed an international event since Masters Berlin in 2021 until last year. Which now, including kickoff, makes it 4 consecutive they've not been able to go to, and you're looking at the potential of a 5th. Best game in the world, GX bro. Win what feels like such an important fixture between those players chasing the runaway pack of elite teams that we ล้วงแล้ว have. เจอแบงค์พันสักล้านใบเฮ้ยล้านใบเท่าไหร่วะ1,000 ล้านเลยบ่วะเค They're touching on the alarm bot. There's still no contact, no peek out into the outlaw. ขอเครื่องดื่มแก้ง่วงหน่อยครับที่ไม่ใช่กาแฟเหรอลีครับผม Both Roxic and Koala Noob, so they are holding down lanes through the middle of the map. ดีมันไม่ได้จะขับแม็กก่อนมันจบไปแล้ววะ Shao in art. No real big rotation has been called. Angel still just denying with the immediate reactive ult. Getting a double tag on the second hit. This is really big chip damage. Roxic's trying to rush โอ้ยอันตีเลยเหรออันตีเลยเหรออะไรล่ะอันตีโคพ่อมึงเปล่า GX have managed to fight their way back in. The lockdown baiting out another player into the crosshairs of Navi. The spike needs to stabilize this round. Hero laid up onto yet another kill as well. You've got to come back in against the Cosmic Divide. Hero's been managed to burn out a player as they swing out. Runner needs to Oh my god. He done so! But it's too close for comfort. 7 points of health will get GX the 7th. His 5th clutch this stage, more than any other GX player, and once again put in a situation of stress. Why is out on equal that come out with the round win. You said that their attack didn't have legs, Cairo, but I think for as much as these statistics have set up teams, the counter is always a possibility with a new comp. Reveling in yet another positive result. 3 rounds now, and well, look, GX didn't need that timeout. Navi desperately hanging on to theirs. Yeah, I mean, that's the thing. Tooth and nail, they're trying to hang on to this one. ล่าสุดพอยิงได้อยู่แข่งกับฟุตพี่ได้ดูไหมครับไม่ได้ดูเลยช่วงนี้ที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ดูคอมเมนต์เลยเพราะว่ามันแข่ง The ultimates didn't get the value that you're looking for, and that's now where the criticism comes in, right? Where you're thinking to yourself, now you're on your buy, you're without. พี่ดูบอลไม่ล่าสุดเลยอาร์เซนอล 3-0 นี่ They would have been massive pieces to push you towards these last final rounds. Hero coming into the team, plenty of promise. From him as a player, seems to have been delivered upon, at least in his last couple of maps, now sitting 20 and 14 at the top of the leaderboard. But for all of the kills from the KJ player, the sight holds have been a bit of a struggle. GX finding a way to get their feet in a lot of these, find a foothold, I should say. Koala Noob finally bringing out the op, but immediately pressured by the Euro on the opposite side. Forcing players out. Tomazi back there. Gets the entry kill. Huge combination. That sets up the play. Shao's going to watch that TP cut past him, and immediately the game is up for Tomazi. One back. Hero still holding on. 2 kills from him. Is it going to be enough? Seems to be the case right now, and the support from Koala Noob is surplus to requirements as Angel shut up shop. Navi do respond. I mean, it's a round where, even though we brought out the stat about Navi, GX actually get the first blood, right? They do so well, they take the side, but I mean, Tomazi's clear isn't good enough, and he allows players to sit within the smokes.
Yeah, I don't know, man. Like again, like it's a phrase I use a lot. Dotting อะ your ไร eyes, แพ้เราเดียว crossing อีก your คนเลยเหรอ T's, and they're just เอา not ดี paying attention to the small details. ถ้าให้ดีวันจันทร์นะครับหูฟังแนะนำเหรอไม่ค่อยรู้เรื่องหูฟังเลยครับ Once again, Koala Noob will go เขาใช้ searching ทุกราวนะ towards แต่ไม่ใช่ A แบบหน้า main. จริง This is going to be huge for the setup of Na'Vi and how they'll look to redistribute forces across the map. It feels like there is a little bit of proactivity sprinkled in there. Whenever you see that Teho จบ player, แล้วเหรอ you're expectant of it. And while we haven't seen Shao on this role too often, that drone is perfectly timed. They know where those players sit right now, and as the drone gets traded, this is when you make the play through the double door. Timing. Well, the players are doing that. Look at Purple. He's sitting waiting, but Na'Vi are able to get what they were looking for. A double kill, and it looks even worse. It's Na'Vi find 12 and an end zone flawless. That's exactly the round which you were hunting for if you're Na'Vi. Something clean, something confident. Sure, it comes up against pistols, but you put yourself in that position off the back of another round win. ไม่เข้าใจทำไมต้องวิ่งออกมาวะเดี๋ยวจะบอกรับผมนะครับร้านนะครับเช็ควันเลิฟยูฮอฟข่าววงในที่บอกที่ข่าววงในบอกที่คิดรัวคมเพราะจะสอนมากับมือจริงไม่จริงครับ Angel there as well to just set up the play. Coming back to what I was talking about before, it's those players, that old dynamic, deadly duo of sorts that can do it for you. But here it's got 3 kills off the back of his own flash, and with Shao in support, it's all but over. Tamasi hitting the ground. As it's back to back, to finish off Pearl with some style. Yeah, I mean, you look at the players after that flash, they're kind of scratching their heads. โอเคแชทมันถึงเวลาจากลากันแล้วหรือเปล่า Just to be that aggressive, something that we have not seen. ให้ที่เหล่านั้นเขามีเหรอวะ Brilliant into that map. As good as Giant X looked on the opener, coming into their own map pick, they weren't able to put that next foot forward and set themselves up with a series win. Na'Vi now with the opportunity on the decider. ไม่พรุ่งนี้เรามีงานเราต้องไปออกงานกี่โมงบ่ายโมงแต่มันเล่นอย่างงี้โอ้โห what the fuck we can sleep only 1 hour เหรอ no we cannot นะโบ we dying อ่ะ we do that อ่ะเล่นในมือเจ็บที่คอจริงแต่มึงไปหันหลังมาก่อนสอนภาษาเยอะมันเนี่ยมึงกูเป็นไรเนี่ยแมปหน้าผมเอาให้พี่แมปนี้ผมมึนๆนิดหน่อยพี่จะฝากซื้อน้ำท่อมหน่อยเอา2 ขวดมึนแล้วมึงยังจะเอาอีกเหรอน้องกูถามจริงน้องรักมึงเอาหรอเป็นเรื่องเล่นนอนตี 3หรอมันตื่นไม่ไหวกูต้องตื่นบ่ายโมงต้องตื่น10 โมงอะแชทตื่นมากินข้าวอาบน้ำเดินทางนอนเถอะจริงนะยังไม่ได้อาบน้ำเลยสัตว์ไปอาบน้ำที่บ้านฝนตกก่อนบ้านจะไม่ตกเลยเดี๋ยวมาต่อวันอื่นไม่ต้องอาบแล้วไม่ได้อะบูดไม่ชอบแต่ถ้าไม่อาบน้ำนอนไม่ได้ทำไม่ได้พรุ่งนี้หรอต้องดูก่อนว่าอะไรเสร็จยังไงกี่โมงพรุ่งนี้วันศุกร์ไม่พรุ่งนี้วันพฤหัสวันศุกร์ถ้าพรุ่งนี้ไหวเดี๋ยวมาถ้าไหวนะถ้าไหวไม่งั้นก็ได้วันศุกร์อะปีเตอร์แข่งวันไหนอะพรุ่งนี้ออกงานต้องพูดให้รู้เรื่องนะต้องแต่งตัวแบบหล่อๆไปด้วย11ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้โว้ยไม่อีกวันวันศุกร์แบบ
วันนี้วันได้สวยสวยมันคือแบบได้อยู่โอเคแชทเจอกันครับนอนหลับฝันดีนะครับผมไปพักผ่อนกันดีกว่านะขอบคุณที่เข้ามาในสตรีมนี้สำหรับทุกซับทุกบิททุก follow ทุก donation นะครับดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะแชทนะครับใครมีเรียนไม่ช่วงนี้ไม่น่ามีเรียนแล้วแต่ถ้าใครมีทำงานใครจะไปเที่ยวอะไรยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับผมนะครับสวัสดีครับสุดหล่อสุดสวยทุกคนนะครับแล้วก็ไว้เจอกันไม่พรุ่งนี้ก็ไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้ไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้บุยพูดได้ครับ